Fundur settur í Borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 7. október klukkan 12:02. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fari fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Eins hefur borist beiðni að fresta máli 2 á dagskrá og telst það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Forseti hefur jafnframt ákveðið að sameina umræðu mál nr. 3 og 7 á útsendi dagskrá sem eru umræðu áfangaskil stýrihóps umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla að beiðni samstarfsflokkanna og umræðu tillögur að umbótum í náms- og starfsumhverfi leikskóla að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Og telst það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 18. grein og samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíaldemókrata Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna íbúðakjarna í uppbyggingaráætlun 2026. Fyrst til að taka til máls borgarfulltrúan Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem kunna að vera að fylgjast með hér í dag. Ég ætla að byrja á smá sögu sem við fyrstu sýn virðist kannski ekki tengjast tillögunni sem liggur hér fyrir, en það mun skýrast eftir því sem ég held áfram að tala og setur tóninn fyrir skilaboð dagsins. Daginn sá ég skjáskot úr könnun þar sem þátttakendur voru beðnir að gefa upp kynhneigð sína. Þið þekkið þetta, þarna verið að leita eftir upplýsingum félagslega stöðu. Fjölbreyttir valmöguleikar voru í boði, en ef enginn þeirra átti við, þá var hægt að haka í kassan annað. Þar þurftu gagnkynhneigðir að skrá sig. Þeir voru ekki settir fram sem hefðbundinn valkostur, heldur sem annað. Þetta ólíkt því sem við þekkjum úr könnunum, en með þessu var sennilega leitast við að snúa ráðandi normi við. Til að sýna fram á hvað það skrítið þegar það ekki gert ráð fyrir ákveðnum hópi, hversu útilokandi það getur verið þegar hann ekki sjálfkrafa útgangspunktur í viðmiðum. Ég nefni þetta sem dæmi til að sýna þessi staða á víða við. Þar sem manneskjur búa í kerfi sem ekki mótað út frá þeirra þörfum og tekur ekki alltaf mið af þeirra aðstæðum. Í einhverjum tilfellum getur kassinn sem á að lýsa aðstæðum heitið eitthvað á við ófjármögnuð uppbyggingaráætlun. Staðreyndin sú að fólk hefur þurft að bíða árum saman eftir húsnæði sem mætir þeirra þörfum. Sumir hafa þurft að búa hjá foreldrum eða ættingjum, langt umfram það sem eðlilegt getur talist og þó að fjölskyldur geti verið magnaðar, þá á það ekki að vera herðum þeirra að sinna velferðar og stuðningsþjónustu vegna skorts á viðeigandi húsnæði. Það hefur afleiðingar að bjóða ekki upp á húsnæði, það dregur úr lífsgæðum, sjálfstæði og möguleikum til þátttöku í samfélaginu. Ég ætla að vitna í orð ungs manns, Hans Inga, sem var búinn að bíða í 5 ár eftir sjálfstæðu lífi þegar hann fékk úthlutaða íbúð. Þar sem hann sagði með leyfi forseta, loksins kom þetta. Þetta breytti miklu fyrir hann, þar sem hann nefndi sérstaklega í viðtali nýju íbúðina var frelsi og vinátta og greindi hann Ingi frá því að margir vinir hans væri einnig að fara að flytja inn í sama hús og þeir gætu setið saman, horft á fótbolta og farið út að gera eitthvað. Faðir hans sagði að þetta væri gleðidagur. Þetta þýddi að hann gæti búið einn og þyrfti ekki að vera inni á foreldrum. Viðeigandi húsnæði grundvöllur mannsemandi lífs, ekki bara fyrir einstaklingin sjálfan, heldur allt fólkið í kringum hann. Þegar húsnæðisstaða óviðeigandi, þá hefur það áhrif víða á fjölskyldur, þjónustukerfi og að samfélagið allt. Þess vegna afar ánægjulegt að mæla fyrir þessari tillögu hér í dag að setja fjármuni í mikilvæga uppbyggingu húsnæðis fyrir fatlað fólk.
Líkt og kemur fram í yfirlýsingu okkar samstarfsflokka, það þarf að tryggja mannréttindi allra hópa í samfélaginu og jafnt aðgengi þeirra að borginni og þjónustu hennar. Við þurfum að tryggja viðeigandi stuðning við fatlað fólk, meðal annars með uppbyggingu húsnæðis sem mætir þeirra þörfum. Í dag tökum við mikilvægt skref. Við leggjum til að verja fjármunum þannig að 2 íbúðakjarnar fyrir fatlað fólk verði teknir í notkun árið 2026 samkvæmt uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar. Rekstrarkostnaður þeirra nemur allt að 765 milljónum króna á ársgrundvelli. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að gera ráð fyrir þessum fjármunum í fjárhagsáætlun ársins 2026. Þetta er annars vegar íbúðakjarni að Nauthólsvegi og hins vegar íbúðakjarni í endurbættu Jöklaseli, samtals 14 íbúðir. Staðan er þannig að miðað er við að íbúðarnir í Jöklaseli muni flytja í Brekknaás á þessu ári og Jöklaselið verði gert upp og nýr kjarni settur þar á laggirnar. Þannig að ný starfsemi endurbættu húsnæði. Ég ætla aðeins að fara yfir sögu síðustu ára á þróun. Sveitarfélögin tóku við málaflokki fatlaðs fólks frá ríkinu árið 2011. Á þeim tíma bjuggu 219 einstaklingar í sértæku húsnæði fyrir fatlað fólk í Reykjavík og í lok árs 2016 þá voru 310 íbúðar í slíku húsnæði, en það er ári áður en uppbyggingaráætlun var samþykkt. Í lok árs 2021 voru 489 íbúðar í húsnæði fyrir fatlað fólk í Reykjavík, þar af 133 íbúðar í húsnæði með stuðningi. Eftir að uppbyggingaráætlun húsnæðis fyrir fatlað fólk var samþykkt árið 2017, þá fengu 170 einstaklingar úthlutað húsnæði á tímabilinu 2017 til 2021. Síðan þá hefur íbúðum verið úthlutað í kjörnum og uppbyggingaráætlun verið endurskoðuð. Það síðasta sem var tekið í notkun var íbúðakjarni á Hádegisvegi árið 2024 og sama ár varð íbúðakjarnin að Laugavegi 105 einnig að veruleika. En hann er hluti af uppbyggingu í tengslum við boð aðra búsetukosti, en í lögum þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir nr. 38/2018, sem tóku gildi 1. október 2018, segir í bráðabirgðaákvæði nr. 2 með leyfi forseta: fötluðu fólki sem býr nú á stofnunum eða herbergja sambýlum skulu bjóðast aðrir búsetukostir samkvæmt lögum þessum og reglum settum samkvæmt þeim í samræmi við 9. grein. Tilvitnun lýkur. Reykjavíkurborg hefur samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks að leiðarljósi í þjónustu við fatlað fólk og í honum felst viðurkenning á fjölbreytileika mannlífsins og því að fatlað fólk njóti mannréttinda til jafns við aðra. Við verðum að byggja upp húsnæði þar sem nýjustu tölur sýna okkur að á biðlista er 171 einstaklingur með nýja umsókn en 55 manns með umsókn milliflutning. Það er að segja sem hafa óskað eftir öðru húsnæði en þau eru í núna og margþættar aðstæður geta legið þar að baki. Fjölbreytt húsnæði þarf að vera til í öllum hverfum borgarinnar og við borgarþróun þá eigum við að taka mið af margbreytileika í íbúðasamsetningu. Að eiga aðgang á húsnæði, eiga sér heimili og öruggan samastað er réttur hvers einstaklings. Í þessum tilfellum fjármagna félagsbústaðir steypuna og borgin veitir stuðninginn. Og það þarf að byggja ekki bara veggina, heldur gott samfélag sem virðir fjölbreytileika, gerir ráð fyrir honum og gengur út frá honum. Staðfestum slíkt með samþykki þessarar tillögu sem snýst ekki eingöngu að byggja hús, heldur að byggja framtíð. Framtíð þar sem gert er ráð fyrir fjölbreytileikanum í mannlegri tilvist og ákvörðunin hér í dag, hún er ekki eingöngu fjárhagsleg ákvörðun, heldur ákvörðun hvert við viljum stefna sem borg sem byggir viðeigandi húsnæði fyrir íbúa sína. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sinni og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég átta mig ekki alveg á, mig langar að spyrja borgarfulltrúann frummælanda Sannu Magdalenu Mörtudóttur aðeins út í þessa tillögu. Á nú að vera með einhverja matskeðar tillögur hérna sem eru tillögur fyrir fjárhagsáætlun árið 2026 hérna inn í borgarstjórn
þessi upphæð sem að hérna er talað rúmlega 700 milljónir, þetta fyrir allt rekstrarárið 2026, við vitum það alveg að þessi heimili munu ekki opna, þetta umfram núverandi áætlun, við höfum staðið hérna saman að áætlun í uppbyggingu fyrir búsetuþjónustu, þetta umfram það og þetta eitthvað ný aðferðafræði? Við eigum hérna eftir mánuð eftir að ræða fjárhagsáætlun á núna að smáskamta hérna inn einhverjar samþykktir sem síðan hvað á að binda í fjárhagsáætlun? Er þetta svona fjárhagsáætlunar vinna fyrir 2026? Ég skil ekki alveg þessa aðferðafræði og mér finnst þetta svona að vera ákveðin populismi í gangi núna, að vera að draga upp einhverjar tillögur sem að við eigum eftir að ræða í fjárhagsáætlun bara svona því að það hentar núna að skeiða okkur með einhverjum skemmtilegum hugmyndum. Þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir spyr hvort að þetta sé fyrir allt rekstrarárið 2026. Það er satt, það er gert ráð fyrir þessari uppbyggingu eins og ég fór yfir í ræðu minni, þá er það félagsbústaðir sem sjá uppbygginguna og þetta er þá til að fjármagna reksturinn að sé að þetta opna þessi 2 nýju heimili árið 2026. Mér finnst eðlilegt að ræða þetta í borgarstjórn sem málstafa allra borgarfulltrúa. Við fengum ítarlega kynningu á stöðunni í velferðarráði 17. september á þessu ári þar sem við fengum kynningu, en þar sem ekki allir borgarfulltrúar sitja í því góða ráði þá finnst mér sjálfsagt og eðlilegt að við ræðum þessar áætlanir hér í borgarstjórn sem málstafa allra borgarfulltrúa. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, þessi áætlun ekki í gangi? Er hún ekki samþykkt nú þegar? Er þetta ekki bara eitthvað sem að myndi koma inn í fjárhagsáætlun? Er þetta auka umfram það sem núna þegar er samþykkt? Er það málið? Þá hefur borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, eins og við vitum þá erum við með endurskoða uppbyggingaráætlun sem hefur í gegnum tíðina ekki verið fjármögnuð og það er því afar ánægjulegt að við séum með til slík efni að fjármagna þessa uppbyggingaráætlun fyrir árið 2026, en eins og borgarfulltrúar ættu að vita, sérstaklega borgarfulltrúar sem voru í fyrir meiri hluta, þá vorum við með áætlun en hún var ekki fjármögnuð og því er mjög ánægjulegt að við séum að leggja fram til að fjármagna slíkt hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að svara ansvar öðru sinni og telst á ansvörum þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hérna er verið að leggja til að samþykkt verði að fjármagna 2 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk og ég tek undir með borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að þetta er nú kannski eitthvað sem við alla jafna gerum bara í fjárhagsáætlunarferlinu og hefði verið eðlilegt að við tækjum þetta bara sem hluta af því máli en þetta er stutt í það. Hérna er annars verið að leggja til að fjármagna nýjan kjarna á Nauthólsvegi fyrir 6 manns og hins vegar að fjármagna endurbætur á íbúðakjarnanum í Jöklaseli þegar 6 íbúar sem þar búa flytja í glæsilegan íbúðakjarna í Brekknaási og síðan fara þá nýjir íbúar inn í Jöklaselið og það verður dásamlegt. Ég man þegar ég opnaði og afhendi lyklana ásamt formanni velferðarráðs þáverandi á Háteigsvegi. Þetta eru mikilvægir áfangar í lífi hvers einstakling sem flytur inn í þetta húsnæði og við höfum staðið okkur vel í þessum málaflokki umfram önnur sveitarfélög. Á þessu kjörtímabili hafa verið í byggingar eða hönnunarferli íbúðakjarnar á Háteigsvegi, Brekknaási, Nauthólsvegi og Stekkjabakka og þegar hafa verið teknir nýjir íbúðakjarnar í rekstur frá árinu 2022. Það var Árland, Hagasel, Rökkvatjörn og Stjörnugróf á því ári. Síðan kom Vesturgatan inn árið 2023, Háteigsvegurinn og svo Laugarvegur sem var minnst á hérna áðan í fyrra. Og félagsbústaðir eiga hátt í 500 íbúðir fyrir fatlað fólk en við vitum að það eru biðlistar og við getum ekki annað en haldið áfram að byggja og það höfum við verið að gera, undirbúa næstu kjarna
og eðli máls samkvæmt þegar þeir eru tilbúnir þá fjármögnum við þá, ekki látum við þá standa tóma. Þess vegna þessi tillaga kannski dálítið sérstök og kannski ber þess vitni að það þurfti bara að vekja athygli á málinu og það er ágætt, en hér er ekkit óvenjulegt á ferðinni og kannski ástæðulaust að samþykkja það sérstaklega hér, en gott og vel. Sko, það sem ég rek augun í að því við erum hér með beinharða tillögu er að í henni kemur fram að rekstrarkostnaðurinn á næsta ári vegna þessara 2 íbúðakjarna sé 765 milljónir á rekstrarárinu og samkvæmt mínum heimildum þá er afar ólíklegt að það takist að klára uppbyggingu kjarnans á Nauthólsvegi fyrir en í fyrsta lagi í lok næsta árs og endurbygging íbúðanna í Jöklaseli henni mun ekki ljúka fyrir mitt næsta ár. Þannig að það er afar ólíklegt og eiginlega útilokað að þessi tala að hún komi til útgjalda á næsta ári eins og hún birtist í tillögunni meðan það er ekki búið að opna kjarnana og taka þá í rekstur, þá fellur ekki til kostnaðurinn ef ég skil málið rétt. Ég hefði haldið að það hefði verið betra fyrir okkur hér í borgarstjórn sem varum að ræða þetta og samþykkja, því að við viljum samþykkja þessa tillögu og ég meina þetta er bara hluti af því að fjármagna rekstur úrræða sem er biðlist eftir og við staðið saman að það væri þá allavega upplýsingar stöðu framkvæmdanna, tímalína það hvenær íbúar eiga að flytja inn og hvenær kostnaðurinn fellur til vegna þess að mér finnst ekki góður bragur á því að vera að samþykkja hérna í borgarstjórn bara einhverja tölu út í loftið. Við munum sjálfur sér styðja málið en teljum að tillagan hefði mátt vera miklu betur unnin og miður af því að hún er sett svona fram þá er það ekki fjarri lagi sem að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir bendir hérna á að þetta er svona hálfgerður populismi en mikilvægt nú verkefni samt og hérna þess vegna er óþarfi að stilla borgarstjórn upp í þá aðstöðu að þurfa að samþykkja útgjöld inn á næsta ár upp á 750 milljónir rúmar en við sjáum það samt á plönunum að þessi kostnaður mun ekki falla til og hvað erum við þá að samþykkja? Þannig að mér langar bara að fá útskýringar á þessu frá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur eða borgarstjóra dagsins og hérna til þess að hlýtur að vera einhver skýring á þessu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta er auðvitað vel og vandlega unnið af sérfræðingum á velferðarsviði og þetta er ekki út í loftið, þetta er auðvitað vandlega reiknað út frá þeim forsendum sem eru til staðar vegna þess kostnað sem að þetta er metið á. Auðvitað bara erum við á plani, við erum á áætlun miðað við að þetta verði 2 íbúðakjarnar sem að geti þá opnað árið 2026. Þannig lítur staðan út í dag og þannig erum við að gera ráð fyrir því að næsta ár fari. Auðvitað bara ef það gengur ekki upp að þá þarf auðvitað að bregðast við en þetta er núna á áætlun og auðvitað bara bregðust við ef að það tekst ekki. Við höfum auðvitað haft þessa uppbyggingar áætlun í gildi hér í borginni en við vitum það að það hefur ekki alltaf allt verið fjármagnað í henni þannig mér finnst sjálfsagt og eðlilegt að við séum að ræða þetta mikilvæga skref hér í borgarstjórn og allir borgarfulltrúar séu jafnframt viti hvar við stöndum í þessari áætlun og hvernig það gengur. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson spyr tillöguna, hún hefði að vera miklu betur unnin, að mínu mati er bara mjög skýrt hvað við erum að gera. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, það er nú algjört aukaatriði að við séum að ræða þetta hér, þið hafið dagskrárvald eins og við hér líka, en bara tillagan gengur út á það að samþykkja það að ráðstafa þessum fjármunum inn á næsta ár. Svör sem að ég hef fengið frá velferðarsviði er á þá leið að Nauthólsvegurinn opni ekki fyrr en í lok næsta árs. Af hverju erum við þá að samþykkja útgjöld á þessum tímapunkti?
til rekstursúrræði sem að verður ekki opnað fyrir á næsta ári, seint á næsta ári. Allt rekstrarárið verður, þá verður engin kostnaður sem fellur til, ef að ég skil máli rétt. Og jöklaseilið verður væntanlega lokað á meðan það við að endurnýja íbúðirnar þar, íbúðirnir fara upp í Brekknás. Þannig ég bara, ég þetta vænt að fá skýringar á því. Mér finnst ég ekki alveg vera svarað ennþá. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með, samkvæmt minni bestu vitund þá seint á næsta ári, árið 2026 og það sem að þessi tillaga snýst að fjármagna uppbyggingu árið 2026. Það hefur oft verið kallað eftir því hér í þessum sal að við séum með skýra sýn og skýra stefnu hvernig við ætlum okkur að verja fjármunum og forgangsraða þeim. Með þessu verið að gera slíkt og þetta mjög gott að við séum að gera það, þannig að ég sé ekki að eitthvað standi út af sem þurfa að útskýra betur. Þá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég starfaði einu sinni sem blaðamaður eða fréttamaður og þá spurði maður bara aftur og aftur þangað til maður fékk skýrara svar. Mér líður dálítið eins og ég sé í gamla djöfinu. Það væri gagnlegt fyrir okkur að við fengjum niðurbrot á þessum kostnaði inn í borgarráð á næsta fundi til þess að sjá hvað við erum að samþykkja eða bara inn í umræðuna skýrsvör frá velferðarsviði nákvæmlega hvernig á að ráðstafa þessum fjármunum innan næsta ár. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvar undir þessum liði lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúunum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að koma með segja okkur frá þessum dæmum. Það sem lýsir hvað þessi uppbygging af húsnæði gríðarlega mikilvæg fyrir þessa einstaklinga. En eins og hefur komið fram þá hefur Reykjavíkurborg sinnt málaflokki fatlaðs fólks frá árinu 2011 þegar málaflokkunum færðist frá ríki til sveitarfélaga. Strax árið 2011 kom í ljós að fleiri voru að bíða eftir húsnæði og þjónustu en gert hafði verið ráð fyrir og hófst kortlagning á stöðuna ásamt áætlunum uppbyggingu. Margar áætlunir uppbyggingu hafa litið dagsins ljós og síðast árið 2022 var svo endurskoðuð uppbyggingaráætlun húsnæðis fyrir fatlað fólk sem samþykkt var í velferðar- og borgarráði og það var áætlun til ársins 2030. Heildarbiðlisti eftir húsnæði fyrir fatlað fólk hefur þó aldrei verið lengri þrátt fyrir mikla uppbyggingu síðustu ár. Hann taldi í ágúst núna í 2025 226 einstaklinga. Þar af 171 að bíða eftir fyrstu úthlutun. Af þessu augljóst að það mikil þörf fyrir íbúðakjarna fyrir fatlað fólk. Í samstarfsyfirlýsingu okkar, samstarfsflokkanna segir með leyfi forseta: tryggja þarf mannréttindi allra hópa í samfélaginu og jafnt aðgengi þeirra að borginni og þjónustu hennar. Eins þarf að tryggja viðeigandi stuðning við fatlað fólk, til dæmis með uppbyggingu húsnæðis. Við erum mjög áfram að fylgja eftir þeim verkefnum sem við ávörpum í samstarfsyfirlýsingu okkar. Þess vegna sérstaklega ánægjulegt að fylgja eftir þessari tillögu að fjármagna 2 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk strax á næsta ári. Þetta nýr íbúðakjarni á Nauthólsvegi eins og hefur framkomið og endurbætt Jöklasel og með þessu hefur verið að fjölga 14 íbúðir.
og eins og fram kom áðan þá rekstrarkostnaður áætlaður 765 milljónir. Og hér verið að væna okkur popúlisma og að þetta verði ekki tilbúið á næsta ári. En það ýmislegt má kalla popúlisma, þetta bara áhersla okkar, okkur finnst þetta mikilvægt mál að hraða þessari uppbyggingu og tryggja að þetta verði gert. Hver veit nema að þetta verði til þess að hlutunum verði flýtt. Og þetta náttúrulega hluti af því að ná þessum blessaða biðlista niður. Þannig að þetta bara gott skref í rétta átt. Því hlutverk Reykjavíkurborgar sem sveitafélags að leggja grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa. Í þjónustu við fatlað fólk hefur samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólk verið borginni leiðarljós. En í honum felst viðurkenning á fjölbreytileika mannlífsins og því að fatlað fólk njóti mannréttinda til jafns við aðra. Ég vona að við getum öll þvert á flokka samþykkt þessa góðu tillögu. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls. Afsakið, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Helgi Ás Grétarsson, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hvað popúlismi? Popúlismi að leggja fram tillögu sem á vera til þess fallin að afla atkvæða án þess að það sé nokkur efnisleg innistæða fyrir henni. Þessi tillaga sem hér liggur fyrir á heima í fjárhagsáætlanagerð. Óvissa hvenær byggingar verði tilbúnar á næsta ári svo að rekstur geti hafist í þeim byggingum sem að tillagan nær til. Fullkomin óvissa liggur fyrir í málinu. Engin greinargerð liggur á baki tillögunni svo að sé hægt að taka efnislega afstöðu. Þess vegna vil ég spyrja borgarfulltrúan Helgu Þórðardóttur hvers vegna meirihlutinn að leggja þetta fram í þessu formi hér í dag. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, okkur fannst það bara kjörið tækifæri til að vekja máls á þessum málum. Hér við vændum populisma. Ég get ekki kvittað undir það að við séum með populisma með því að vera að vekja athygli á erfiðum aðstæðum fatlaðs fólks. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það gott og vel og það allir sammála nauðsyn þess að grípa til aðstæðna til þess að bæta úrræði og hvernig uppbygging gagnvart hagsmunum fatlaðs fólks. Það ekki deilt. Það hins vegar nauðsynlegt að aðgerðir séu ekki syndarmennskan ein, heldur raunverulegar aðgerðir sem virka og að tillögur sem eru settar fram í þessum málum séu settar fram á eðlilegan og tilhlýðilegan hátt. Hér það ekki gert. Það hefði þá verið eðlilegra að mínu mati að þetta hefði þá farið fram í formi umræðu. Vegna þess að fjárhagsáætlanagerð liggur fyrir verður núna á næstu dögum og vikum og mun eðlilegra afgreiða svona tillögu vegna þess að við þurfum þá að taka afstöðu til þess í fjárhagsáætlanagerðinni hvort að það þurfi að skera einhvers staðar annars staðar niður til þess að ná þessu markmiðum sem lúta 765 milljónir króna útgjöldum.
Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ég verð bara að segja það, ég veit ekki hvað öllum finnst eðlileg málsmeðferð. En það nú bara einu sinni þannig að oft hefur okkur fundist þegar við viljum standa við góð málefni, eins og það að byggja upp eins og þetta málefni, að þá hefur því ekki fjármagn fylgt með og þess vegna fannst okkur eðlilegt að taka þetta upp hér. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Guðný Maja Rýpa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú höfum við tækifæri á að sameinast eitt af mikilvægustu uppbyggingarverkefnum borgarinnar. Verkefni sem ekki síður mikilvægt en ný hverfi, samgöngur eða skóla- og leikskólauppbygging. Því borg sem ætlar að standa til framtíðar sinni verður að byggja fyrir öll. Í dag leggjum við til að við sem sitjum í þessum sal samþykkjum fjármagn fyrir 2 nýja íbúðakjarna fyrir fatlað fólk árið 2026 við Nauthólsveg og endurbætt Jöklasel. Samtals munu þessi kjarnar hýsa 14 íbúðir og verða heimili fólk sem hefur beðið of lengi eftir þegar hafa búið við reisn, öryggi og sjálfstæði. Rekstrarkostnaður verkefnanna nemur allt að 765 milljónum króna á ári. Ég tel að það sé fjárfesting í mannréttindum. Í uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar fyrir fatlað fólk 2018 til 2030 sem var síðan endurskoðuð árið 2022 kemur fram að markmið sé að tryggja fötluðu fólki húsnæði og fjölbreytta búsetu í samræmi með samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. En við verðum líka að horfast í augu við þá staðreyndir að frá endurskoðun á uppbyggingaráætlun fyrir fatlað fólk árið 2022 hefur aðeins einn nýr kjarni tekið til starfa, Laugavegur 105 árið 2024. Auk þess tók íbúðakjarninn við Háteigsveg til starfa sama ár en það var samkvæmt eldri áætlunum. Þetta langt frá þeim markmiðum sem sett voru að byggja 34 íbúðakjarna á ári og það eitt segir okkur hve brýnt það að færa verkefni aftur í farveg og framkvæmda og ábyrgðar. Við verðum að gera betur og við getum gert betur í þessum málaflokki. Sem borgarfulltrúi og sem móðir barns með skilgreinda fötlun þetta bæði mál pólitískt og persónulegt. Þetta snýst einstaklinga sem hafa beðið árum saman eftir raunverulegu heimili. Þetta snýst að við sem tökum ákvarðanir hér stöndum við þau loforð sem borgin hefur gefið og látum orðin jöfnuð, mannréttindi og sjálfstætt líf verða veruleika. Ef við samþykkjum þessa tillögu sem þá erum við ekki bara að fjármagna 2 hús, við erum að fjárfesta í lífi fólks. Við erum að byggja samfélag sem tekur ábyrgð. Við erum að gera Reykjavík að borg þar sem allir hafa raunverulegt tækifæri til að lifa sjálfstæðu lífi. Það er líka ástæða til að minna á að í áætluninni lögð áhersla á félagslega blöndun og dreifingu úrræða alla borgina. Íbúðakjarnar eiga ekki að rísa í jaðrinum, þeir eiga að vera hluti af borgarvefnum, hluti af hverfum, hluti af samfélaginu. Mín sýn á framtíðarborgin okkar þessi að Reykjavík sé borg þar sem húsnæði fyrir öll, þar sem við stöndum við stóru orðin okkar, ekki aðeins í orðræðu heldur líka í verki. Takk. Borgarfulltrúi Guðný Maja Rýpa hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hér hafa verið haldnar hjartnæmar ræður kærleika og jöfnuð og tilgang þessarar tillögu sem að gera mannlífið betra. Og gott og vel, við efumst ekki það. Hér er verið að tæpa rauninni að máli sem allir borgarfulltrúar eru sammála Við viljum halda áfram að byggja íbúðakjarna á félagslegum forsendum fyrir fatlaða. En tillagan hins vegar mjög skrítin og hún varla, finnst mér,
finnst mér tæk nema þá við vísum niður eitthvað. Maður áttar sig ekki á því þegar maður les tillöguna á fjárfestingunni. Gott og vel, það er alveg til fyrirmyndar að setja áætlaðan rekstrarkostnað inn í tillögu, þannig við sjáum rekstrarkostnaðinn sem er 765 milljónir króna á ársgrundvelli. Það er stefnt að því held ég að opna hennan opna minnst kosti Nauthólsveginn í lok október 2026, þannig að þá getur maður ímyndað sér hver þá rekstrarkostnaður verður á því ári. En það er eins og aðrir borgarfulltrúar hafa ég bent á, þetta er bara dæmigert fjárhagsáætlunarmál. Ég hafa minnst kosti oft flutt tillögur sem hafa ekki verið samþykktar hér af meirihlutanum sem fela í sér ekkur útgjöld og þeim hefur þá verið vísað til nefndar í fjárhagsáætlunarvinnu eitthvað slíkt með þeirri röksemd að það sé ekki ljóst hver kostnaðurinn sé. Stundum hefur mér þess að reikna út kostnaðinn þannig að hann liggur fyrir, en vegna þess að það var ég sem reiknaði út kostnaðinn en ekki fjármáladeildin kannski, þá telja menn að það sé ekki hægt að samþykkja tillöguna eða meirihlutinn og tillögum er þá vísað til fjárhagsáætlunar eða til borgarráðs eða eitthvað slíkt til að skoða málið betur. Og það er bara, getur alveg verið ágætis bragur á því, sérstaklega stór og mikil útgjöld er að ræða. Og hér stór útgjöld að ræða, borgarfulltrúar góðir. Og það er mjög skrítið og sýnir einhvern veginn barnalega nálgun á viðfangsefninu að flytja tillögu sem er vissulega metnaðarfull, tiltaka rekstrarkostnaðinn sem er bara fínt, en ekki fjárfestingarkostnaðinn. Tillagan snýst fjárfestingu, hún snýst fjármögnun. En við erum ekki upplýst það hver þessi fjárfesting á að vera. Og ég tel að hér sæmilega fjárfestingu að ræða. Við getum bara litið á þá íbúðakjarna sem félagsbústaðir hafa verið að byggja og að byggja að undanförnu. Að íbúðakjarni að Hádegissvegi 59, það eru 7 íbúðir og kostnaðurinn er komin í 600 milljónir án fjármagnskostnaðar. Þetta geti endað í svona 100 milljónum á íbúð. Brekknaás, því verkefni, þetta eru erfið verkefni að sömu leyti, því verkefni sem hefur seinkað að minnst kosti 10 mánuði og það er gert ráð fyrir 650 fermetra byggingu og gert ráð fyrir að þetta verði ekki undir 817 milljónum króna, þannig að kostnaðurinn er komin vel yfir 1 milljón krónur á fermetra. Nú Nauthólsvegur 83 sem við ræddum, þar er verið að tala 8 íbúðir og gert ráð fyrir að kostnaðurinn verði 720 milljónir, þar að segja fjárfestingin. Gæti hækkað eitthvað, þannig að ég held að það verði líka nálægt 100 milljónum per íbúð, þetta eru yfirleitt einstaklingsíbúðir. Og svo er Stekkjarbakki 5, það sem sagt gert ráð fyrir 6 íbúðum og þetta eru 800 milljónir. Þessar upplýsingar liggja margar fyrir. Ég býst við að bæði í tilviki Nauthólsvegarins og Jöklaselsins jafnvel líka, þó ég hef ekki séð hana, liggi fyrir einhvers konar kostnaðaráætlun fjárfestingu. En af hverju fáum við borgarfulltrúar þá ekki upplýstir þá upphæð, minnst kosti áætlaða fjárfestingu, því að við erum hér að fjalla fjárfestingu. Nei, borgarfulltrúar góðir, hér erum að ræða dæmigert fjárhagsáætlunarmál sem á að meðhöndla sem slíkt og þetta bara vísa til fjárhagsáætlunar, maður átti sig ekki alveg á því af hverju að vera að flytja þessa tillögu hér nema kannski dygða flöggunar skinni, en það er alltaf lagi, málstofan borgarstjórn er kannski alveg bara til þess, en við hljótum að fara fram á vandaða málsmeðferð og að við verðum betur upplýst áður en slíks tillaga samþykkt eins og hefur verið gert allt árið varðandi tillögur sem fela í sér útgjöld sem vísa til fjárhagsáætlunar og þar hljóta einhvers konar vinnu og það áætlað hvað þær kosta og svo framvegis. Þannig að það er svo augljóst að þessi tillaga er ekki vel og vandlega unnin eins og flutningsmaðurinn hélt fram. Þetta er mjög óskýrt, þetta er fjárhagsáætlunarmál og þessi uppbygging þessara íbúðakjarna sem hefur verið sinnt vissulega miklu metnaði hjá Reykjavíkurborg. Þetta er ekki aleinfalt mál. Þarna hefði að lágmarki þurft að vera einhvers konar greinargerð til þess að útskýra þetta nánar fyrir okkur borgarfulltrúum því að við erum ekki allir rosalega vel inn í þessu máli. En hinn eiginlega ástæða þess að þetta kannski kemur til borgarstjórnar felst einmitt í því að hún
að samþykkja að fjármagna 12 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk árið 2026 og væntanlega bara hægt að gera það í fjárhagsárinu 2026. En það hins vegar, þetta leiðir hins vegar hugann að því að almennu fyrirkomulagi þessara mála vegna þess að uppbygging íbúðakjarnanna hefur verið í höndum Félagsbústaða HF sem Reykjavíkurborg á. Og það félag í rauninni orðið fjárvana. Það hefur verið notast eða líkan undanfarin ár að félagsbústaðar hafi verið látnir fjármagna þessar byggingar og þeir hafa skuldsett sig fyrir því. Nú og það ættu allir borgarfulltrúar að vita það að fyrirtæki stendur ekki vel og stjórn fyrirtækisins sem ég situr reyndar í, að hana að bresta þolinmæði til þess að fjármagna ný verkefni með lántökum og frekari skuldsetningu hefur, og mig grunar að það sé vegna þess að stjórnin hefur beðist undan því að þurfa að taka á sig svona mikla skuldbindingar þegar að rekstur fyrirtækisins jafn erfiður og raun ber vitni, að þá hefur það auðvitað verið nefnt sem bara leið ef að því fyrirtækið hefur verið gefnað í, að þá sé allt í lagi eins og var bara gert hér í gamla daga að borgarstjórn fjármagnaði sérstaklega, og það sjálfur sér ekkert að því, það kannski hinn eina færa leið. En þá leiðum maður náttúrulega, þá þurfum við líka að ræðum kannski fílinn í herbygginu, það sem hefur kannski orðið til þessi tillaga að vera til, og það mjög erfið fjárhagsstaða félagsbústaða sem borgarstjórn getur ekki lengur umflúið að ræða. Nú, það alveg ljóst að fjármagnsskipan félagsbústaða ósjálfbær. Rekstrartekjurnar námu 3,6 milljörðum af fyrri helmingi ársins, rekstrargjöldin 2 milljörðum og hrein fjármagnsgjöld voru 2,3 milljarðar. Það því ljóst að fjármagnsskipan félagsins ósjálfbær. Matsbreyting fjárfestingar eigna sem frúðu hagnaður nam 7,2 milljörðum króna á tímabilinu. En þessi matsbreyting fjárfestingar eigna, hún hins vegar notuð þessi virðisækkun til að fegra rekstrarreikninginn og færa þessa matsbreytingu sem hagnað í rekstrarreikningi. Þetta eins og borgarfulltrúar áttu að vita, reiknistærð sem skilar ekki raunverulegum tekjum til rekstrarreiknings, og án þessara matsbreytingar þá hefði tap félagsins numið rúmlega 660 milljónum króna á tímabilinu. Árum saman hafa stjórnendur félagsbústaða og stjórnin rætt fjárhagsvandann og farið fram á að fá að rétta við fjárhaginn með því að hækka leiguna, en það hefur ekki fengist leyfi til þess frá héðan úr borgarstjórn. Sumir fyrrverandi borgarstjóri Einar Þorsteinsson, hann sýndi vissulega vilja til þess og ég gat ekki annað heyrt á honum, hann vildi keyra þetta mál í gegn og koma þannig fjárhag félagsins til betri vegar, en ég held að eins og sumt annað að þetta hafi ekki fengið hljómgrunn innan meirihlutans. Nú, og þetta endurskoðendur hafa bent á að sjálfbærni viðmiðum félagsins verði ekki náð með áframhaldandi óbreyttan rekstur. Í fjárhagsáætlun fyrir árin 2025–2029 var gert ráð fyrir 6,5% hækkun leigu umfram verðlagshækkanir frá miðju ári 2025, en Reykjavíkurborg samþykkti aðeins 1,5% hækkun, það að segja umfram vísitölu, frá 1. júní. Og sumir segja að 6,5 myndi ekki duga, menn sumir segja að til þess að koma fjármálum félagsins í lag þyrfti 8–9% hækkun, en svo lítil hækkun sem var leið, hún dugar ekki til þess að tryggja fjárhagslega sjálfbærni félagsins. Þetta stóra máli sem við ætlum að ræða og þessi kannski litla tillaga sem svona eðlilegt að vísa inn í frekari vinnu og minnst kosti upplýsa okkur fjárfestingarkostnaðinn sem fyrir maður samþykja. Erfitt að samþykja tillögu þegar maður veit ekki kostnaðinn, en það ætti kannski að gera það að verkum ef við ræðum þá í alvöru fjárhag félagsbústaða sem tengist þessu máli mjög mikið og leiðir til að laga hann, því að meirihlutinn hefur frá þessu stungi höfðun í sandinn með því að neita að samþykkja hækkun á leigu sem gæti komið fjárhag þess félag til betri vegar sem þarf að gera fyrr en síðar. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, eins og ég skil þetta þá munum félagsbústaðir sjá uppbygginguna en velferðarsvið þjónustu og stuðning, en
Nú ég ekki í stjórn félagsbústaða en það svona eins og mér minni að reksturinn hafi verið að koma út svona betur núna í síðasta uppgjöri. Er það misminni hjá mér? Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon kannski veit það betur en ég. Er ekki staðan eitthvað aðeins betri núna? Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, reksturinn betri núna, það fer nú eftir hvernig á það litið. Mér finnst sjálfsagt að ég get alveg farið yfir ársundauppgjörið sem við fórum yfir í ágúst síðastliðnum. Hér reyndar lenti ég í því í vor þegar ég vildi ræða uppgjör félagsbústaða að forsetinn sem satt á forsetastóli Sanna Mörtudóttir reyndi að banna umræðu uppgjör félagsbústaða sem þetta náttúrulega fáast að gerast í sölum borgarstjórnar. En nei, jú, það má segja kannski að tekjurnar hafi aðeins hækkað en ef við tökum matsbreytingu fjárfestingareigna frá, okkur dættu væntanlega ekki í huga að fara að selja þessar íbúðir, þá fyrirtækið ennþá rekið með tapi 660 milljónum króna fyrir ársfjórðungi ef við tökum matsbreytinguna frá. Þannig að félagið í erfiðri stöðu. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, ég held samt að við hljótum að meta bara rekstur fyrirtækis eins og rekstur fyrirtækja metinn og jáfnvel þó maður ætli ekki að selja íbúðir þá til dæmis hefur herra mat á eignum félags hefur áhrif á til dæmis kosti til lántöku og fjármögnunar og alls konar svoleiðis. Þannig að, og það gerist alveg félagsíbúðir séu seldar, til dæmis þegar það verið að skipta þeim út og kaupa aðrar eða breyta hlutullum í tilteknu húsi eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég held að við séum bara að fara eftir reglum með það, jafnvel þó að standi ekki til að selja þær, þá held ég að sé ekki ósanngjarnt að miða bara við þær uppgjörsreglur sem okkur skylt að fara eftir. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, þessi matsbreyting hún umdeild. Ég skoðaði núna senast að á fyrri helmingi ársins sem að tekur matsbreytinguna frá, þá nam tap félagsins rúmlega 660 milljónum króna fyrstu 6 mánuði ársins. Allt árið í fyrra, þá nam hún tæplega 1300 milljónum króna. Þannig að það einhver pínulítill bati, ef maður horfir á þannig, hann ekki mikill. En við verðum auðvitað sem berum ábyrgð á rekstri fyrirtækis, við verðum auðvitað að horfa á reksturinn, hvernig hann gengur og hann gengur ekki vel því að fjármálaskipan ekki sjálfbær. Það sem að bjarga félaginu matsbreyting og það ekki eigna og það ekki víst að það verði að eignir hækki endalaust í verði. Og allt að einu þá það hættulegt að hlaða endalaust skuldum. Ég held að skuldirnar séu komnir í 70 milljarða skuldi félagsbústaða og halda bara að lántakan, þetta sé bara einhver eilíða vél, það sé bara einhver eilíða vél í bankanu sem við fáum alltaf peninga út úr og horfa bara á hversu mikið veðhafni við höfum til þess að skuldsetja okkur. Það eru auðvitað ekki góð leið til þess að sinna nokkrum rekstri, hvort sem það fyrirtæki eða sveitarfélag. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil kannski bara segja að það bara alls ekkert ámælisvert við að notast við þessar matsbreytingar segja á eignum við gerð ársreikninga og félagsbústaðir að nota og stjórn hennar að nota bara þær leiðbeiningar sem ráðuneytið gefur. Ég geri mig alveg fyllilega grein fyrir því að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon notar aðrar útreikningar og hefur komið því að framfæri á stjórnarfundum en það nú þannig að leiðbeiningar ráðuneytisins það sem við erum að miða við og var félagið sjálfbært á síðasta stjórnarfundi fyrstu 2 fjórðunga árs. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef ekki haldið fram að það sé ámælisvert eða á eitthvað nátt brotlegt að færa bókhaldið með þessu hætti. Ég held að hér sé ekki bókhaldsbrot að ræða og hef aldrei haldið því fram, þetta stenst bókhaldið. Það sem ég geri athugasemdir við að
við skulum vera að taka svona fróðu hagnað, þessa matsbreytingu sem skilar ekki raunverulegum peningum til rekstrarfélagsins, við skulum að menn skuli líta á það sem einhvern alvöru hagnað og telja að þetta sé þá einhver hagnaður sem hægt að eyða. En það ekki hægt, þessir peningar ekki til og en út af þessu þetta svona skekkir hinna raunverulega rekstrarmynd félagsins. Þess vegna sömuleyti betra að líta á efnahagsreikninginn þegar maður dæmir rekstur félagsins frekar en rekstrarreikninginn og þar sér maður skuldirnar hlaðast upp. Þær voru 65 milljarðar króna síðustu áramót og við þurfum bara að velta því fyrir okkur hversu lengi gengur þetta félag sem ekki fjárhagslega sjálfbært eða varla það, hversu lengi getur það hlaðið upp skuldum án þess að það valdi félaginu sjálfu og eigandanum Reykjavíkurborg miklu tjóni og þetta gildir auðvitað allar rekstur, það ekki endalaust að hlaða upp skuldum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég held að við erum komin ansi langt út fyrir það sem við erum að ræða hér með fyrsta liði og ætla ekki að taka frekar til máls rekstur eða hvernig það áætlaði hvorki, ég ætla ekki að fara lengra út í það sem Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, nefndi hér, en mér finnst mikilvægt að þegar við erum að ræða hluti eins og hvort að félag stenst rekstur eða ekki, að við getum ekki tekið út fyrir breytuna það sem við viljum ekki hafa með eða okkar sýna á hvort að eignir eða eignasafn samkvæmt þeim verðum sem eru sett á þau. Ég held að það sé bara ágætt að hafa sem einstaklingsskoðun en það gengur ekki, held ég, í rekstri slíkra félaga. En aftur að þeim gleðilegum bara athugasemdum sem hafa komið fram í dag fjármögnun húsnæðis fyrir fatlað fólk. Þá hefur borgarfulltrúinn Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns lokið við að veita andsvari öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get ekki verið sammála því að umræðum fjárhag félagsbústaða snerti ekki efnislega fyrstu tillöguna, þessa tillögu sem liggur hér fyrir til umræðu. Ég held að það sé mjög hollt fyrir okkur borgarfulltrúa að átta okkur á því hvernig félagslegar íbúðir eru fjármagnar í borginni, bæði fjármagnar og reknar og hvet alla borgarfulltrúa til að kynna sér rekstur félagsbústaða til þess að öðlast meiri þekkingu á því. Og sjálfsögðu, og mér stefur ákveðin blekking ef við teljum að slík virðisbreyting félagsbústaða sem hefur náttúrulega aukið bætt félagsins, það með þá bara nota hann til að skuldsetja. Ég vara við því að við myndum færa þetta yfir til dæmis yfir á eignareikning Reykjavíkurborgar, að við myndum í hversin sem eignir borgarinnar eru metnar upp og þær eru svo sannarlega mikilsvirði, að við teldum bara í lagi að skuldsetja efnahagsreikningi sem því næmi. Það sjá allir að það hættuleg hugsun. Það hugsun sem var mjög ráðandi hér í stórfyrirtækjum landsins fyrir hrun og kom þeim mörgum á hausinn. Ég vona að við innleiðum ekki þá hugsun hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörundu þessum lið lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins legg ég fram svohljóðandi málsmeðferðartillögu að tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna íbúðakjarna uppbyggingaráætlun 2026 verði vísað til fjárhagsáætlunar fyrir árið 2026. Þessi tillaga verður síðan send forseta borgarstjórnar. Ég vil koma þessu fyrst á framfæri vegna þess að þegar texti tillögu
sem hér til umræðu skoðaður, þá verið að leggja til án samhengis við fjárhag og fjárhagsáætlanagerð fyrir árið 2026 að 765 milljónir séu eyrnamerktar rekstri tiltekinna starfsstaða. Sem er á könnu velferðarsviðs. Það vill svo til að ég hérna með plagg frá félagsbústöðum, fjárhags- og sóknaráætlun 2026-2030 og annar þessara starfsstaða samkvæmt þessari fjárhagsáætlun, þá það gert ráð fyrir því að Nauthólsvegur 83 að framkvæmdum ljúki í lok árs 2026. Tillagan, hún gengur meðal annars út á að fjármagna rekstur á húsnæði sem óvissa til staðar að verði til á fjárhagsárinu 2026. Svona vinnubrögð eru ekki traustvekjandi. Það alveg rétt að það mjög mikilvægt að forgangsraða fjármálum Reykjavíkurborgar þannig að það nýtist sem best þeim sem verst standa í okkar samfélagi. Þess vegna skiptir kröftugt atvinnulíf mjög miklu máli til þess að afla skatttekna og opinber rekstur sé ábyrgur, svo að sé hægt að forgangsraða í þágu þeirra sem minnst mega sín, meðal annars fatlaðs fólks. Þetta hefur hins vegar ekki verið stefna þeirra meirihluta í borgarstjórn sem hafa verið ríkjandi lengi vegna þess að fjármálastjórn borgarinnar langt árabil hefur verið fyrir neðan allar hellur. Fjármunir sem hafa fengist á mikilli tekjuaukningu hafa farið í alls konar gæluverkefni, torgagerð og svo margt annað sem skiptir ekki máli. En falleg orð hafa verið sett á blað, eins og þessi tillaga hér í dag ber með sér. Það vill nefnilega svo til að við fyrir stuttu síðan, og ég hef verið í velferðarráði síðan í lok febrúar á þessu ári, og það hefur bara verið ánægjuleg reynsla, að mínum að þetta öflugt starfsfólk og ánægjulegt að koma sér inn í þennan málaflokk og áhugavert. Og mér finnst bara frábært hvað Reykjavíkurborg hefur á að skipa oft á tíðum frábæru starfsfólki. Og þennan dag, 17. september, kom sérfræðingur frá borginni að útskýra áskorunum vegna uppbyggingar húsnæðis fyrir fatlað fólk. Eða réttar sagt fjalla þennan málaflokk. Og í fyrstu glærunni þá kom fram að biðlistar eftir húsnæði fyrir fatlað fólk hefur farið vaxandi, var 121 í 1. janúar 2022 en núna 176 1. janúar 2025. Í glærukynningunni kemur fram að þessi áætlun sem að borgarráð samþykkti í ágúst 2022, 11. ágúst 2022, að hún hefur ekki verið fjármögnuð. Peningarnir hafa farið annað. Það þá langeðilegast að þessa hluti séu rökrætt í tengslum við fjárhagsáætlanagerðina, vegna þess að það það sem við erum að gera þegar við erum að ákveða fjárhagsáætlanir og velta fyrir okkur hver forgangsröðunin eigi að vera. Á að setja peninga í grófarhúsið? Á að setja peningana í fullt af verkefnum sem skila síðan engum arði til borgarbúa? Eða á að setja peningana í velferðarmál?
það snýst forgangsröðun og það snýst pólitík. Kjarni málsins sá, eins og framkom á þessum fundi velferðaráðs 17. september, að þessi áætlun hefur ekki verið fjármögnuð. Fjárhagsstaða félagsbústaða, eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var að lýsa, hefur verið erfið og af þessum ástæðum hafa biðlistar lengst. Þetta allt saman merki slælega fjármálastjórn og ranga forgangsröðun. Og þessa hluti á ekki að ræða hér í dag að mínu mati, heldur eftir nokkra vikur þegar við afgreiðum fjárhagsáætlun fyrir árið 2026. Vegna þess að það ekki arfleið vinstri flokkana hérna á síðustu árum. Í málefnum fatlaðs fólks hvað varðar uppbyggingu, hún ekki traustvekjandi. Þessi tillaga ber þess vegna öll merkis populisma þegar það verið að leggja til að eyrnamerkt sé nú þegar strax 765 milljónum til þess að geta rekið íbúðakjarna þegar það nokkuð ljóst hvað varðar annan íbúðakjarnan að það geti farið svo að hann yrði ekki tilbúinn árið 2026. Og verulega líkur á því með hvað algengt að framkvæmdir á vegum Reykjavíkurborgar hafa tafist á mörgum sviðum. Leikskólar jafnvel lokaðir í mörg ár án þess að nokkuð sé gert í þeim. Þannig rökrétt að borgarstjórn sýni ábyrgð hér í dag og vísi fyrirliggjandi tillögu til fjárhagsáætlunargerðar og þá hægt að skoða málið með raunsær og betri hætti. Í því felst á engan hátt að ekki verið tekið tillit til mikilla og skiljanlegra hagsmuna fatlaðs fólks hvað varðar uppbyggingu á kerfinu og rekstri þess. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjórinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Það nokkur atriði sem að mig langar kannski að bregðast hérna við, en með leyfi forseta þá sagði Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hér hafa verið haldnar hjartnæmar ræður, tilvitnun lýkur, en ég verð þó að segja að mér finnast ræður og andsvör borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins vera hálf fíldar og neikvæðar. Vegna þess að hér hefur mikið verið farið í kannski formið og hér hefur verið fundin sem sagt agnúi út í vinnubrögðin, en minna kannski rætt sjálfa tillöguna sem að liggur fyrir, sem liggur hérna fyrir borgarstjórn. Og það að borgin sé að tryggja rekstur uppbyggingar húsnæðis fyrir fatlað fólk. Og mér finnst það bara vera nokkuð sterkt. Við getum hér í þessari svokölluðu málstofu borgarinnar á þessum lýðræðisvettvangi sameinast að gera það. Og hérna hafa verið stundum fluttar viljayfirlýsingar í borgarstjórn að gera hitt og þetta. Sumar viljayfirlýsingar kunna hafa í för með sér kostnað, aðrar ekki. Ég vil bara nefna að ef það hægt að hnika einhvern veginn til sjónarhorninu hérna og ef ég get aðstoða minnihlutanum að gera það, að horfa á þessa tillögu sem þá kannski frekar viljayfirlýsingu borgarstjórnar að við getum sameinast að tryggja rekstur húsnæðis til fatlaðs fólks, þá finnst mér það flott. Það sterkt. Ef við getum aðstoða Sjálfstæðisflokkinn til dæmis við það að segja þá að þetta sé viljayfirlýsing borgarstjórnar að við munum lofa því að gera þetta og tryggja reksturinn, þá við næstu fjárhagsáætlanagerð, þá kannski getur hann verið minna fylgdur í sínum framsögum.
En þetta er svona það sem ég hef hugsað hér undir ræðum borgarfulltrúa í þessum sal. Nú síðast var Sjálfstæðisflokkurinn í rauninni með viljayfirlýsingu að útvista heilbrigðiseftirlitinu. Það mætti kannski hugsa sér að þetta væri svona viljayfirlýsing til þess að tryggja reksturinn, svo ég aðstoði Sjálfstæðisflokki með þetta. Ég veit ekki hvað ég samt á að segja við Viðreisn og Framsókn og borgarfulltrúa þeirra. Þetta er risastórt mál, þetta er uppbyggingamál, þetta er húsnæðismál og þetta snýst líka að ráðstafa fjármunum til þess að þjónusta við fatlað fólk sé tryggð. Þetta er gott mál og ég lít svo á að við getum öll sameinast þessi markmið, við getum öll samþykkt þessa tillögu, rætt hana, hvað er verið að gera fyrir fatlað fólk, hvar á sér stað uppbygging af húsnæði fyrir fatlað fólk, hérna á höfuðborgarsvæðinu og eru fjármunir tryggðir til þess að reka það. Af því að eitt er að byggja og annað er að reka og þetta vitum við vel. Þannig að ég lít allavega svona á þetta og kannski hjálpar þetta þá einhverjum að vera ekki í fílu út í formið og vinnubröðin, heldur að horfa á þessa tillögu sem einhvers konar sameiginlega viljayfirlýsingu að tryggja þetta fé og þessa fjármuni. Sama hver kann síðan að koma að fjárfestingunni sem eru félagsbústaðir sem við vitum. Það er síðan bara annar handleggur. En fjármunir hérðan eru þá að minnstakosti tryggðir ef við samþykkjum þessa tillögu í dag. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég datt það svo sem alveg í hug að þessi afstaða okkar til tillögunnar þar sem var ekki hjá því komist að gera athugasemd við þau lélegu vinnubrögð sem hafa verið notuð til þess að leggja þessa tillögu fram og hún er mjög rýr í róðunum vægast sagt að borgarstjóri myndi byrja að gaslýsa og nota þessar athugasemdir til að skrökva upp á Sjálfstæðisflokkinn og hinna flokkina minnihlutanum þeirri afstöðu að þeir styðji ekki málið, séu einhvers konar fílu og svo framvegis. Ég tók það fram í ræðu minni og ég held að hinn hafi gert það líka að við styðjum að sjálfsögðu félagslega uppbyggingu íbúðakjarna sem þessa og höfum alltaf gert. Þannig að það þýðir ekki að skrökva því okkur eða gefa það í skyn. Nú, málið er bara, og tillagan er vanreifuð vægast sagt, það er ótrúlegt að leggja fram tillögu fjárfestingu án þess að segja með nokkrum hætti hver fjárfestingin eigi að vera, annarkvort í tillögunni eða greinargerðinni. En borgarstjóri sagði, eitt er að byggja, annað að reka, ég tek undir það, þannig að mér langt að spyrja borgarstjóra, hver er kostnaður við fjárfestinguna? Hann hlýtur að vita það fyrst þessi tillaga lögð hér fram í dag. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjórinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, mér finnst ansi hart að vera vænt það að vera að gaslýsa borgarstjórn fyrir það eitt að segja hvernig ég horfi á þessa tillögu og af hverju við erum að leggja hana fram hér í dag. Og ég held kannski á þess að fara út í það hver kalli hvað og svoleiðis, þá vil ég bara nefna það að við vorum áðan í ræðum kölluð popúlistar fyrir að leggja fram þessa tillögu. Þannig að ég held að við ættum bara að sjá sóma okkar í því að skilja slíkar svona ávirðingar eftir og einbeita okkur að því sem að liggur hér frammi fyrir borgarstjórn að afgreiða og það er alveg rétt að það má alveg velta fyrir sér hver fjárfestingin er. Nú situr Kjartan Magnússon borgarfulltrúi í stjórn félagsbústaða. Hann veit væntanlega hver fjárfestingin er að Nauthólsvegi sem eru þessi íbúðakjarnar vegna þess að það er hann sem að koma því væntanlega að samþykkja þá fjárfestingu. Hún er væntanlega, nú erum við hér með endurbætur í Jöklaseli sem eru auðvitað ólíku saman að jafna að byggja nýtt eða þá að fara í endurbætur. Þannig að það liggur kannski ekki alveg fyrir að svo stöddu en við getum hins vegar gert okkur í hugarlund kannski hvað fjárfestingin er há. Þá hefur borgarstjórinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti,
Góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir ræðuna og fagna sérstaklega þeim orðum hennar að við skulum ræða þetta mál málefnalega og skilja ávirðingarnar eftir. Og borgarstjóri mætti þá taka það til sín að dæma ekki sjálfsagðar athugasemdir okkar við þessa vanreifuðu tillögu þannig og bara eðlilega gagnrýni þannig að við séum á einhvern hátt sko í fílu eða á móti málinu. Því að svo ekki eins og hér hefur komið fram. En ég spurði spurningar og borgarstjóri svaraði henni ekki. Hún sagði þó að það mætti alveg velta því fyrir sér hver fjárfestingin væri. Það eru auðvitað ótrúlegt að leggja fram tillögu í borgarstjórn upp á 100 milljónir eða milljarða. Svo spurt sko hver fjárfestingin og svarið var ekki það að ég hlyti að vita hver fjárfestingin væri því ég í stjórn félagsbústaða. Ég hef hugmynd það. Ég enda með nokkra mánaða gamlar tölur og sá sem að leggja fram svona tillögur hlýtur að hafa nýjar tölur. Þannig að hinir borgarfulltrúarnir ekki í stjórn félagsbústaða, þannig að þeir eiga rétt á að vita það. Og borgarstjóri segir, það er ótrúlegt að borgarstjóri segja þegar þeir vera að tala útgjöld upp á 100 eða jafnvel milljarða króna, að það megi alveg velta því fyrir sér hver fjárfestingin er. En ég vil bara spyrja borgarstjóra. Hver er fjárfestingin? Það er verið að leggja fram tillögu, sá sem leggur fram tillöguna, hann hlýtur að vita hver fjárfestingin er, þó sé ekki annað en kostnaðaráætlun. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst á andsvörundum undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Meiri hluti hvers tíma í borgarstjórn hefur aðgang að mörgum hæfum embættismönnum hér í borgarkerfinu. Aðstöðumunur meiri hluta og gagnvart minni hluta er töluverður. Það er þess vegna mjög auðvelt fyrir meiri hluta hvers tíma að haga tillöguflutningu sínum þannig að rétt form sé gætt. Hér var borgarstjóri gefið til kynna, þrátt fyrir allt annað það sem stendur í tillögunni sjálfri, að líta ætti á tillöguflutningin sem viljayfirlýsingu. En þetta er ekki viljayfirlýsing. Þetta er konkrét tillaga að borgarstjórn samþykki hér í dag að fjármagna 2 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk árið 2026 samkvæmt uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar. Og svo kemur fram nákvæmlega hver fjárhæðin er og svo framvegis. Þetta er engin viljayfirlýsing. Það er verið að samþykkja hér konkrét tillögu. Ástæðan fyrir því að það er ástæðan fyrir því að gera hér alvarlegar athugasemdir við þetta háttalag er að fjárhagsáætlunargerð og fjármál borgarinnar þarf alltaf að horfa á heildstætt. Við í stjórnmálunum þurfum á hverjum tíma að forgangsraða fjármunum skattgreiðenda og horfa á hver sé staðan í samfélaginu á hverjum tíma og velta hverjum steini fyrir áður en við tökum ákvörðun hvernig við úthlutum fjármagni skattgreiðendana, borgarinnar. Þess vegna er mjög sérstakt að taka svona stóra fjárhæð út úr, líka 765 milljónir sem eru töluverðar fjárhæðir í samhengi við rekstur velferðarsviðs, en einnig sem að gera tillöguna mjög tortryggilega er að samkvæmt blaðsíðu 8 í þessu skjali frá félagsbústöðum þá er gert ráð fyrir að önnur byggingin, nýbyggingin, að hún verði tilbúin í lok árs 2026. Og vegna þess að borgarstjóri var að spyrja kostnað, þá vil ég bara nefna það á þessari blaðsíðu, þá er gert ráð fyrir að heildarkostnaður árinu 2026 við nýbyggingar hjá félagsbústöðum sé 809 milljónir króna, en ég veit ekki hver hún er nákvæmlega varðandi Nauthólsveg. Kjarni málsins er sá að við í minnihluta þurfum ofta að setja fram tillögur og hugmyndir og getur verið vandasamt að útfæra nákvæmlega. Meirihluti hvers tíma hefur aðgang að ókeypis sérfræðingur raun og veru mun meira eða mun þægilegri aðgang
til þess að setja sína tillögu fram á skýran og aðgengilegan hátt. Sko, ef við tökum hérna fyrir síðan afstöðu Sjálfstæðisflokksins gagnvart gildandi uppbyggingaráætlun, þá það svo, vegna þess að sjálfsögðu fara populistarnir hérna í vinstri meirihlutanum á þann vagn að ef við erum að gera athugasemdir hérna við formið, að þá séum við á móti uppbyggingu fyrir íbúðakjarna fyrir fatlað fólk, sem við erum alls ekki. Það enginn að segja það. Og bara til upprifjunar að í borgarráði 11. ágúst 2022 þá var lögð fram tillaga borgarstjóra þáverandi að uppbyggingaráætlun sem var þá endurskoðuð frá nokkrum árum áður og hún var samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Með öllum greiddum atkvæðum. Þannig það hefur ekki staðið atkvæðan Sjálfstæðisflokksins að taka afstöðu til vel unna og málefnalegra tillagna. Það sem við erum bara einfaldlega að segja hér í dag að formið á þessu máli ekki viðunandi. Það algjörlega fyrir neðan allar hellur að meirihluti sé að vinna málin svona. Vegna þess að við sjálf erum ofta að fá gagnrýni frá meirihlutunum þegar við erum að leggja fram svona tillögur. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að sérstaklega í svona viðkvæmum og vandmeðförnum málaflokki að vinna málin sín betur. Það eykur trúverðugleikann og eykur líkurnar að það sé hægt að ná þverpólitískri samstöðu. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, það hefur verið athyglisvert að hlusta á umræðuna hér í dag þar sem að stór hluti umræðunar hefur snúist form og framsetningu en ekki innihald tillögunnar sjálfrar. Nú auðvitað höfum við verið með ákveðna áætlun, uppbyggingaráætlun, en henni hefur ekki alltaf fylgt fjármagn. Það mjög eðlilegt að við séum hér í borgarstjórnarsalnum sem eini staðurinn þar sem að allir kjörnir fulltrúar, allir borgarfulltrúar Reykjavíkur sitji, að við ræðum hér stöðuna á uppbyggingaráætlun, hvar við erum stödd og hvernig við sjáum fyrir okkur að taka næstu skref. Borgarstjórn auðvitað vettvangur þar sem við ræðum stóru myndina og hér í dag tillaga að við forgangsröðum fjármunum með ákveðnum hætti þannig að sé hægt að taka þessi skref í uppbyggingu fyrir fatlað fólk. Eins og hefur komið fram hér í umræðinni að þá það félagsbústaðir sem að sjá uppbygginguna og það Reykjavíkurborg velferðarsvið sem sér að veita stuðning við íbúa inn í þessa íbúðakjarna, þannig það það sem tillagan gengur út á. Það sem við erum að ræða hér í dag hvort við ætlum að forgangsraða fjármunum með þeim hætti að stuðningur við íbúa geti farið fram í þessum íbúðakjörnum sem að íbúar geta þá kallað heimili sitt. Og ég vil ítreka að við erum hér að tala íbúðir og heimili fólks. Þetta fólk sem hefur beðið oft til lengdar eftir viðeigandi húsnæði og hér lögð fram tillaga að við segjum skýrt, við stöndum með því að fjármagna hérna inn í uppbyggingu þannig að við getum fengið 14 nýjar íbúðir fyrir fólki sem að bíða eftir íbúðum. Þetta raunverulega aðgerð og ég hef bæði heyrt í dag þegar ég verið að fylgjast með umræðinni að þetta sé mjög óskýr tillaga, illa sett fram og þurfa að vinna betur, en ég hef líka heyrt þetta sé mjög skýr tillaga. Þannig að mér finnst bara fullkomlega ljóst hvað tillagan felur í sér, það okkar að ákveða hvort að við viljum standa við það eða ekki. Auðvitað þetta reiknað út frá þeim áætlunum sem að liggja fyrir og ef það þarf að bregðast við því, þá verður bregðast við því. En mér finnst algjör óþarfi að einhvern veginn tala okkur niður í hið ómögulega og gera ráð fyrir því að við fáum svartsýnustu spár á árinu 2026. Það þarf þetta bara að fylgja eftir áætlunum, ef eitthvað gengur ekki, ef að uppbyggingu seinkar, ef eitthvað gerir sem þarf að bregðast við, þá gerum við það. Það sem ég að heyra að borgarstjórn vilji standa saman á bak við þetta sem ánægilegt, en samt í raun ekki að því að borgarfulltrúar vildu ræða þetta síðar í tengslu við fjárhagsáætlun. En eins og ég sagði bara í upphafi, þá erum við hér að ræða stóru myndina, við ræðum húsnæðismálin, við ræðum húsnæðisuppbyggingu, við ræðum hvar við erum stödd, við ræðum hvar við erum stödd gagnvart ólíkum hópum samfélagsins og hvernig okkur miðar áfram í því að
að búa til viðeigandi húsnæði fyrir það hópa sem ræðir. Auðvitað það líka þannig að það eru oft hafa verið samþykktar áætlanir og það liggja fyrir, en það ekki sjálfkrafa þannig að áætlun fari bara inn í fjárhagsáætlun og að sé búið að tryggja fjármagn fyrir allri uppbyggingunni sem á sér stað. Það þarf auðvitað að taka ákvarðanir til að forgangsraða þeim fjármunum. Já, eins og ég segi, tillagan skýr, hún liggur fyrir. Það hefur mikið verið talað hvað sé dæmigert eða hvað sé hefðbundið. Ef við ætlum að fara að festa okkur í því hvernig hlutirnir hafa alltaf verið gerðir, ættu að vera gerðir og ættu að vera gerðir ókomna tíð, þá held ég að við komumst ekki mjög langt áfram í umræðu stóru myndina, stóru strókurnar sem þarf að standa vörðum. Og ég vona bara að við getum rætt málið sem hér til umræðu og það tillaga að forgangsraða fjármunum þannig að við getum séð hér 2 nýja íbúðakjarna rísa árinu 2026. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúin Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir störf Sönnu Magdalenu. Mér finnst hún vera góðu formaður velferðarás á margan hátt og hún stjórnmálamaður sem vill vel. Og vandinn hins vegar í dag sem við stöndum frammi fyrir að þessi tillaga, þó að hún sé í raun og veru gengur út að úthluta fjármagn í þá ákveðna hagsmuna, þá hún ekki nægilega vel útfærð með tilliti til heildarhagsmuna við fjárhagsáætlanagerð að það sé takt að afgreiða hana hér í dag. Þannig að í ræðu hennar hérna áðan þá var hún að segja til að gengi út á að fá umræðu þessa hluti. Það hefði þá verið mjög eðlilegra að formið á málinu hefði verið í til dæmis varðandi umræðu uppbyggingu íbúðakjarna og hver staðan væri og þetta myndi bíða síðan umræðu fjárhagsáætlanagerð og þá þessi peningar eyrnamerktir þar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti og borgarstjórn og þetta sem að fylgjast með, auðvitað bara sem formaður velferðarráðs þá lít ég á heildarhagsmuni fólksins sem umræður og heildarhagsmuni þeirra sem að treysta á að Reykjavíkurborg skili ekki auðu gagnvart þeim. Við erum líka búin að ræða hér í dag hver staðan á uppbyggingaráætluninni, nýjustu kjarnar sem hafa opnað, þróunina frá árinu 2011, við höfum rætt ólíka staðsetningar, við höfum rætt jafnvel heimsóknir á íbúðakjarna þegar þeir hafa verið að opna og hvað ánægilegt þegar íbúar fá loksins úthluta húsnæði, þannig að auðvitað þetta bara áhersla að forgangsraða fjármunum fyrir heildarhagsmuni fólksins og þetta auðvitað bara verður vonandi útfært og ég hlakka til. Get ekki bætt meiru við þetta sinni. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvara og veiti það andsvara öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla þá bara að spyrja Sönnu Magdalenu Mörtudóttir borgarfulltrúa af því að hér gert ráð fyrir að það verði alltaf 765 milljónir. Einhvers staðar verður að taka þá peninga. Á að taka þá út af hagsmunum eldra fólks eða einhverju sem varðar verkefni á umhverfis- og skipulagssviði, íþróttamála, á að skera niður framlög til íþróttafélaga sem samsvarar fjárhæðinni. Hvaða hugmyndir hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi að mæta þessum útgjöldum af því að það ekki verið þá að ræða þetta heildstætt hér og nú? Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, auðvitað bara þessi fjárhagsáætlun að vinna í gangi og leið og það eru komnar skýrar áherslur hverju verið forgangsraða, þá þarf auðvitað annað að lúta í lægri haldi og það bara vinna sem framundan en ég myndi gjarnan vilja halda mér við umræðum þessa tillögu sem liggur hér fyrir og það að byrja því að forgangsraða fjármunum vegna uppbyggingarinnar. En auðvitað bara við alltaf að rýna í hverju einustu krónu og skoða allt heildstætt út frá þeim ráðum sem við sitjum í og það þekkja borgarfulltrúar vel.
Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú er komið hérna fram að það liggur ekki fyrir hvaðan þessi peningar að koma og við vitum það að velferðarsviðið er ekki með halla. Nú liggur það líka fyrir að þessi íbúðakjarnar á Nauthólsvegi verður ekki opnað fyrir en fyrsta lagi í lok næsta árs, þannig að fjármunirnir sem að eiga að renna til hans munu ekki renna til hans fyrir hann er opnaður og heldur jöklasillið ekki heldur fyrir mitt næsta ár. Og þetta er að fara inn í fjárhagsáætlunarferlið vegna þess að einhvern veginn þurfið að finna peninga fyrir þessu og réttu upphæðina sem á endanum kemur til þessa reksturs. Af hverju er þessu mál ekki bara vísa til fjárhagsáætlunar að gera þegar það er það sem að þið eruð að í raun og veru að segja að þið ætlið að gera? Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson er greinilega alveg með ferli á hreinu þannig ég held ég þurfi ekki að bæta neinu nýju við en þetta kemur bara fram í tillögunum með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fjármagna 2 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk árið 2026 samkvæmt uppbyggingaráætlun Reykjavíkurborgar. Rekstrarkostnaður þeirra nemur á ársgrundvelli allt að 765 milljónir króna. Gert verði ráð fyrir fjármagni til að taka íbúðakjarna í notkun í fjárhagsáætlun ársins 2026. Þannig að þetta er mjög skýrt og ég ítreka við borgarfulltrúa hér í salnum að lesa tillögurnar áður en þeir mæta á fundi borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég les tillöguna og mér er það til gagns og það er verið að taka frá 700, alltaf 770 milljónir. Þar verða þá ekki eyrnamerktar öðrum verkefnum. Ég spyr vegna þess að tillagan er ótímabær og hún er hluti af fjárhagsáætlunargerðinni og mér finnst bara eðlilegt og heiðarlegt hér í þessum sal að við setjum málun í þann farveg sem þau munu fara í en séum ekki með einhverja svona bónustillögur til þess að slá sér upp. Ég meina það eru margar erfiðar ákvarðanir sem þarf að taka í fjárhagsáætlunarferlinu og það er bara hreinlega skakvart borgarbúum að koma að setja málið í þann farveg og nú liggur fyrir tillaga hér að vísa þessu í það ferli og maður hlýtur að gera kröfu til meirihlutans sem að þau vinni fjárhagsáætlunina með þessum hætti en ekki með að koma með svona tillögur inn óundirbúið og í einhverjum sýndarleik. Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og næstur til að veita andsvar er borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get ekki tekið undir þá skýringu Sönnu Magdalenu Mörtudóttur borgarfulltrúa að þessi tillaga sé skýr því það er hún svo sannarlega ekki. Það er auðvitað hrópar á mann að þarna vantar, þarna er verið að tala um að fjármagna 2 íbúðakjarna en svo er ekki upphæðin nefnd. Og það dugar ekki eins og borgarstjóri gerði að segja að þessar upplýsingar hafi nú kannski verið lagðar fram í stjórn félagsbústað einhvern tímann. Þegar maður leggur fram svona tillögu verður maður að gera grein fyrir því hvaða kostnað hún hefur í för með sér fyrir borgarsjóð. Og það þýðir ekki að segja að bara það að við biðjum að þessi kostnaður, borgarfulltrúar séu upplýstir kostnaðinn, þá sé verið að tala máli niður í einhvern ómöguleika. Er virkilega verið að tala máli niður í einhvern ómöguleika bara með því að óska eftir því að borgarstjórn og almenningur séu upplýst kostnað við þessa tillögu sem á að samþykkja. Það myndi eitthvað heyrast ef að ég leiði fram tillögu að samþykkja eitthvað kostnað án þess að nefna kostnaðinn. Og meirihlutin gerir ætíð þá kröfu til minnihlutans og það hlýtur verið að þetta gera þá kröfu til meirihlutans að hann gerir grein fyrir kostnaðinum. Þetta er bara, það er búið að þráspyrja þetta. Meirihlutin hefur komið sér undan því að svara þessu og þess vegna skora ég enn á meirihlutan upplýsið okkur kostnaðinn. Þá hefur borgarfulltrúin Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Kostnaðurinn allt að 765 milljónum króna, svo það sé alveg skýrt og ég endurtaki það hér að þá þessi tillaga sem liggur hér fyrir að fjármagna kostnað vegna stuðning við íbúa inn í íbúðakjarnana og það eru félagsbústaðir sem sjá uppbyggingu. Við erum ekki hér með tillögu hvernig félagsbústaðir eiga fjármagna uppbyggingu, það á þeirra borði. Það sem á okkar borði að ákveða hvort að við viljum standa bak við þessa forgangsröðun allt að 765 milljónum króna vegna þjónustu og stuðnings inn í þessa 2 íbúðakjarna. Þá höfum borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég minni á orð borgarstjóra hér fyrir á fundinum þar sem hann sagði: eitt að byggja, annað að reka. Borgarfulltrúar verða átt að segja á því að það sitt hvað fjárfesting og rekstur, við erum að fjalla það alla daga og það alveg ótrúlegt að hér skuli þá liggja fyrir sér tillaga sem einungis verið að leggja til fjármögnun rekstrarkostnaðar án þess að minnst sé á fjárfestinguna sem auðvitað líka mjög mikilvæg og ótrúlegt að það skuli vera þráspurt hvert fjárfestingin sé en tillögu flytjendur þeir virðast ekki hafa þær upplýsingar undir höndum sem auðvitað ótrúlegt og sýnir hvað þetta mál og þessi tillöguflutningur illa unnin og tillagan vanreifuð. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið að veita andsvör öðru sinni og telst þá andsvöru undir þessum liði lokið og ekki hafi fleiri heldur sett svo mælendaskrá, þannig að göngum við til atkvæða. Allir í salnum. Okay. Borist hefur svohljóðandi breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokknum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til að tillaga borgarfulltrúa samstarfsflokkanna íbúðakjarna í uppbyggingaráætlun 2026 verði vísað til fjárhagsáttunargerðar fyrir árið 2026. Þau sem samþykkja vilja málsmeðferðar tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og telst þá tillagan felld með meiri hluta atkvæðum samstarfsflokkana og þá göngum við til atkvæða tillöguna sjálfa. Tillaga borgarfulltrúa samstarfsflokkana íbúðakjarna í uppbyggingaráætlun 2026. Þeir sem að samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og telst þá tillagan samþykkt með meiri hluta atkvæðum samstarfsflokkana og aðrir flokkar sátu hjá. Þá göngum við til næstra liðar á dagskrá sem mál 3 sem saman nummer 7, umræða áfangaskil stýrihóps umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla að beiðni samstarfsflokkana og liður 7 útsendir dagskrá umræða tillögur að umbótum í náms- og starfsumhverfi leikskóla að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og fyrsta mælendaskrá borgarstjórinn Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og ágæti borgarstjórn. Nóg að gera. Eftir að stýrihópurinn bætta náms- og starfsaðstæður skilaði sér fyrstu tillögum til borgarstjóra og borgarráðs síðastliðinn fimmtudag og baðum að þær færu í víðtækt samráð hafa fjölmörg sjónarmið komið fram og það á ýmsum vettvangi. Og sitt sýnist hverjum, bæði gott og slæmt og hvað sem því líður og hvað sem öllum kann að finnast, þá langar mig að fagna því að við séum að ræða umbótaleiðir sem við getum farið í reykvísku skólastarfi og sérstaklega þá í leikskólastarfi eins og þessar tillögur ganga út á. Ég hef ekki í hyggju að draga fram öll þessi ólíku sjónarmið og standa í rökræðu með og móti þeim, enda eru tillögurnar nú farnar til kynningar og umræðu í leikskólasamfélaginu og verður allt þetta samráðsferli að fá að hafa sinn gang, sína rýni og sitt samtal.
Tillögurnar fara síðan í almennt samráð og geta íbúar og allir þeir sem að láta sér leikskólana varða komið skoðun sinni og hugmyndum á framfæri í samráðsgátt borgarinnar sem að opnar 15. október. Og allt hefur sinn tíma. Mér finnst mikilvægt að ítreka að tillögurnar eru ekki endanlegar og þær hafa ekki verið samþykktar og eftir að samráðstímanum lýkur þá fær stýrihópurinn þær aftur til sín með umsögnum og ræðir þær þá enn frekar. Stýrihópurinn hefur nefnilega ekki lokið störfum og liggja fleiri tillögur fyrir honum sem varða bættar náms- og starfsaðstæður sem ég tel að við öll sem að þar erum viljum gjarnan afgreiða og hrinda í framkvæmd. Í þessu verkefni megum við ekki missa sjónar á markmiðinu sem auk annars að tryggja hámarksmönnun og stöðugleika í leikskólum, að foreldrar barna geti reitt sig á leikskólan og að starfsfólk sé ekki undir sífelldu álagi vegna fáliðunar. Ef okkur tekst að búa til fyrirsjáanleika og bæta starfsaðstæður þá verður hægt að tryggja mönnun, laða að starfsfólk, halda í það og fjölga dvalarsamningum og þar með plássum fyrir börn. Það er því til mikils að vinna fyrir bæði fjölskyldur barna og leikskólastarfsfólk og starfið sjálft. Og mér langar líka að benda á stýrihóp sem að lauk störfum nú fyrir sumarfrí sem að varða uppbyggingu leikskóla og betrumbætur þar og sem miða að því að fjölga plássum. Og þetta allt saman þurfum við auðvitað manna. Þessi stýrihópurinn lagði upp með alveg frá byrjun var að halda gjöldum áfram nokkuð óbreyttum í algjöru lágmarki þó einhverja hækkanir kynnu að lenda á tilteknum hópum sem gætu þá borið þær og búið til hvatning og móti í formi góðra afslátta. Eins var lögð mikil áhersla á að tryggja þeir foreldrar sem sannarlega reiða sig á lengri vistun geti það og án þess að kostnaður verði óviðráðanlegur séu þeir í þeirri stöðu. Vitandi það hversu mikilvægt jafnréttis og jöfnunartæki leikskólann var okkur tíðrætt að búa til öryggisnet fyrir einstæða foreldra og eru mæður oftast í viðkvæmustu stöðunni fyrir innflytjendur og fólk af erlendum upprunum sem hafa lítið eða ekkert bakland, fyrir efnalitla foreldra og fyrir sambýlisfólk með lágatekjur. Aldrei var það ásetningu þessa verkefnis eða markmið hópsins að auka tekjur borgarsjóðs með gjaldskrárhækkunum í leikskólum og velta auknum fjárhagslegum byrðum og foreldra leikskólabarna sem þeir ráðu ekki við. Hugmyndin með breytingunum var alltaf að ná fram réttari dvalarsamningum og fyrirsjáanlegri skráningum og fá foreldra sem það geta að stytta vistunartíma barna sinna. Þeir auka afsláttaflokkar sem voru innleiddir áttu að vera hvata til þess. Hins vegar vildum við ekki að það kæmi niður á þeim sem geta það ekki og eru í ósveigjanlegri vinnu. Gjöldin eru þó alltaf sambærileg því sem þeir myndu greiða í núverandi kerfi nú eða lægri. Mér langar líka að halda því til haga að lengd vistunartímans breytist ekkert. Það sem breytist hins vegar að nú verður minnst hægt að skrá börn í 30 tíma en ekki 20 tíma eins og fyrirkomulagið í dag og áfram hægt að skrá börn í 42,5 tíma og hafa sveigjanlega vistur milli daga en þó innan vikunar. Forseti, ég ætla ekki að hafa fleiri orð tillögurnar í bili enda munu félagar mínir í stýrihópnum koma hér upp og fara yfir sín sjónarmið á vinnu hópsins og þeim tillögum sem nú eru til samráðs í þessum töluðu orðum. Og ég vænti þess að fleiri hér inni láti að sig kveða. Ég vona að okkur auðnist að ræða þetta á skynsamlegan hátt, að við séum að rýna til gagns og að við séum lausnaleitandi. Núverandi ástand óboðlegt og því til mikils að vinna að vel til takist fyrir börn, foreldra þeirra og starfsfólk í leikskólum. Við í stýrihópnum munum síðan gaumgæfa alla rýni og hugmyndir sem koma úr samræðinu og samræma eins vel og hægt ólík sjónarmið og hagsmuni og í því vega hagsmunir barna mest. Staðreyndin auðvitað sú að veruleiki leikskólabarna, hann hefur ekki kannski verið aðlagaður að breyttum vinnumarkaði og þeim kjarasamningu sem hafa þegar verið gerðir. Það ýmis horn að líta fyrir okkur þegar við gerum stórar breytingar sem að hafa víðtæk áhrif á marga og sérstaklega viðkvæma hópa eins og börn eru. Þannig að við þurfum að vanda okkur vel og við þurfum líka að stilla máli okkar þannig að við færum fram rök og við rýnum þau og það sé gert til gagns.
Ég vil líka árétta það að þessar tillögur eru strangt til tekið ekki meitlari stein. Við vitum hvert viðfangsefnið við vitum hvaða markmiðum við viljum ná og það gæti jafnvel kallað á fínstillingar, það gæti kallað á breytingar á uppruna á gjaldskráni og hvaðeina. Við í stýrihópnum erum mjög opin fyrir öllum tillögum, fyrir allri rýni, fyrir öllum hugmyndum og fyrir öllum lausnum og ég vil eindregið hvetja alla til þess að koma skoðunum sínum á framfæri í samráðsgáttinni þegar hún opnar 15. október. Þá hefur borgarstjórinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér tillögur stýrihóps úrbætur í starfsaðstæðum leikskóla sem ætlað er að efla þessa mikilvægu menntastofnun sem að leikskólarnir okkar eru. Leikskólinn eins og við þekkjum fyrsta skólastigið og þar lagður mikilvægur grunnur að menntun barna fyrir lífið. Við höfum reglulega á undanförnum árum mótað tillögur aðgerðir til þess að mæta helstu áskorunum í starfi leikskólana. Áskorana sem að marga hverja má rekja til þess að þeir hafa verið undirmannaðir undanfarin ár og jafnvel áratugi eða frá því að lög lengingu kennaranáms voru samþykkt frá Alþingi árið 2008. Ég hef áður minnt á þessa staðreynd hér í þessum sal og vil vitna í ítarlega blaðagrein fræðimannanna Amalíu Björnsdóttur og Þuríðar Jónu Jóhannsdóttur úr Heimildinni sem sýndi að á árunum 2005 til 2011 útskrifuðust að meðaltali 112 sem leikskólakennarar. Eftir gildistöku lagana lengingu kennaranámsins hrundi fjöldi útskrifaðra leikskólakennara hins vegar og á tímabilinu 2014 til 2022 féll fjöldi útskrifaðra úr hinu nýja meistaranámi niður í 31 á ári, sem sé fækkun 73% eftir að kennaranámið var lengt. Mönnunarvandi leikskólanna undanfarin ár birtist ekki síst í þessari þróun. Það hefur sárvantað fleiri leikskólakennara til að fylla þau störf sem hafa losnað vegna kennara sem hafa hætt störfum vegna aldurs eða annarra þátta og önnur lagasetning Alþingis eitt leyfisbréf bætti grá ofan á svart því í kjölfar gildistöku þeirra laga hættu 200 leikskólakennarar störfum í leikskólum landsins og færðu sig yfir í önnur störf, flestir yfir í grunnskólana. Þarna liggur í hnotskurn sá vandi sem að við og sveitarfélög land allt höfum verið að bregðast við undanfarin ár. Til upprifjunar þá samþykktum við fjölmargar aðgerðir til þess að bæta starfsaðstæður leikskólana árið 2018 sem að skiptu verulegu máli til þess að minnka álag á starfsemina og 3 árum síðar var aftur efnt til vinnu með það að markmiði að skerpa á skipulagi leikskóla dagsins. Í því samhengi var stigið lítið skref til þess að stytta opnunartímann hálftíma, aðgerð sem var umdeild af ýmsum og þá fjallu stór orð meðal annars frá fulltrúum minnihlutans hér í þessum salum að þarna væri að ræða risavaxið bakslag í jafnréttisbaráttunni. Við gripum til mótvægisaðgerða í kjölfar jafnréttismáts með því að hafa 1-2 leikskóla í hverju hverfi opna lengur til að mæta þörfum foreldra sem mættu erfitt með þessa breytingu. Það er óhætt að segja að viðbrögðin við þeim mótvægisaðgerðum hafi komið verulega óvart en niðurstaðan var sú að einungis 10 fjölskyldur nýttu sér þetta svigrúm fyrir börn sín í allri borginni. 10 börn af rúmlega 5.500 í leikskólum borgarinnar á þeim tíma eða innan við 0,002% barna á leikskólum borgarinnar. Ég held að sé hollt fyrir okkur að rifja upp þessa sögu og hafa þessa reynslusögu í huga þegar við metum þær tillögur sem hér eru til umræðu og viðbrögð við henni. Markmið tillagnanna er skýrt að bæta mönnunarsstöðu leikskólana, auka fyrirsjáanleika og þar með stöðuleika í lífi barnafjölskyldna í borginni og starfsfólks leikskóla og draga sem mest úr því sem hefur kannski verið erfiðast fyrir foreldra að mæta undanfarin ár sem eru fyrirvaralausar lokanir deilda vegna mönnunarvanda og fáliðunar aðgerða. Með tillögunum notum við þá aðferðafræði að nýta fjárhagslega hvata til þess að stuðla að breytingum frekar heldur en boð og bönn eða róttækar breytingar sem að kollvarpi daglegu lífi fjölskyldna. Það er engin almenn stytting sem á sér stað á opnunartíma leikskólana, en við hvetjum vissulega þá foreldra sem hafa svigrúm til að reyna að stytta vistunartíma barna sína og þar með taka þátt í því með okkur að minnka álag á starfsemina, auka fyrirsjáanleikann og í leiðinni fjölga samverustundum barna og forráðamanna þeirra.
En ég legg áherslu á það, við áttum okkur fyllilega á því og sýnum því skilning að aðstæður fólks eru mismunandi og það ekki allir sem hafa aðstöðu til þess að gera verulega breytingar á sínum högum. Þess vegna sveigjanleiki innbyggður í tillögurnar og skilningur á mismunandi aðstæðum fólks. Varðandi gjaldskrána, þá hún einfölduð til muna og ég legg áherslu á að það eru löngu tímabæra breytingar og að mínu mati eru þar stigin mikilvæg skref í þá átt að auka sanngirni og tengingu við raunverulegar fjárhagsaðstæður barnafjölskyldna. Við tökum upp tekjutillit sem að sérstaklega ætlað að verja hag þeirra sem að lægstar hafa tekjurnar. Sá hópur getur fengið alltaf 80% afslátt af leikskólagjöldum og jafnræði skapað með það sem núna meðal tekjulágra fjölskyldna óháð því hvort einstæða foreldra eða sambúðarfólk að ræða. Báðir hópar muni njóta þessa tekjutillits ef tillögurnar ná fram að ganga, þar sem að hingað til hafa einungis einstæðir foreldrar notið lægri gjalda. Við erum með þessum aðgerðum að verja kerfi sem mikilvægt jöfnunar- og jafnréttistæki. Við viljum ekki að það grotni niður vegna mönnunarvanda og óeðlilegs álags á starfsemina. Það kallar á samtal og samstarf foreldra og starfsfólks, borgarinnar og almennings. Við þurfum að finna þetta gullna jafnvægi milli þess að koma til móts við þarfir foreldra, mæta sjónarmiðum starfsfólks sem að sannarlega eru réttmætt, standa vörð velferð barna og gæta þess að vera ekki með boð og bönn sem leggja óeðlilegar kvaðir á herðar barnafjölskyldna. Tillögurnar miða að því að ná betra jafnvægi en við höfum í dag, en við erum sannarlega að fara í samráð til að heyra sjónarmið sem flestra. Og ég legg áherslu á það að þetta alvöru samráð, við ætlum að hlusta á allt sem að fram kemur, en leitum sérstaklega eftir sjónarmiðum sem eru lausnamiður sem velta upp öðrum útfærslum eða lausnum sem að þjóna þeim markmiðum sem ég nefndi í upphafi fyrirsjáanleika, stöðuleika í starfi og betri mönnunastöðu. Ég fagna því að tillögurnar hafa fengið mikla umræðu nú þegar og það bara gott. Ég vil þó segja eftir að hafa hlustað á oddvita Sjálfstæðisflokksins Hildi Björnsdóttur á Bylgjunni helgina að það mikill misskilningur á lausnin á málefnum leikskólana felist í einkavæðingu borgarrekinna leikskóla. Sjálfstætt reknir leikskólar lenda í rekstravanda, mönnunar, starfsmannavanda og húsnæðisvanda rétt eins og borgarreknir og þau eru ýmis dæmin frá allra síðustu misserum sjálfstætt rekna leikskóla sem að lent hafa í tvísýnni stöðu og á stundum hafa þeir þurft að leita á sér borgarina til að koma í veg fyrir að illa færi. Með því ég alls ekki að fella dóm yfir viðkomandi skólum eða sjálfstætt reknum leikskólum almennt. Hreint ekki, þeir gegna mjög mikilvægu hlutverki okkar kerfi og samstarfið við þá gengur alla jafna vel. En ég legg bara áherslu á það að blind trú á einkavæðingu mun engu skila í þessu efni, frekar en í aðdraganda bankahrunsins á sínum tíma. Forseti, borgarstjórn, að lokum þetta, óbreytt ástand ekki boði, það ekki boði að gera ekki neitt. Það ekki boði heldur að taka einhver hænuskref sem hafa lítil sem engin áhrif til góðs fyrir leikskóla starfsemina. Ég hef mikla trú á þessum tillögum. Ég sannfærir og við að þær feli í sér gott tækifæri til brýnna umbóta fyrir leikskólana í borginni og við viljum stuðla að breytingum sem að bæta starfsaðstæðurnar í leikskólanum okkar, bæði barnafjölskyldum og starfsfólki til hagsbóta. Við munum standa með leikskólanum okkar. Við viljum tryggja að þeir verði áfram öflugar menntastofnanir fyrir börnin í borginni og ég vil sérstaklega í lokin þakka félögum mínum í stýrihópnum fyrir afburða gott samstarf, starfsfólki í skóla og frístundasviðs fyrir vandaða og góða vinnu og hlakka til áframhaldsins. Við eigum ennþá mikilvægt verk að vinna. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum hér til umfjöllunar svokallaða Reykjavíkurleið í leikskólamálum og í þessum tillögupakka sem liggur til grundvallar eru auðvitað margvíslegar aðgerðir og ég ætla að segja það strax að mér hugnast sumar en aðrar hugnast mér mjög illa og ég mun reka það hér í máli mínu. Ég óttast auðvitað að þessi Reykjavíkurleið muni fyrst og fremst velta byrðunum á vinnandi foreldra og íþyngja fjölskyldum mjög. Ég ætla að byrja á að víkja máli mínu að gjaldskrárbreytingum. En leikskólagjöldin verða nú þau hæstu
á höfuðborgarsvæðinu fyrir þau sem þurfa að nýta fulla vistun og njóta engra afsláttarkjara. Þetta breyting sem mun lenda auðvitað verst og þyngst á millistéttinni. Fólki sem að stofna hér fjölskyldu, að vinna baki brotnu að safna sér fyrir heimili og reyna að lifa sinn dag, það tekur á móti byrðunum sem þessi leið skapar. Nú, breiðu bökin í þessum gjaldskrárbreytingum vegna þess að þær innihalda sannarlega afslætti og hér hafa fulltrúar meirihlutans hver á fætur öðrum lýst því að afsláttarkerfið í tillögunum gerir ráð fyrir því að fólk verði gripið sem mest þurfi á aðstoð að halda. Og jú, við getum alveg verið sammála því að þeir sem verst standa, þeir fá afslætti og þeir eru varðir, en við skulum taka 2 dæmi breiðu bökin sem þessi meirihluti lítur á, fólkið í samfélaginu sem það lítur svo á að geti greitt hærri gjöld. Við getum annars vegar talað hjón eða sambúðarmaka sem hvort sig með 500.000 krónur í mánaðarlaun. Þetta fólk nýtur engra afsláttarkjara. Ég heldur hljótum öll að vita að þetta ekki hátekjuhópur eða fólk sem getur mjög auðveldlega eða glatt tekið á sig 70% gjaldskrárhækkun fyrir fulla vistun. Nú, ég get líka tekið dæmi einstætt foreldri sem með 800.000 krónur í mánaðarlaun. Það sá skurðpunktur. Það rauninni sú fjárhæð sem að þú vinnur þér inn að lágmarki til þess að missa út alla afslætti. Og ég veit ekki með ykkur, en ég hef verið einstætt foreldri. Og ég var einstætt foreldri fyrir 13 árum síðan og var nýútskrifaður lögfræðingur með laun nokkuð sambærileg þessu viðmiði og ég hefði ekki getað tekið á mig 170% hækkun leikskólagjalda svo glatt. Eins og þessar tillögur gera ráð fyrir einstæða foreldra sem þurfa fulla vistun. Og það gjarnan hópurinn sem þarf einmitt fulla vistun, sem ekki með maka til þess að taka byrðarnar á móti viðkomandi. Fólk sem að berjast í bökkum, að klára sína vinnu og ljúka sínum vinnudegi og skuttla og sækja börnum og lifir svolítið flókin veruleika. Tillögurnar gera líka ráð fyrir því að þeir foreldrar sem að skrá börnin sín aðeins til klukkan 2 á föstudögum njóti 25% afsláttar af leikskólagjöldum. Og það hefur nú komið fram líka frá forsvarsfólki stéttarfélaga að sá hópur í samfélaginu sem helst nýtur styttingar vinnuvikunar, það eru opinberir starfsmenn. Og þá skulum við hafa á hreinu að það er verðmætasköpun á almennum markaði sem til þess að hægt að hafa opinbera starfsmenn í vinnu og greiða þeirra laun. Og veruleikinn sá að opinberir starfsmenn njóta nú almennt betri kjara en starfsmenn í sambærilegum störfum á almennum markaði. Þeir hafa leitt launaþróun, njóta betri kjara líka í formi þess að hafa styttingu vinnuvikunar og eiga núna líka að njóta sérstakra fríðinda af leikskólagjöldum vegna þess að þeir geta unnið skemur. Þetta þykir mér mjög öfugsnúið og öfugur hvati og það í rauninni allt í þessum tillögum sem að leiði til þess að það verður að reyna að ýta fólki í skerta vistun. Það annað í þessum tillögum sem að snýra því að þeir foreldrar sem þurfa að nýta sér leikskólaþjónustu milli jóla og nýjárs, í dymbilviku og vetrarfríum þurfa að skrá börnin sín sérstaklega í leikskólan á þessum dögum og gott og vel, ekki nóg með það, heldur þarf að greiða 4.000 krónur fyrir hvern dag sem nýttur og skráning þarf að fara fram í september. Og ég veit ekki með ykkur, en ég hef ekki reynslu af því að geta skipulagt vinnuna mína í dymbilvikunni strax í september. Þannig að þarna þarf miklu meiri sveigjanleika. Þessar tillögur fela í sér margvíslega hvata til að draga úr vistunartíma leikskólabarna óháð aldri og ég undirstrika óháð aldri. Vegna þess að það geti alveg verið sjónarmið að 12 mánaða barn eigi kannski að hafa styttri vistun. En það ekkert í tillögunum sem að tekur mið af því að þarna megi horfa á aldur barna sérstaklega. Foreldrar á vinnumarkaði eiga auðvitað margir erfitt með slíkar breytingar, ekki síst í tilfellum þar sem að leikskólavist fæst ekki innan búsetuhverfis. Og nú eru mörg dæmi það til að mynda í Vesturbænum að fólk að keyra börnin sín í leikskóla utan hverfis. Sjálf keyri ég hálftíma að morgni og hálftíma síðdegis að skuttla og sækja barni í leikskóla og það ekkert í tillögunum sem bætir fólki þetta upp. Þannig að fólk þarf að vera enn lengur frá vinnu til þess að geta skuttlað og sótt og til að geta mætt þessum skerta vistunartíma ætlaði ekki að falla í háu gjaldskrárflokkana. Ég óttast auðvitað eins og áður að þessi breyting muni koma verst niður á vinnandi mæðrum, fólki í vaktavinnu, fólki með lítinn sveigjanleika í sínu starfi og fólki með lítið bakland. Og það getur verið fólk af erlendum uppruna sem ekki á stórfjölskyldu hér á landi eða fólk utan að landi jafnvel sem ekki með fjölskylduna hérna í borginni eða á höfuðborgarsvæðinu. Nú, það skýtur endar svolítið skökku við og rýma kannski svolítið við þessar tillögur að meirihluti sem leiddur af 5 konum skuli bera á borð tillögur sem að koma sennilega verst niður á konum
og þá má rifja upp að á 50 ára afmæli kvennafrídagsins 24. október næstkomandi, hvað hefur verið skipulagt? Jú, upphaf vetrarleyfa grunnskólana. Þannig að konur sem ættu að taka sér kvennafrí frá störfum á kvennafrídaginn, þær munu sennilega sitja fastar heima að sinna hefðbundnum kvennastörfum í upphafi vetrarleyfa grunnskólana, hugað sínum börnum. Þetta auðvitað ákveðin öfugmæli. Nú, hérlendis dvalatími barna á leikskólum svo hæsti á Norðurlöndum. Þetta kemur oft fram þegar í umræðunni. En það sjaldan nefnt að í þessu samhengi að hérlendis atvinnuþátttaka kvenna eins og mesta í heiminum. Jafnrétti mælist hvergi meira en hér á landi og dettur engum í huga að hér sé beint samhengi. Að staða jafnréttismála hér á landi sé með þessum hætti vegna þess að við höfum þennan ríka aðgang að leikskólavist sem okkur þó finnst auðvitað ekki nægur með að við biðlistavandann. Nú, Skúli Helgason gerði lítið úr gagnrýni okkar sjálfstæðismanna í ræðu sinni hér áðan og vísaði þá til umræðu styttingu leikskóladagsins á síðasta kjörtímabili og varnaðar orða okkar það að styttingin myndi koma verst niður á vinnandi mæðrum og þessum hópum sem ég nefndi áðan. Nú, hann lýsir svolítið frati í þau varnaðarorð og talar eins og þau hafi ekki raungerst vegna þess að fólk hafi ekki nýtt sér þennan eina skóla í hverju hverfi sem var opinn lengur. Og þá vil ég bara nefna, fyrst við erum nú alltaf að tala hér hagsmuni barna, að það mikið rót og rask og í rauninni áfall fyrir barn að skipta leikskóla og foreldrar gera það ekki að gamni sínu. Þannig að það að fólk hafi ekki gert þetta í stórum stíl ekki til marks það að konur hafi ekki borið byrðarnar af þessari breytingu og það væri áhugavert að fá það reyndar mælt. Nú, ég vil að lokum nefna að ég alveg sammála því að við þurfum auðvitað að bæta starfsaðstæður á leikskólum og leikskólavandinn í grunninn mönnunarvandi. Það kemur fram í tillögunum að það þurfi að endurskipuleggja leikskóladaginn, faglegt starf fari fram 5–6 tíma yfir daginn og það rímar við það sem við höfum talað fyrir að leikskólastarfi sé skipulagt til samræmis við grunnskólan. Ég held að sé mikilvæg aðgerð og ég styð hana. Ég hefði viljað sjá hana útfærða betur og ég vona að það gerist núna í framhaldinu. En sömuleiðis verður auðvitað mjög mikilvægt að tryggja heilnæmt skólahúsnæði. Það er 10% veikindahlutfall á leikskólum borgarinnar og þar vafalaust spilar inn í ástand á skólahúsnæði sem hefur leitt til veikinda hjá bæði börnum og starfsfólki. En við verðum líka að bæta aðstæður barnafólks í Reykjavík. Fæðingatíðni hefur aldrei verið lægri, fólk að fresta barneignum og fleiri kjósa hreinlega eignast ekki börn. Og það er mjög áhugavert að frá árinu 1998 þrátt fyrir fólksfjölgun í Reykjavík næstum 30%, þá hefur börnum 6 ára og yngri fækkað 10%. Börnum á sama aldri hefur fjölgað 44% í nágrannasveitarfélögum. Hvað segir þetta okkur? Nágrannasveitarfélög hafa staðið sig bæði betur í leikskóla- og daggæslumálum en líka í húsnæðismálum og þetta eru málin sem skipta ungar fjölskyldur máli. Fólk að kjósa með fótunum. Þannig að við þurfum að tryggja miklu barnvænni borg og höfuðborg þar sem fólk velur að búa á meðan það stofna til fjölskyldu og velur að búa áfram til lengri framtíðar í gegnum öll æviskeiðin. Og auðvitað engin ein töfralausn við leikskólavandanum. Það höfum við aldrei sagt. Ég hef farið yfir þær 2 aðgerðir sem okkur finnst skipta langmestu máli til að laga starfsumhverfið. Hér enginn að tala að einkavæða leikskólana og vinstri menn rugla oft saman einkarekstri og einkavæðingu, það 2 ólíkir hlutir. Við hins vegar erum til í að fjölga sjálfstætt starfandi leikskólum í borginni og teljum það geta verið hluta af lausninni. Við viljum að hér verði opnaðar daggæslur, mögulega á vinnustöðum, á stórum vinnustöðum sem hafa áhuga á því eins og Arion banki hefur gert. Við erum opin fyrir samtali við stór fyrirtæki á borð við Alvotech sem vilja opna hér leikskóla. Við erum opin fyrir því að skólafólk hafi áhuga á því að opna sína eigin sjálfstætt starfandi leikskóla. Við þurfum miklu fjölbreyttari lausnir, við erum líka opin fyrir heimgreiðslum að þeir foreldrar sem geta hugsað sér að dvelja nokkra mánuði lengur heima með börnum sínum í kjölfar orlofs geti valið að gera það. Við horfumst í augu það að fjölskyldur eru ólíkar og þær eru fjölbreyttar og það er ekki ein lausn sem hentar þeim öllum. Þannig að lausnin mun felast í fjölbreyttum leiðum, ekki einni töfralausn, heldur úrvali valkosta fyrir fjölskyldur í borginni sem eru jafn ólíkar og þær eru margar. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu við röðun á mælendaskrá. Þá ljáðist að gera ráð fyrir því að borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson einn frummælanda, beðist velvirðingar á því og tekur hann þá til máls. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka þér fyrir að minnast á þetta. Það var reyndar alveg unun að hlusta hér á borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur flytja sína ræðu
og ég ætla að fara aðeins yfir þessar tillögur hér. Sko, við vitum það að staða leikskólastigsins á undanförnum árum hefur verið afar erfið og sveitarfélögin öll hérna og sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu hafa glímt við undirmönnun og biðlista eftir plássum fyrir börn og á sama tíma á borgina vantar leikskólastarfsfólk hefur vinnuvikan verið stytt og í fyrra var til dæmis innleidd samkvæmt kjarasamningnum 36 stunda vinnuvika hjá starfsfólki innan Eflingar og Samhengis sem meirihluti starfsmanna í leikskólanum okkar. En eftir stendur að meðal dvalartími barna í leikskólanum eru 40 klukkustundir á viku og það sjá það allir að þegar okkur vantar starfsfólk til þess að manna leikskólana og styttum síðan vinnuskylduna án þess að breyta dvalartímanum þá aukum við ennþá meira á mönnunarvandann og þetta ekkert flókið og þetta hefði átt að vera fyrirséð. Mönnunarvandinn var ekki nýtt fyrirbæri þegar þessar ákvarðanir voru teknar. Og það er ýmislegt verið reynt. Hér í Reykjavík var ráðist í aðgerðir eins og Skúli Helgason borgarfulltrúi kom inn á áðan árið 2018-19 til þess að bæta starfsaðstæður kennara og efla mönnun og úthald í starfi. Aðgerðir sem kostuðu hátt í 4 milljarða að mig minnir. En vandinn er enn við lýði samt sem áður. Hugsanlega hafa þessar aðgerðir skilað því að hann jókst ekki, en birtingamyndirnar eru mjög skýrar. Lækkandi hlutfall fagmenntaðra kennara, hátt veikindahlutfall, mikil starfsmannavelta og niðurstöðan er sú að í borginni hefur þurft að grípa til svokallara fáliðunaraðgerða í flestum leikskólum borgarinnar árlega. Og mörg sveitarfélög í kringum okkur hafa farið ýmsar leiðir til þess að bregðast við undirmönnun, Kópavogur, Reið á Vaðir, Garðabær, Mosfellsbær, Hafnarfjörður, Akureyri og fleiri, öll með sínar útfærslur af aðgerðum til að bæta starfsaðstæður og halda deildum opnum. Og markmiðið í meginatriðum er víðast hvar það sama, að innleiða fjárhagslega hvata fyrir foreldra til að stytta dvalartíma barna og samhliða því hafa sums staðar gjöldin verið hækkuð fyrir lengri dvalartíma en tekjulægri hópar fengið afslætti til þess að tryggja aðgerðirnar bitningi á efnaminni heimilum. Síðasta haust fyrir ári síðan settum við á laggirnar starfshóp embættismanna sem var falið að móta tillögur að bættu starfsumhverfi með heildstæðum hætti. Og þessi starfshópur hafði samráð við fulltrúa frá Háskólasamfélaginu, Kennarasambandið, Foreldraráðin og ekki síðast en síst, fulltrúa frá sveitarfélögum sem höfðu farið í svona prógram í sínum sveitarfélögum. Og þessari vinnu var ekki lokið þegar nýr meirihluti tók við taumunum hér í febrúar og í kjölfarið var skipað pólitískur stýrihópur til að ljúka vinnunni. Og við erum að ræða tillögur hans hér í dag. Og ég vil segja að það í mínum huga alveg skýrt að við verðum að grípa til aðgerða af þessum meiði. En mér langar til þess að nefna nokkur atriði sem ég held að við verðum að laga. Af því að tillögurnar ekki gallalausar. Tekjuviðmiðin sem miðað við eru of lág. Þau eru byggð á tölum frá Hagstofunni skilst mér laun foreldra barna undir 7 ára og ég efast hreinlega það að þessar tölur gefi rétta mynd af fjárhag heimilanna. Tekjuviðmiðin og afslættirnir eru grundvölluð á þessum tölum og niðurstaðan er hreinlega ekki ásættanleg. Samkvæmt tillögunum þarf einstætt foreldri í fullri vinnu sem kannski með lítið bakland og þarf þess vegna að kaupa sér hámarks dvalartíma. Þetta foreldri með árstekjur yfir 9,5 milljónum sem efri mörk tekjuviðmiðsins sem undir 800.000 krónum á mánuði. Þetta foreldri sem getur ekki stytt dvalartíman fær engan afslátt. Það fær ekki tekjuviðmiðsafsláttinn og það fær ekki 25% afsláttinn fyrir að hætta klukkan 2 á föstudögum. Þetta foreldri þarf að sætta sig við það að gjöldin fara úr 25.000 á mánuði í 67.000. Sjá það allir að þetta ekki breiðubökin sem við viljum skilja eftir með kostnaðinn. Sama foreldri fengi 40% afslátt í Kópavogi. Og þar reyndar tekið viðmiðunum stilt þannig upp að foreldri með
883.000 á mánuði eða 10,6 milljónir í árslaun fengið 30% afslátt. Og svo það eru hjón eða fólk í sambúð, hér samkvæmt þessum tillögum í Reykjavík mega þau ekki vera með meira en 11,5 milljón í árslaun samanlagt til að fá afsláttinn. Það eru 479.000 á mánuði. Það er rétt yfir lágmarkslaunum, samkvæmt launaflokki til dæmis, lægsta launaflokki í Eflingar sem er 450.000 á mánuði. Ég skil ekki alveg sko, á launafólk ekki að fá afslætti. Er það bara þeir sem eru atvinnulausir eða öryrkjar eða styðjast við aðrar greiðslur sem að eiga meirihlutann ætlar að grípa? Sömu hjón eða sambúðarfólk í Kópavogi, og ég tek það Kópavog sem dæmi vegna þess að það er svona verið stundum í umræðinni álitið að sé svona grimmasta leiðin. Þessi sömu hjón fengi 40% afslátt í Kópavogi og myndu borga 37.838 krónur á mánuði fyrir 40 tíma, en í Reykjavík myndu þau borga 46.774. Það er tæpum 10 skall meira. Þetta er fólki sko, sem er rétt yfir lágmarkslaunum. Þetta er ekki gjaldskrárbreytingarnar sem við vorum að tala hérna að við ætlum að halda aftur af vegna kjarasamninga fyrir örfáum misserum síðan. Reyndar mega þessi hjón í Kópavogi vera með 570 skall á mánuði þar til að þau detta í 30% afslátt og greiða þá 42.000 krónur, en eru ennþá með ódýrara gjald. Þrátt fyrir að vera með 90.000 krónum hærri tekjur á mánuði en hjónin í Reykjavík. Og það er ekki fyrir en að tekjurnar eru komnar upp í tæp 600.000 á mánuði eða 14.225.000 á ári samanlagt, að gjaldi nær sömu upphæð og foreldrarnir í Reykjavík með 11,5 milljónuna þurfa að greiða, 46.500. Það munar 2,7 milljónum í árslaun. Þannig að við sjáum það bara þegar við förum aðeins ofan í tekjuviðmiðin og hvernig afslættirnir reiknast inn, að hér er verið að ganga allt og hart framgagvart fjölskyldunum í borginni, og það er alveg hægt að laga þetta. Ég nefni þetta vegna þess að ég tel að við þurfum að ráðast í aðgerðir með því sama markmið og önnur sveitarfélög til þess að draga á ráðlaginu inn á leikskólunum, og ég heyri að það er ákall innan úr þessari starfsstétt og ég held að við eigum að hlusta á þau. En útfærslan á tekjuviðmiðunum og afsláttunum er ekkert útfært af leikskólakennurum. Þeir hafa engar skoðunar á því. Þetta er okkar verk hér í borgarstjórn, hvernig við útfærum það. Og annað sem ég vil nefna er bara sveigjanleikinn í kerfinu eða í þessum tillögum, sko, hvernig hvatinn til styttingar er innleiddur hér í borginni. Hér telst styttingin einungis til afsláttar ef hann er framkvæmd eftir 14 á föstudögum, og ég held að það veri sanngjarnara að reyna að auka sveigjanleikann þannig að foreldrar gætu náð fram styttingu með því að skrá hana innan vikunar, þannig að hvert korter eða hálftími myndi telja. Og í því samhengi vil ég bara minna á það að við erum með þjónustustefnu í borginni, og í henni segir við veitum aðgengilega þjónustu sem tekur mið af þörfum notenda hverju sinni, og hún er notendamiðuð, sem þýðir að við höfum að hanna og skipuleggja þjónustuna út frá þörfum og sjónarhóli notenda. Ég sé ekki að útfærslan hér sé hönnuð með út frá sjónarhóli notenda þjónustunar. Auðvitað er þetta að blanda, við erum líka að reyna að gera kerfisbreytingar til þess að bæta stöðu kennaranna, en það hlýtur að vera hægt að finna leið þar sem að þessir hagsmunir fara saman. Og að því leyti finnst mér líka það að krefja foreldra að skrá frídagana í dymbilviku og jólunum strax í september. Mér finnst það ekki notendamiðuð nálgun á þjónustuna. Það hlýtur að vera hægt að gera þetta eins og í nágrannssveitarfélögunum þar sem að þessi dagar eru skráðir með 6-8 vikna fyrirvara. September er bara dálítið bratt. Þannig að mér finnst þetta mikilvægt verkefni og ég þakka þeim sem komu að þessari vinnu. Það er hægt að sníða vankantana af þessu og vona getum við í Framsókn stutt þetta mál þegar það kemur tilbaka úr samræðinu,
og vonandi hefur málið þá tekið breytingum í takt við okkar athugasemdir og annarra hér í borginni. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Alexandra Brím. Forseti, já, ég tek nú bara fyrsta lagi undir það að augljóslega munum við, þetta núna að fara í bara samráðsferli og við munum að sjálfsögðu taka tillit til þeirra athugasemda og umsagnir sem að koma fram. Og það getur alveg verið að það þurfi eitthvað að hnika til þessum tekjuviðmiðum. Það ekki kannski stóra atriðið hvað mig varðar. En auðvitað höfum það í huga að það eru tvö tekjumarkmið, þannig að það kannski ekki brjálæðislega margir sem að fara í 80% afsláttinu. Það eru örugglega töluvert fleiri sem að ná 40%. Mér finnst það líka áhugaverður viðsnúningur hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni miðað við bókun Framsóknarflokksins í borgarráði á fimmtudaginn. Bara svona svo það komið fram, en ég veit ekki betur en að þessar tillögur hafi verið unnar í góðri sátt og að fulltrúi Framsóknar í stýrihópnum hafi verið alveg tiltölulega sáttur við niðurstöðuna. En eins og ég segi, mér finnst það svona skringilega harkalegur viðsnúningur miðað við það að það liggur alveg fyrir að við erum að fara að fá umsagnir og breyta þessu svo í samhengi við það sem að aðilum finnst og bara hvað kemur út úr því ferli. Alexandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, við í borgarráði samþykktum það að hleypa þessu máli í samráðið. Við höfum unnið að þessu markmiði að ná fram bættum starfsaðstæðum í leikskólunum með þessari aðferð. Útfærslan, ég satt ekki í þessum stýrihópi og útfærslan nákvæmlega hvernig hún birtist, hún hefur svona, skilningur á henni hefur verið að þroskast og maður fer að bera þetta saman önnur sveitarfélög og nákvæmlega hvernig þessi tekjuviðmið snerta borgarbúa og hvernig afslættirnir koma inn og þegar maður búinn að krönsa það, fyrir ekki slettuna, að þá sér maður bara ýmsa galla á þessu. Ég hefði haldið að það hefði verið hægt að stilla þessu strax upp aðeins betur, mæta foreldrunum aðeins betur. Það mín skoðun. Ég hins vegar sammála markmiðinu og vegferðinni og við verðum að hafa þroska til þess að geta tekið tillögurnar okkur og rýndar til gagns og það það sem að ég að gera hér. Benda á augljósa galla og ég held að tölurnar frá Hagstofunni sem að þessi tekjuviðmið byggja á séu bara rangar og við þurfum að bæta þessar tillögur. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson hefur lokið að svara ansvari. Forseti minnir borgarfulltrúa að verða tímamörk sem gefin eru til ansvars og veitir það ansvar öðru sinni Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, já, eins og ég segi, það að mögulega breyta eitthvað sem tekjuviðmiðum er alveg mjög augljóslega eitt af því sem gæti gerst í kjölfara umsagnarferlis og athugasemda. Þannig að, hvað segir maður, það að fara í mjög mikla neikvæðni gagnvart tillögunum í ljósi þessi, sérstaklega vitandi það að ég og borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson skiljum bæði þessar áhyggjur af starfsumhverfinu, af mönnuninni, af því að búa til fyrirsjáanleika, af því að þurfi ekki að vera með einhverjar tiltölulega illa undirbúnar lokanir út af álagi og eitthvað svoleiðis. Við skiljum þetta öll og þetta er eftir mikla vinnu stýrihópsins ein af skýrustu leiðunum til þess að reyna að ná þessu markmiði án þess að þó skerða þjónustu sem fólk raunverulega þarf á að halda og að því að við viljum ekki fara sömu leið og Kópavogur þar sem að fólk eitthvað að rembast við að halda síðan 30 klukkustunda þá snýst þetta meira að umbuna það sem að fólk getur gert í að draga á skráningu og ég tel að við séum að koma til móts við það líka með tekjuviðmiðunum. Alexandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, já, við héldum bara strax til haga í borgarráði í bókun að við hefðum áhyggjur af því að þessar aðgerðir, þessar tillögur gengu of hart fram gagnvart foreldrunum í borginni. Þannig að það er engin viðsnúningur þar. Mér finnst það bara liggja í augum uppi að þegar við berum saman Reykjavíkurmódelið og svo hið harkalega Kópavogsmódel sem að stundum talað hér í þessum sal, þá erum við að ganga lengra þegar kemur að gjaldtökunni. Það er þyngri vöndur á foreldra sem ekki stytta heldur en í Kópavogi. Og ég bara trúi því varla að þessi meirihluti hér sem hefur nú frekar verið gagnrýninn á þessar útfærslur vilji ganga lengra heldur en Kópavogsmódelið.
það kemur mér verulega óvart og ég ekki þar. Ég held við þurfum að móta afslættina þannig að þeir grípi fleiri heimili. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar öðru sinni. Telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Það kærkomið tækifæri að fá að ræða tillögur spretthóps sem að falið það gríðarlega flókna og mikilvæga verkefni að skoða leiðir til að bæta mönnun og starfsaðstæður starfsfólks í leikskólum. Með það fyrir augum að draga verulegur þörf fyrir fáliðuna aðgerðir og auka þar með fyrirsjáanleika í lífi barnafjölskyldna. Ég sit í þessum stýrihópi sem vel að merkja er þverpólitískur. Ég get fullyrt að við öll sem erum í hópnum gerðum okkur strax grein fyrir því að þetta verkefni væri risaverkefni sem væri ekki hrist fram úr erminni. Við sem höfum setið í borgarstjórn þetta kjörtímabil vitum að mannekla er einn helsta áskorunin þegar kemur að uppbyggingu leikskólakerfisins. Foreldrar og leikskólastjórar hafa sent ítrekuð áköll til borgarfulltrúa vegna manneklu og að það þurfa að loka deildum með litlum fyrirvara sem veldur mikilli streitu fyrir foreldra og starfsfólks. Við í stýrihópnum áttum góð samtöl við leikskólastjóra og ákallið frá þeim að bæta starfsumhverfið var knýjandi. Leikskólastjórar bentu okkur á að þeir væru að missa hæft fólk til nærliggjandi sveitarfélaga, álagið væri of mikið, fólk hleypur hratt og þetta ástand skapaði aukin veikindi starfsfólks. Strax í upphafi þá sáum við að það hafði verið unnar fjöldi skýrsla og margir hópar starfað með allskyns tillögur að úrbótum. Við rýndum þessar skýrslur og við komum okkur saman að nú væri komin tími til aðgerða. Við vorum staðráðin í því að okkar vinna færi ekki í enn eina skýrsluna, heldur nú væri runnin upp tími enda og framkvæmda. Við ákváðum að forgangsraða verkefnum. Brýnasta verkefnið var að bæta mönnun og starfsaðstæður til að tryggja börnum öruggt og uppbyggilegt námsumhverfi og skapa gott vinnuumhverfi fyrir starfsfólk. Starfsaðstæður í leikskólum hefur ekki verið gott og starfsmannaveltan of mikil og það hefur verið erfitt að laða að hæft starfsfólk eins og vinnuumhverfið er í dag. Hvernig getum við gert starfsumhverfi betra? Jú, með því að minnka álag á starfsfólk og mögulega fækka þeim stundum sem börn dvelja í leikskóla. Við lögðum af stað í gríðarlega hugmyndavinnu hvernig við getum gert þetta. Við horfðumst í augu við þá staðreynd að vistunartími barna í leikskóla er sá lengsti í Evrópu. Það er því enn mikilvægara að búa börnum okkar öruggt náms- og starfsumhverfi. Við rýndum hvernig önnur sveitarfélög höguðu sínum leikskólamálum. Í umræðinu undanfarið hefur hugmyndum okkar verið spyrnt við Kópavogsleiðina sem er mjög furðulegt, því við vorum allan tíma staðfest í því að fara ekki þá leið. Við ætlum að fara okkar leið sem byggðist fyrst og fremst á hvötum til að fækka stundum barna á leikskólum. Við viðurkennum á sama tíma að það get ekki allir stytt völ barna sinna og þess vegna bjóðum við áfram upp á langa vistunardaga, það er 42,5 stund. Að foreldrar hefðu val vistunartíman fannst okkur líka mikilvægt. Líka að verja barnmargar fjölskyldur en við sem við höldum áfram með. Og þá vil ég nefna að þetta með barnmargar fjölskyldur, við erum held í eina sveitarfélagi sem veit 100% afslátt og talandi Kópavog þá eru þau með 30%. Þetta fannst okkur gríðarlega mikilvægt og líka voru við sammála að standa vörðin þá sem stæðu höllustum fæti í þjóðfélaginu. Mig langar nú að benda ykkur á þessa heimasíðu
Ég veit að þið sjáu ekki tölunar, en hún heitir, ég vil endilega hvetja ykkur til að fara inn á hana, umbætur í náms- og starfsumhverfi leikskóla. En það er nefnilega regla, það má ekki birta vefsíður og fletta þeim hér í borgarstjórn í beinni útsendingu. En þarna getið þið skoðað dæmi og þessi vefsíða er fyrir fólk til að fá upplýsingar og eins og ýmis gagnrýni hefur komið hér fram, en þó vil ég ítreka, þetta eru tillögur og við munum örugglega skoða tekjuviðmið og bara við þökkum þær ábendingar og þessi síða, þarna mun birtast reiknivél þar sem fólk getur mátað sig inn í leið og samráðsgáttin hefst. Þannig ég vil hvetja ykkur og þarna getur fólk sent inn spurningar og fengið svör. Þannig að ég vil bara benda á það góða sem sviðið er að gera. Mér fannst þetta frábært þegar ég uppgötaði þetta og þið getur bara líka sent inn þarna spurningar ef þið hafið spurningar. Já, og þessi samráð hefst 15. október. En ég ætla ekki að mig langar að ljúka þessu með því að fá að vitna í Facebook-færslu aðstoða leikskólastjóra þar sem hún segir frá erfiðum aðstæðum starfsfólk leikskólan og hverju síðastliðið haust þar sem starfsfólk hljóp mjög hratt og það endaði á því að hlaupa á vegg. Líka þeirri erfiðu tilfinningu að finna að þau gætu ekki tryggt öryggi barnanna og urðu því að senda skil á boð- og foreldrahópina og þau beðin að sækja börnin. Ég vil taka fram áður en ég vitna í færsluna, þá fékk ég leyfi viðkomandi, ég les ekki alla færsluna, til að lesa hluta af færslunni hér í þessum sal og hefst þá lesturinn með leyfi forseta. Nú hefur verið kynnt svokölluð Reykjavíkurleið. Vissulega heyrast gagnrýnisraddir enda ekkert yfir hafið gagnrýni en ég verð að segja, bæði sem foreldri, leikskólabarns og leikskólakennari að ég fagna þessum breytingum. Ég fagna því að við séum að taka skref í átt að því að styðja betur við nám barna og vellíðan. Ég fagna því að það sé verið að styðja við starfsfólk og leikskólastarf á þann hátt að við náum að vinna faglega dag hvern. Loksins er verið að stíga skref í átt að betri borg fyrir börn. Með því að reyna að hafa skráningar eftir klukkan 14 á föstudögum og fasta skráningar fyrir skráningadaga er verið að búa til stöðuleika fyrir foreldra og starfsfólk leikskóla. Stöðuleikin felst í því að fáliðun mun minnka talsvert eða hreinlega heyra sögunni til ef allt gengur óskum. Í stað þess að taka við símtölum frá leikskólastjórum þar sem verið er að senda börnin heim, þá eru allir dagar mannaðir og foreldrar geta verið vissari að verið sé að huga öllum þörfum barnanna þeirra. Staðreyndin er sú að við viljum það besta fyrir börnin okkar, en í dag er leikskólakerfið svo lasið að við náum ekki að styðja við nám barnanna líkt og við ættum að gera. Reykjavíkurleiðin er samfélagssáttmáli. Við verðum öll að leggja okkur meira fram til að ná að halda utan þetta mikilvæga mál. Bæði við sem vinnum í leikskóla og ætlum að taka á okkur að vinna 38 klukkustundir í stað 36, en einnig við foreldrar sem getum tekið það að okkur að sækja börnin okkar klukkan 14 á föstudögum. Búum til betri borg fyrir börn og tökum saman höndum í sátt betra leikskólakerfi í Reykjavík, framtíðinni björt. Erna Agnes aðstoða leikskólastjóri í Vinagerði. Þetta er sem sagt birt með hennar leyfi og vil bara segja það að við kynntum þetta í skóla- og frístundaráði í gær og þessum tillögum var vel tekið af starfsfólki leikskólana og fulltrúum þar. En vissulega ég vil ítreka þetta er að fara í samráð og við munum hlusta og mjög líklega gera einhverja breytingar, taka tillit þess sem þar kemur fram. En lokaniðurstaða okkar er að við getum ekki hagað okkur eins og strútar og haldið áfram að stinga hausnum í sandinn. Og þess vegna komum við með þessa tillögur og við viljum rýna þær og vonandi
kemur eitthvað út úr þessu því þetta gengur ekki lengur. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það er svona tvennt sem að mig langar til þess að vita. Þessi asi sem er á þessu, sko, hefði ekki verið nær að klára reiknivél og þessar umbúðir áður en þetta mál er sett út og svo hins vegar fulltrúar foreldra í þessum samráðshópi. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir sagði að það hefði verið svo almenn ánægja. Voru allir foreldrar lýstu stuðningi við þessar hugmyndir og ánægju með þessar tillögur? Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti. Já, ég þakka fyrir þessa fyrirspurn. Ég get svarað því heiðarlega að fulltrúi foreldra var með ákveðnar efasemdir. Reyndar fannst mér þær byggja á misskilningi og hafði greinilega ekki kynnt sér þetta nægjanlega vel og á þess að ég fari út í það, þá veit ég að get ég bara fullyrt það að foreldrar vilja frekar ná að skipuleggja sig og vita hvenær þeir taki frí heldur en að það sé hringt í þá kvöldið áður og þeir þurfa að komast ekki með börnin í leikskóla. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Já, ég ætla að byrja á því að leiðrétta sjálfa mig vegna þess að ég sagði starfshópnum en ekki skóla og frí. Þegar ég var að vísa til fulltrúa foreldra. Það gerist eitthvað, ég kallaði Flokk fólksins frjálslyndaflokkinn á síðasta fundi, þannig að eitthvað gerist að ég vík orðum mínum að borgarfulltrúanum Helgu Þórðardóttur. En er ekki svolítið ódýrt að segja að þetta sé einhver misskilningur þegar að við höfum heyrt frá foreldrum að mjög gagnrýnin á þessar tillögur og eins og borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir kom inn á áðan, að það er ekkert hlaupið að því að skipuleggja sig marga mánuði fram í tíman. Þannig að kröfur borgarinnar virðast vera einstrengislegar og stjórnlyndar, frekar heldur en að vera að vinna með foreldrum og vinna með verkefnin eins og það er. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég svara ekki allir spurningunni áðan, ég vil bara svara því að það hefur ekkert verið neitt fljótfærnislegt í vinnu þessa hóps. Við erum búin að funda mjög stíft og það einfaldlega kom í ljós þegar að við vorum búin að ákveða að setja verkið í framkvæmd að þá þurfti þjónustu- og nýsköpunarsvið lengri tíma til að gera þessa reiknivél. Og við erum strax byrjuð með samráð, það verða foreldrafundir, það eru skipulagðir fjöldi funda og ég tel okkur vera að vanda okkur og foreldrar hafa bara hreinlega tækifæri til að koma með gagnrýni, bara skoða þessa síðu sem ég var að sýna ykkur. Þarna er fólki svarað, jafnóðum. Þannig að ég sé ekki tróðvirknislegt við þetta. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni til að slá ansvörum lokið undir þessu ræðu og næsta mælendaskrá er Árlía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Það hefur verið áhugavert að fylgjast með almennri umræðu eftir að
Spretthópur skilaði frá sér tillögum og í því skyni langar mig til að rifja upp hvaðan þær koma. Við erum búin að fara yfir það af hverju við okkur blasir vandi. Það er alveg sama hversu oft það er sagt, við förum ekki frá honum. Þannig að við erum búin að fara, það eru margir búin að fara yfir það hvað blasir við í leikskólum. Það sem að hins vegar þurfti er það að ég sem sagt trúi því, nýjustu rannsóknir í leiðtogafræðum benda til þess að við séum að fara inn í aðra framtíð, Guður sé lof fyrir það, sem er kölluð grassroot forustar eða the grassroot svo ég fái að með leyfi forseta skiptir ekki máli á hvorsu tungumálinni, en skilgreiningin er svo að til þess að leysa vanda þá þurfum við að leita til þeirra sem búa við vandan. Það sem að hefur einkennt umræðuna undanfarið, sérsagt núna undanfarna daga, er fólk sem trúir því að það sjálft viti betur, heldur það sem komið fram. Í ljósi þess að þetta er svo skilgreining sem að ég starfa eftir og ástæðan fyrir því að ég er komin í pólitík er ekki til þess að þykjast vita betur, til þess að leysa vanda af því að ég veit hvernig á að gera það, heldur einfaldlega til þess að leita til grassrótarinnar eftir því að leysa vanda, vegna þess að ég trúi því að það sé hlutverk kjörinna fulltrúa að leysa vanda, að taka ákvarðanir, að horfast í augu við verkefni. Þannig að þegar ég barðist fyrir því að það er skipaður starfshópur eingöngu embættismönnum sem að mundi rýna nákvæmlega vandann sem að var gert 24. september, þá er þetta hlutverk hans. Það var að endurskoða leikskólaumhverfið bæði út frá starfsumhverfi og námsumhverfi barna með tilliti til gildandi laga, aðalnámskrár og stöðu leikskólakerfisins og skoða ennfremur hvernig leikskólakerfið þjóna börnum, starfsfólki, foreldrum og atvinnulífinu. Móta tillögur, þannig að það hefur ekki komið nægilega vel fram hérna, það getur vel verið að það sé ykkur pólitík í því, Guð veit að það er pólitík í öllu, að það hefur ekki komið nægilega vel fram hérna hvaðan þessar tillögur koma. Þær koma ekki frá spretthópnum. Spretthópurinn er að nýta hugmyndir sem að koma úr þessu tilliti frá grassrótinni sem var skipuð bæði fulltrúum leikskóla, starfsmanna, kennara, stjórnenda, foreldra og það var haldið víða rýnihópar til þess að fara betur yfir þetta. Og það var verið að skoða hvað eigum að gera. Og þau komu með tillögur sem að skiluðu hver helstu verkefninu væru, hverju þau stæðu frammi fyrir og hvað. Eiga þá ráðamenn þjóðarinnar að segja bara, nei, sko ég veit nákvæmlega hvernig á að gera þetta. Ég veit og koma svo upp með dæmið af þeim sem að þetta kemur verst niður á. Ok, við erum búin að fara, það er búið að fara yfir þessa tillögur og ég þarf ekki að fara yfir það. Helsta upprópunin sem hefur verið notuð er það að þetta sé Kópavogsmódelið. Það er bæði allstaðar yfir Facebook eða samfélagsmiðla, en það hafa líka komið fram ráðamenn sem hafa lýst því yfir. Það er grundvallar munur á þessum tillögum sem að er grundvallar atriði að fara yfir og við skulum bara horfa á það hér. Kópavogsmódelið, munurinn á Kópavogs og tillögur Reykjavík er að Kópavog er mikil hvatning til að stytta dvalartíma barna niður í 30 stundir. Hér er verið að tala um 38 stundir. Ekki fara af stað með villandi staðreyndir. Það er mjög stórt skref fyrir barnafjölskyldur að stytta niður í 30 stundir og hvað? Fyrir hvern er það erfitt? Jú, það er erfitt fyrir börnin. Þau eru bara ekki tilbúin klukkan 3 að fara burt úr leikskólanum þar sem allt er ennþá í fullu og þau vilja þar á leiðandi fá að vera lengur. Við erum einungis að horfa á 2,5 tíma. 2,5 tíma. Og hér hefur fólk lýst því yfir og fólk lýsir því yfir þegar það er að horfa á þessar tillögur að fjölskyldur geti ekki skipulagt sig. Að leikskólinn eigi að vera svo eina stofnun í landinu sem ekki á að hafa fyrirsjáanleika starf sitt vegna þess að fjölskyldur geti ekki skipulagt sig, sem mér finnst svolítið merkilegt miðað við það hvernig við rekum nútíma fyrirtæki og skipulagsheildir í dag. Við erum með atvinnulíf þar sem að mjög margir eru með hybrid vinnu aðstæður, þar sem fólk getur bæði unnið heima og verið í vinnunni. Þetta þýðir að sveigjanleikin er mestur, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, hjá atvinnulífinu en ekki endilega opinberum starfsmönnum og sérstaklega ekki leikskólakennurum. Þannig að í Kópavogi tala fjölskyldur sem eru með 30 tíma vistir að það sé mjög erfitt að draga börnin heim eins og ég sagði áðan. Það er engin sveigjanleiki og ég var að fara hér yfir fyrirsjáanleika. Hvernig á að reka einhverja starfsemi ef það er ekki fyrirsjáanleiki? Ég bara spyr.
Hins vegar, í ljósi umræðunar, þá ekkert vitlaust að bæta við skráningardegi í janúar, en ætli að segja mig það að það sé eðlilegar kröfur og ég get ekki sagt til það hvort að börnin eigi að vera í vistun sem sagt eftir 2 mánuði eða eftir 3 mánuði. Ég bara kaupi það ekki alveg. Síðan verðhækkunin. Það talað og ég held að það sem hafi gerst það að hún í rauninni mjög flókin. Ég hér með útreikninga sem eru það sem eru einfaldanir á því hvernig þetta kemur niður af því hér hefur gæst líka ákveðin misskilningur það. Við erum að tala afsakið, tölvan mín er biluð frammi, þannig ég þarf að lesa þetta hér af. Foreldrar sem í sambúð, það sem eru með yfirleitt almennt gjald og þeir eru yfir tekjuviðum, þeir eru að nýta sér 38 tíma, nota svo 2 tíma vistuna, 2,5 tíma vistuna á föstudögum. Hækkunin þar 12.232. Nú minni ég á að hvert barn í leikskóla kostar yfir 300.000 sem greiðist ekki bara úr loftinu, það greiðist úr vasa okkar allra skattborgara, en 7% það sem foreldrar bera. Þegar fólk að bera saman kerfi og segja að þetta svo frábært í Svíþjóð, þetta svo frábært í Noregi, þá gleymir það því að í sumum tilfellum ekki einu sinni matur í þeim leikskólum. Þannig að ef við erum með fólk í sambúð sem með vistun til 14, þá hætti klukkan 14 á föstudögum, þá hækkunargjaldið fyrir eitt barn 4.232 eins og tillögurnar eru núna. Foreldrar í sambúð sem eru með tekjur undir 9,5 milljónum og með vistunartíma 40 og stytta tímar 14 lækka í gjaldi. 14.774. Foreldrar sem í sambúð sem eru með tekjur á bilinu 9,5 til 12 milljónir hækka 2.632. Svona get ég haldið áfram. Þetta flókið og þess vegna í rauninni var ákveðið að koma fyrir reiknivél og ég skil það alveg að það sé ekki auðvelt að líta yfir þetta. Við skulum aðeins horfa á það hvernig forysta landsins bregst við. Hvernig bregst forysta landsins við? Jú, hún bregst við því ráðherra Þorbjörg Sigríður Guðlaugsdóttir dómsmálaráðherra segir þessi hugmynd tekur ekki mið af því að leikskólar snúast vitaskuld meira en bókhald og algjörlega litið fram hjá ólíkum áhrifum á kynin. Í meginatriðum Reykjavík að taka það sem innan sviga Kópavogsmódelið. Ættum við ekki að geta gert kröfu til þess að ráðherra jafnréttismála í landinu myndi kynna sér málið? Það myndi ég halda að væri algjört grundvallaratriði. Nú ASÍ og BSRB foreldrar treysta á leikskólana sem eru lykilforsenda fyrir atvinnuþátttöku, beggja foreldra og samræmingu fjölskyldu og atvinnulífs. Leikskólanar hafa auk þess veitt barnafjölskyldum mikilvægan stuðning í daglegu lífi. Já, koma má í veg fyrir það með því að gera störfin á leikskólum eftirsóknarverðari. Hefur það aldrei verið reynt? Vitum við til þess í þessum sal að við séum búin að reyna það? Ekki þau greinilega. Og hagfræðingur ASÍ segir við þurfum bara að setja meiri peninga í kerfið. Hvaðan eiga þeir peningar að koma? Ég bara spyr. Hvað með rannsóknina? Hvað erum við að sjá koma upp úr rannsóknum? Jú, við erum að sjá það að fjölskyldur, og það nefnilega þess vegna svolítið skemmtilegt að þess að haldi hér fram að fjölskyldur séu óánægðar með þetta kerfi, þær eru bara tiltölulega sáttar. Vegna þess að þær vita að það lífsgæði sem felst í því að á morgnana þegar ég fer út og ég fer með barnið mitt í leikskóla klukkan 8 og það að fara að fá heitan hafragraut og það að fá mat allan daginn 4 máltíðir, það að fá faglegt starf og því ég minni á þá staðreynd að það þáttaka mest í leikskólum á landinu, ég þarf greinilega að koma aftur í ræðu, að það sem sagt það eru foreldrarnir sem kunna að meta það að það sé gert í samvinnu við grasrótina við leikskólan. Þannig ég ætla að enda með því að segja við erum líka að sjá fullt af rannsóknum sem sýna það að kortisol hækkandi hjá börnum sem eru mjög ung og eru í miklu áreiti. Við þurfum aðeins að opna á fjölskyldustefnu. Við getum ekki endalaust öskrað okkur hás yfir því að það sé jafnréttismál að leikskólinn eigi að sjá eitthvað sem við öll berum ábyrgð á. Þannig að ég held að við ættum að taka okkur saman það að hlusta á leikskólakennara, hlusta á leikskólastjórnendur, hlusta á vandann og gera eitthvað í honum í staðinn fyrir að stinga hausnum í sandinn, svo ég vísi í orð borgarfulltrúa Helgu. Takk fyrir mig. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og veita það andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarstjóri.
Forseti, já, þetta sko ekkert andsvar, þetta svona meðsvar. Vegna þess að ég held að Árelía Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hafi heldur betur réttað af kúrsinn hérna í umræðinni. Og mér langaði bara að koma hérna upp og þakka henni kærlega vel fyrir góða ræðu. Og ég held einmitt að við þurfum að draga upp þennan samanburð þegar hér hefur verið talað að við séum að fara einhverja Kópavogsleið og borgarfulltrúi hér í salnum hafa sagt að þetta sé miklu strangara heldur en Kópavogsleiðin og svo fram eftir götum, en það bara alls ekki rétt. Og við skulum halda okkur við það sem rétt í umræðinni, eins og Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi benti á að þá heill vinnudagur sem að til dæmis aðskilur Kópavogsleiðina og Reykjavíkurleiðina. En svo má orðið komast. Við bara miðað við 38 stundir og svo ber líka halda því til haga að leikskólinn í Reykjavík lokar ekki klukkan 14 á föstudögum, heldur erum við að búti hvata til þess og fyrirsjáanleika til þess að foreldrar geti komið og náði í börnin sín, en leikskólinn áfram opinn, þannig að það ekki verið að stytta neitt opnunartíma. Líf Magnúsdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu, lokið við að veita ansvar. Þá veitir ansvar borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil sömuleiðis þakka Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir mjög góða ræðu og fínan samanburð bæði á Reykjavíkurmódelinu og Kópavogsleiðinni. Þannig að teka undir flest sem að þar kom fram. Ég vildi aðallega hnykkja á einu atriði af því að Árelía Eydís borgarfulltrúi var aðeins að stilla upp mynd af því hver umræðan hefur verið í samfélaginu og þar með talið hörðum viðbrögðum frá verkalýðshreyfingunni, frá dómsmálaráðherra og fleirum og umræðan beinist meðal annars að kjörum, að laununum. Ég vildi bara hnykkja á því að því að það skiptir mjög miklu máli í þessu að það hefur mjög margt breyst á undanförnum árum varðandi laun og svona launakjör leikskólakennara. Og það sem hefur verið jákvætt í því að þau hafa verið færð miklu nær launum grunnskólakennara heldur en tíðkaðist bara fyrir 10-15 árum síðan. Og líka munum eftir því. Það nú ekki nema nokkri mánuði síðan að hafa gengið frá nýjum kjarasamningum við kennara, mjög mikilvægum samningum sem að leiðréttu kjör þeirra og þeir skipta auðvitað gríðarlega miklu máli þegar við erum að velta þessari heildarmynd fyrir okkur. Skúli Helgason, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, ég þakka borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttur og Skúla Helgasyni fyrir góðar ábendingar. Það mjög mikilvægt að það komi fram að eins og ég hef áður sagt hér í borgarstjórn að þá eru laun nýútskrifaðra leikskólakennara sambærileg við aðra háskólamennta einstaklinga sem eru ráðnir hjá Reykjavíkurborg. Ég gleymdi að lokum að þakka stýrihópnum og starfsmönnum starfshópsins fyrir frábærlega gott samstarf og hef vonir til þess að þessar tillögur sem að við erum að fara með í samráð muni á endanum verða öllum börnum borgaranna til blessunar. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari. Telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu. Nú hefur umræða staðið yfir klukkustund og forseti hyggst loka mælendaskrá á meðan á næstu ræðu stendur og þá tekur næst til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Ég ætla bara ekkert að ræða þetta Kópavogsmódel. Geta allir bara verið rólegir með það og ég hef ekki tjáð mig þetta fyrir núna af því að mér liggur ýmislegt á hjarta. Bæði að því sem snýr að pólitíkinni í þessu en líka því sem snýr að grasrótinni. Áskoranir leikskólakerfis eru auðvitað flóknar en svo að þær verði leystar með einu pennastriki. Það höfum við oft rætt og það engin ein lausn til. Og þær tillögur sem liggja núna fyrir eru í mínum huga algjörlega tvískiptar og ég hef algjörlega sikkora skoðunina á þeim. En förum aðeins í hvað vegferð við erum á og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom aðeins inn á það bara rétt áðan í andsvari. Á undanförnum 7 árum
höfum við staðið fyrir nákvæmlega þessum áskorunum. Og hvað hefur verið gert? Launin hafa verið hækkuð, undirbúningstími hefur verið lengdur, stytting vinnuvikunar hefur verið innleidd og opnunartími styttur. Og já, þrátt fyrir svarta jafnréttisskýrslu það á sínu tíma og við í Viðreisn samþykktum það með semingi að stytta opnunartíma í þeirri trú að það myndi hafa mikil áhrif á áskoranir í starfsmannaeklu borgarinnar. Það virðist ekki hafa haft mikil áhrif. Og ég spyr því stýrihópinn, kom það ekkert til þá að lengja aftur opnunartímann? Af því ég gef lítið og í rauninni ekkert fyrir það að það séu mjög fáir sem vildu fá lenginguna með því að fara á milli hverfa þegar það var bara mjög flókið að finna út úr því og skráða. Og við vitum alveg að það var mikil andstæða við það inn í kerfinu. Þannig að mín spurning af hverju erum við ekki aftur að hugsa lengingu opnunartímann með ýmsum skemmtilegum breytingum sem að ég veit að grasrótin að hugsa. Verkefni sem við erum í fanginu með í dag sannarlega eitthvað sem við erum að finna lausn á. Ég er sammála því. En við erum ekki samt sem áður komin á þann stað sem við viljum vera og ákallið mikið. Og ég ætla ekki að fara að endurtaka allt sem hér búið að koma fram. Við erum búin að ræða það núna í klukkustund í þessum sal. En nú stýrihópurinn með 2 megintillögur í samráðsferli. Tillögurnar sem varða skráningu, dvalartíma barna og breytt skipulag skólans. Og ég get bara sagt það strax, ég bara algjörlega sammála því. Fyrirsjáanleiki algjört grundvallaratriði og við getum sannarlega brugðist við því. Breytt skipulags leikskólans, ekkert mál. Ég með fullt af skemmtilegum hugmyndum sem eru enga veginn nýjar á nálinu, hafa komið ítrekkað fram, gott mál, fer í það seinna. En gjaldskráin miðast við þetta breytta skipulag, miðast nú galin. Og það sést núna, kæru félagar, bara að hvað Viðreisn var að gera í síðasta meirihluta. Og þau sem ekki sáu fótspor Viðreisnar geta séð það núna. Það engin flokkur í meirihlutanum núna að hugsa millistéttina. Það engin sem hugsar borgarbúana, sem halda á foreldrana, sem halda þessu vinnumarkað uppi. Halda uppi útsvari borgarinnar og þjóðarframleiðslu. Og við í Viðreisn voru varla farin úr meirihlutanum þegar gamlar uppdustaðar tillögur af tekjutengingu skellt fram og núna smá í felubúningi. Af því að tekjutengingin falin. Hún falin í þjónustu kaupi. Það að segja, ef þú þarft fulla vistun, þá skaltu borga. Það eru skilaboðin. Já, kynkið þessu kæru foreldrar, segir meirihlutinn, því nú kynkið þessu með bara góðum dassi af foreldra samviskubiti. Því nú liggja fyrir tillögur mörg þúsund króna hækkun. En fyrir hverja þessar mörg þúsund króna hækkun? Jú, hún fyrir fjölskyldur á almennum vinnumarkaði. Hún fyrir fjölskyldurnar þar sem stytting vinnuvikunar hefur ekki verið innleidd. Jafnvel þar sem hún hefur verið innleidd hjá VR, sem eitt stærsta stéttarfélag landsins, skrifstofufólk þar sem ekki neinu hybrid starfi, þar samt sem að skila 38,45 klukkutímum á viku. Þannig að þrátt fyrir góðan vilja geta þessir foreldrar ekki nýtt sér 2 klukkutíma eða 2,5 klukkutíma á föstudegi. Þessi hækkun mun líka vera fyrir fjölskyldur sem búa víðsvegar borgina og þá ekki síst þá sem eru með börn sín á leikskóla í öðrum hverfum en þau sem þau búa í, annarkvort að þau vildu það sjálf út af vinnu eða því að þau fengu ekki pláss annars staðar. Og þetta líka fyrir einhleypa foreldra sem eru með ágætislaun, eða fyrir foreldra í vaktavinnu, eða fyrir foreldra sem eru ekki með öflugt bakland í ömmum og öfum eða frængum og frændum til að skutla og sækja. Þetta bara risastór hópur. Mér finnst það grafalvarlegt að leið og við að fara að breyta einhverju, að þá bara bang, breytum gjaldskránni. Ég alveg sannfærð það að leikskólastjórar og leikskólakennarar hafa ekki endilega skoðun á því hvernig gjaldskráin Ég held að skoðun á því sé skipulag og umgjörð skólans. Þetta þýðir það að stór hópur foreldra fer nú í efsta þrep í þessari nýju gjaldskrártillögu. Og tölum aðeins jafnréttismálin. Gott leikskólakerfi mjög mikilvægt jafnréttismál fyrir atvinnuþátttöku kvenna, fyrir öflugt samfélag og fyrir barnafjölskyldur. Og hvert skref áfram í jafnréttisbaráttunni skiptir miklu máli. Og þetta skref meirihlutans í Reykjavík núna því miður risaskref aftur á bak að mínu mati. Við höfum lengstan vistunartíma í Evrópu, segir leikskólastjóri í fréttum í gær, já,
En það vegna þess að Ísland hefur í áraraðir verið efst á jafnréttismælingum. Það engin tilviljun. Og við erum samt ekki með næstu því eins langan vistunartíma í dag og var bara hér fyrir nokkrum misserum síðan. Önnur lönd treysta oftast á vinnu kvenna við uppeldi barna og við viljum ekkert endilega fara þangað aftur. Allar svona breytingar til afturhvarfs þegar gamaldags 8. áratugs hugmyndir voru hér og réðu hér ríkjum í þessum sal, þegar að konur fengu ekki leikskólapláss nema að þær væru einstæðir foreldrar eða í námi. Foreldrar af báðum kynjum eða öllum kynjum eða hvað það var fengu ekki leikskólapláss. Þetta gjörbreyttur veruleiki í dag. Við viljum halda í hann, við viljum bæta í hann. Ég mótmæli því harðlega að við krónupínum foreldra. Breytingar sem við erum að gera í dag mega ekki hafa aukið álag á mæður eða foreldra og sérstaklega ekki foreldra í veikari stöðu. Og mér finnst merkilegt hvað meirihlutanum í Reykjavík tókst að kasta jafnréttisgildunum út úr gluggann bara í einum vettfangi. Það skýrt að hálfu Viðreisnar. Fjölskyldurnar í borginni eiga betra skilið og við mótmælum harðlega öllum hugmyndum krónupíningu foreldra með negatífri gjaldskrárbreytingu. Við mótmælum harðlega afturhvarfi í jafnréttismálum sem samstarfsflokkarnir kynna hér. Við fögnum hins vegar áherslu stýrihópsins og meirihlutans í borginni á fyrirsjáanleika, skráningu í kringum jól, páska og vetrarfrí. Skráningin, hún getur alveg verið sveigjanleg. En það sjálfsagt mál að það sé fyrirsjáanleiki fyrir stjórnendur leikskólana og við fögnum því. En við viljum sjá þessari gjaldskrártillögu hent út úr gluggann og þessu samráðsferli núna strax. Foreldrar eiga að fá afslátt ef þau skrá börnin sín styttra en þá ekki að pína hina. Við fögnum einnig tillögu breytingu á innrastarfi leikskólana, það að 5 til 6 stundir á dag séu þá í skóla og séu skipulagðir sem skóla námskrá. Við hins vegar leggjum til bara Viðreisnar módelið. Módel sem við vitum að hentar bæði foreldrum og börnum og þörfum leikskólana sjálfu. Það bara skráning tekinu upp í kringum jól og áramót og páska og leið sveigjanleg og takt við allra fjölskyldur. Við leggjum til afslátt fyrir ónýtt pláss en ekki auka krónur fyrir það að nýta þau. Við styðjum einnig breytingarnar við styðjum það að verði engin breyting gerð á vistunartímum. Við viljum einnig skoða lengri og sveigjanlegri opnunartíma og þar viljum við ganga lengra heldur en verið að gera í dag. Við viljum skylda skólakerfi borgarna bæði grunnskóla og leikskóla til að sameina og samræma vetrarfrí í allri borginni og helst myndi ég vilja gera þetta á höfuðborgarsvæðinu. Við viljum skipta leikskóladeginum þannig upp að starfi eftirmiddaginn verði einhvers konar krakkafrístund, hreyfistund, listastund eða eitthvað skapandi og skemmtilegt. Og við leggjum líka til, þar sem að hér eru nú 2 flokkar í meirihluta sem eru líka í ríkisstjórn, að fyrsta skólastigið verði lögbundið, það verði bara farið í samtal við ríkisstjórnina eins og skot, hið snarasta það að lengja fæðingarorlof annars vegar og framlag ríkisins inn í leikskólastigið verði tryggt þannig að þetta verði lögbundið. En við mótmælum harðlega þessum hugmyndum hér gjaldskrá. Hættum við þessa gjaldskrá, gefum afslátt fyrir þá foreldra sem geta nýtt sér frí á föstudögum, skipuleggjum þetta vel, gefum fyrirsjáanleika inn í kerfi með skráningum en hendum þessari gjaldskrártillögu út gluggann. Borgarbúar eiga betra skilið. Þórdís Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir það ansvar borgarfulltrúan Alexandra Brím. Forseti, já, mér svo sem kemur ekkert brjálæðislega óvart að borgarfulltrúin Þórdís Þórhallsdóttir sé ekki alveg sammála öllu þessu enda vorum við lengi saman í samstarfi. En ég verð að segja að mér finnst afstaðan kannski kemur óvart hversu hörð hún er. Því að borgarfulltrúin veit jafnvel og ég að kostnaðarþátttaka sem við byggjum foreldrum að taka mjög lítil í Reykjavík, alveg rosalega lítil. Við erum hvað 7% núna en var einhvern tímann í kringum 30%. Við erum í rauninni með alveg mjög lága kostnaðarþátttöku og það sem ég hef heyrt, að ég þekki alveg töluvert af fólki sem svona pínu viðreisnarmegin í lífinu, að flest þeirra eru mest hissa á því að við skulum ekki bara hækka aðeins gjöldin, af því að þau vilja bara borga aðeins hærra og fá almennilega þjónustu fyrir
og finnst í rauninni svolítið skrítið hvað við sitjum föst á því að vera ekki með hærri leikskólagjöld. Þannig að mér finnst það í rauninni svolítið, af því að við erum að bæta þjónustuna og mér finnst alveg eðlilegt að fólk sem vill hámarksþjónustu borgi fyrir það, hún er dýr. En mér finnst líka ekki ósanngjarnt að þau sem að verða að hafa hana og hafa ekki efni á því geti fengið afslátt út frá tekjum. Þannig að ég skil þetta ekki alveg, sko. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, vil lokið við að veita ansvar. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörk og svara þá ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, það er ekkert nýtt. Viðreisn hefur alltaf stutt það að gjaldskrá haldi vísitölu og hún mögulega verði hækkuð í heild. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum að hlutfallið hefur lækkað. Við höfum hins vegar stutta núna undanfarið þegar það var verið að tryggja það í tengslu við kjarasamninga að það yrði svona ákveðin frysting á hækkuninni. Það sem við mótmælum hérna er það að millistéttin, og hún taki alltaf þetta hitt, að millistéttin siti hérna stanslaust í tekjutengingum eða auknum álögum þegar er að ræða bara óskup venjulegt leikskólastarf, og ég mótmæli harðlega þessu samviskubiti sem er verið að tróða ofan í foreldra, hvernig ég segi það, forseti. Mér finnst þetta að vera gríðarlega alvarlegt jafnréttismál sem við erum að gera núna. Höldum við þessa gjaldskrá, hækkum hana mögulega í grunninn. Við höfum aldrei verið að móti því. Það sem við erum að móti er þessa breytingar á henni. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvarið öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, eins og ég segi, ég held að þetta sé bara í rauninni mjög eðlileg breyting. Annað sem ég vildi halda til haga er að það er í rauninni á skjön við allt sem hefur verið í gangi að vera að tala að lengja aftur opnunartímann. Það er alveg ljóst að það hefur verið mjög erfitt að skipuleggja vaktir eins og þær voru þegar opnunartíminn var lengri, og það hefur verið að skila sér í miklu betra starfsumhverfi og auðveldari mönnun í leikskólunum eftir að við minnkuðum stuttum opnunartímann, og að við sáum að það voru mjög fáir að notfæra sér úrræði sem við buðum upp á til þess að hafa hann lengri. Það má alveg hafa litla trú á því, en það er einfaldlega það sem gerðist. Það er líka þannig að vistunartími á Íslandi er miklu lengri en í samanburðarlöndum og í rauninni of langur fyrir börnin sjálf. Mér finnst það ekki hollt fyrir börn að vera miðað við miklu lengri vistunartíma, og mér finnst það í rauninni óþarfa þjónkun við atvinnulífið að vera alltaf að hlaupa á eftir hvað þau vilja hafa mikla gæsslappa pössun fyrir börnin svo allir geti unnið lengur. Ég held að ef við viljum fara eitthvað slíkt mótið þá þurfum við einfaldlega að fá inn ríkisþátttöku og bara skatttöku á fyrirtækin til þess að geta greitt fyrir eitthvað miklu lengra módel, og ég er ekki tilbúin að fara í það án einhver stærra samtals við ríkið. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég er algjörlega ósammála því að þetta sé mjög eðlileg breyting á gjaldskrá, en það verður bara að vera þannig. Við Alexandra Briem, borgarfulltrúi, verðum bara að vera ósammála um það. Mér langar hins vegar að leiðrétta einn misskilning. Viðreisn er ekki að segja að það eigi að lengja vistunartímann. Það er bara alls ekki það sem við erum að segja. Við höfum alltaf sagt að við viljum lengja opnunartímann. Það er opnunartími á leikskólum sem við viljum hafa, við viljum ganga tilbaka í því. Við vorum mjög á móti því, það vita öll sem hér inni eru þegar hann var styttur. Það er opnunartími og sá sveigjanleiki sem við erum alltaf að tala um. Við höfum aldrei lagt til að vistunartími barna yrði lengdur. Bara svo það sé alveg skýrt og engin misskilningur í kringu það. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar borgarstjóri. Forseti, mér leikur forvitni á að vita hvernig borgarfulltrúin sjáu fyrir sig gjaldskrána. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, talar að það sé í lagi að hækka gjaldskrána, en bara ekki það fyrirkomulag sem nú er lagt til og er í samráði. Það gengur ekki upp. En þá spyr ég mig hvernig sé borgarfulltrúin fyrir sér að beita þessum hvötum, vegna þess að nú er gjaldi fyrir skráningadagana 2.000 krónur. Það hefur ekki reynst sá hvati fyrir foreldra til þess að búa til þennan fyrirsjáanleika inn í kerfinu, og það er það sem við erum að reyna að ná fram. Það er þessi fyrirsjáanleiki sem að borgarfulltrúin er líka sammála að við þurfum að innleiða, og nú þegar eru gjaldskrár í Reykjavík með þeim allra lægstu. Þannig að hvert er bilið, hvað má rukka fyrir leikskólapláss? Við höfum auðvitað ólíka skoðanir á því, komandi frá ólíkum flokkum.
Þannig að ég velti líka fyrir mig mönnunina ef þú ætlar að lengja. Hvar ætlar borgarfulltrúinn að fá starfsfólk til þess að sinna lengri opnunartíma leikskóla? Borgarstjóri hefur lokið að veita ansvar, svara það ansvari, borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, það sem ég að mótmæla hér núna eru tekjutengingar í þessari gjaldskrá. Ef við ætlum að breyta einhvern veginn öðruvísi með það að hækka grunninn, þá Viðreisn alveg til í að ræða það, en ég ekkert að segja það, ég vilji það. Ég bið um að mér sé ekki lögð þau orð hér í munn. En við höfum alltaf verið til í að vísitölutengja gjaldskrána og höfum bara haft mjög mikla skoðanir á því að við eigum að reyna að halda við vísitölutenginguna og það erum við búin að ræða hér í 7 ár. Við höfum ekki verið ósátt við uppbyggingu þessara gjaldskrá. Við teljum að hvatinn með það að foreldrar taki börn sín ef þau hafa tækifæri til úr leikskóla í kringum frí eigi bara að vera í skipulaginu. Fólk eigi að skrá það fyrirfram og ef það gerir það ekki innan þeirra marka þá hefur það ekki vistun þá daga. Við höfum aldrei farið svo langt í þessu borgarkerfi hérna. Þetta hefur allt verið frekar óskýrt og meira segja höfum við verið að gefa þennan sveigjanleika bara af mano eins og sagt með nánast engum fyrirvara. Þannig að skýrleiki og fyrirsjáanleiki algjört grundvallaratriði. Það þarf ekki alltaf að vera krónupína allt til að það sé hvati. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, þá velti ég fyrir mér hvernig náum við þá fram þessum skýrleika og þessum fyrirsjáanleika sem að í rauninni tillögunnar ganga út frá að gera. Hvernig náum við fram þessu bara í þá núverandi kerfi? Af því að núna erum við með afsláttaflokka sem að heita einstæðir foreldrar, öryrkjar, báðir foreldrar í námi, foreldri í námi og svo framvegis. Þetta eru auðvitað hópar og innan þessara hópa eru auðvitað tekjur ólíkar. Þannig að hvernig getum við, af því að mér leikur forvitni á að vita þetta, hvernig getum við búið til kerfi þar sem að við sannarlega náum að halda utanum þá hópa sem að þurfa lengri vistun, í ósveigjanlegri vinnu og hafa litlar tekjur. Og það kann að vera að við þurfum að breyta þessu viðmiðum, algjörlega sammála því, en hvernig sé borgarfulltrúinn fyrir sér að ná þessum hvötum og utan þessu hópa? Það er borgarstjóri lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já. Ég sé fyrir mér að þetta hefur aldrei verið gert svona. Ég sé bara fyrir mér að þetta verið gert. Afsláttur á þá foreldra sem skrá sig og bara við erum mjög saman það að það verið gert í upphafi skólaárs. Foreldrar ákveðið hvort það ætla að taka fríin eða ekki og föstudagana eða ekki. Það verði ákveðin sveigjanleiki í því líka að fólk geti breytt. En stóra myndin finnst mér vera svo. Við höfum í rauninni ekki við höfum ekki innleitt þetta kerfi 100%. Við höfum verið að taka ákvörðun hérna og ég þekki það bara vel úr síðasta meirihluta. Á síðustu stundu höfum við verið að ákveða hvort það ætti að vera gjaldfrestur milli jóla og nýjárs ef þú tókst börnin þín úr leikskólanum. Ef við byggjum upp kerfi sem alveg fyrirsjáanlegt fyrirfram, þá á þetta ekki verið neitt vandamál. Þetta ekki neitt vandamál. Vandamáli eru við og skilaboðin sem við höfum verið að senda. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst það ansvörum lokið undir þessar ræðu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sabine Lefskov. Já, forseti, ég var aðeins að gramsa í samþykktum hvort það væri hægt en það gengur víst ekki að ég gæti framselt ræðutíma minn henni Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi sem hélt hér mjög innblásnu ræðu en hún víst aftur á mælendaskrá hér. En ræðan hennar veitir mér von sátt í samfélaginu ef við getum náð svona sátt innan þessa hóps, stýrihópsins sem hefur verið að starfa hér og hefur verið með sameiginlegt markmið og það að bæta starfsaðstæður í leikskólum öllum til hagsbóta.
Þetta eru sem sagt tillögur sem eru fyrsti hluti afurðastýrihópsins sem fekk þetta hlutverk og það munu fleiri fylgja í kjölfarið. En okkur fannst mjög mikilvægt að drífa okkur í að setja þetta í samráð en við munum halda áfram að skoða fleiri þætti sem skipta líka miklu máli í að bæta starfsumhverfi í leikskólum sem hefur dottið svolítið út fyrir umræðu hér sem byrja að snúast fyrst og fremst gjaldskrána í sjálfum sér en ekki markmið sem við höfum hér. Á meðan þetta samráð á sér sem sagt stað munum við halda áfram samtali fleiri aðgerðir á borð við einmitt umsjón húsnæðis, stuðning við stjórnendur, þjálfun ófaglærðs starfsfólks og íslenskufærni starfsfólks með fjölbreyttan menningar- og tungumálabakgrunn. Að gera ekki neitt, forseti, eða bíða miklu lengur einfaldlega ekki í boði. Á sama tíma ákall eftir fleiri leikskólaplásum og gífurlegt álag á foreldra sem ekki fá pláss að loknu foreldraorlofi eða þurfa alltaf aftur og aftur að sækja börnin sinn fyrirvaralaust. Og það kjarni í okkar nálgun hér að gera starfið í leikskólum eftirsóknarvert og bjóða foreldrum og börnum áreiðanlegt og faglegt starf. Til að geta gert það, þá verðum við að hvetja foreldra með okkur að draga úr hámarksdvalartíma barna, ef þeir geta það, ef þeir mögulega geta það. Við erum ekki að stytta opnun leikskólana en hvetjum þá foreldra að draga úr dvalartími og hjálpa leikskólanum að skipuleggja tíman og starfsmannahald betur. Þessi staðinleik eru dvalarsamningur sem getur áfram verið með mislanga viðveru og það skiptir líka máli, hefur ekki verið komið fram hér mikið og geta gert það með mánaðar fyrirvara sem sagt að breyta dvalarsamningan. En jú, að sjálfsögðu eru gjaldskrárbreytingar mikilvægur þáttur í þessum tillögum vegna þess að það á að vera hvati til foreldra. En það nú allt og sumt, það nú allt stóra skandalið að sjá hvort ekki mjög margir, ef ekki langflestir, geta farið okkur með það að skrá einungis þá daga sem fólk hyggst nýta sér í jóla- og páskafríinu og sækja barnið klukkan 2 á föstudögum ef allir hinir dagar eru fullnýttir í 8 klukkutíma. Og þá lækkar gjaldið. En lengri dvöl áfram í boði fyrir þá sem þurfa. Mikilvæg orðið hér áfram hvati. Hærri kostnaður fyrir þá sem nýta sér aukna dvalartíma umfram 38 klukkutíma á vikunni en við leggjum mikla áherslu á að grípa þá sem hafa lægstu tekjur. En ef við erum að taka af allan hvata í þessu sem felst í þessum gjaldskrá, þá munum við ekki ná árangur hér. En til þess að grípa þau sem minnst mega vera við, þá notum við tekjutillit úr afsláttarkjör sem að mínu mati taka einmitt meira tillit til raunverulega aðstæðna foreldra. Áður fyrir nutu til dæmis einstæða foreldra afsláttar óháð efnahag en ekki sambúðarfólk með verulega lágar tekjur. Þetta hópur sem ótrúlega mikilvægur að horfa til hér. Sambúðarfólk með lágar tekjur. Með þessar skráningadagar sem eru allir dagar milli jóla og nýjárs, vetrarfrí, grunnskóla og dymbilvika og sem mun kosta núna 4.000 krónur á dag og fólk þarf að skrá þetta strax í september. Ef fólk ákveður strax þá að nýta sér ekki þessa daga, þá fellur niður námsgjaldið í maí, í heilan mánuð. Þannig að það getur borgað sig verulega að huga aðeins betur að skipulagi fjölskyldu ársins. Það kannski þjóðverinn í mér sem segir þetta bara hugarfarsbreyting. En vissulega getur þetta verið sumum erfitt og það munum við örugglega fá að heyra í umsögnum sem kom. En vandamál hefur oftast nefnilega ekki verið að fólk glemdi að skrá
og þurfti svo auka skráningar, heldur einmitt öfugt. Það var lítið hvati til að skrá börnin ekki á þessum dögum, þess vegna skráði fólk til öryggis en nýtti sér það ekki á meðan leikskólinn þurfti að fullmanna starfsstöðin. Reikni vel á þessum að máta sig inn í þessa gjaldskrá verður tilbúin, svo hefur mér verið sagt, þegar samráð fer opinberlega í gang þann 15. Þar sem foreldrar geta séð hvernig mismunandi útfærsla koma út fyrir þá. Forseti, það mikilvægasta skilaboð sem við erum að senda hér. Jú, þetta getur verið auka álag, en hvað þá hinn möguleiki? Hvað fá foreldrar í staðinn? Afleiðingar af þessum erfiðleikum eru fáliðun. Aftur og aftur, það að börn geta ekki nýtt útlutuð pláss. Það það sem við fáum aftur og aftur foreldra hingað inn í ráðhúsi að kvarta yfir, að fá ekki leikskólapláss, og það vegna manneklunar. Og það álag að þurfa að sækja börnin fyrirvaralaus aftur og aftur, það kemur einmitt verst niður á þá sem minnst mega vera því. Fólk sem ekki með bakland, fólk sem í þannig störfum að það ekki að bjóða upp á sveigjanleika. Forseti, við eigum sama markmið að skapa leikskólakerfi sem fyrsta flokks menntastofnun á sama tíma að það hlaðar að sér fólk sem bæði fært og hefur gaman að því að vinna með börnum og velur sér vonandi leikskólakennslu sem framtíðarstarf. Í fullkomnum heimi, forseti, þá með fullmanna leikskóla, enga fáliðun, lága starfsmannaveltu og tryggingu fyrir faglegt og öruggt starf með börnum, mundi ég ekki fara þessa leið. En það ekki þannig og það ekki í boði að gera ekki neitt. Breytinga þörf í þágu starfsfólks, barna og fjölskyldna. Næsta dagskrá samtal sem við munum taka af auðmýkt og ábyrgð. Sabine Levskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og nú tökum við 10 mínútna kaffihlé.
Fundi framhaldi í borgarstjórn klukkan 15:29 og tekur þá næst til máls borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Kjörtímabils og reyndar mun lengur hefur ríkt neyðarástand í leikskólamálum í Reykjavík. Við sjálfstæðismenn bentum strax á haustið 2022 að fara þyrfti í bráðaaðgerðir til að mæta vandanum. Í kjölfarið yrði svo mótuð heildarstefna sem byggði á víðum grunni mismunandi rekstrarforma. Við lögðum fram fjölmarga tillögur bæði hvað leikskóla uppbyggingu varðar og til að mæta mönnunarvandanum. Í stað þess að ráða strax í aðgerðir eins og við sjálfstæðismenn bentum á, hefur meirihlutinn farið á hraða snigilsins við að reyna að leysa vandann og enn hefur ekki tekist að stytta biðlista nú í lok kjörtímabilsins. Þá hefur ekki verið hægt að nýta fleiri hundruð pláss í leikskólunum á kjörtímabilinu vegna viðhaldslesis og manneklu. Sumir leikskólar í Reykjavík hafa verið lokaðir í heilt kjörtímabil og jafnvel lengur vegna viðhaldsframkvæmda. Í því sambandi má nefna leikskólana Árborg, Grandaborg, Hlíð, Sólhlíð og Hagaborg. Nú í lok kjörtímabilsins staðan sú að ekki hægt að nýta 580 leikskólapláss í borginni vegna viðhaldsverkefna. Þessi 580 leikskólapláss samsvara því að 872 barna leikskólar væru lokaðir. Það hefur lengi verið ljóst í hverju leikskólavandinn aðallega fólginn. Rætur vandans eru af tvennum toga, annars vegar húsnæðisskortur vegna myglufaraldurs og langvarandi viðhaldslesis og hins vegar mannekla og mikil starfsmannavelta leikskólana. Enda starfsmannaveltan komin yfir 30% þegar þessi orð eru töluð. Það alveg ljóst að hér var brugðist of seint við þessu neyðarástandi. Sú viðleitni leit ekki dagsins ljós fyrr en farið var að styttast í næstu borgarstjórnarkosningar og kosningaskjálfti farin að mælast í Ráðhúsinu. Ég veit ekki hversu mörg ríktir en ég held að þeim fari hækkandi eftir þessi líður á þennan vetur. Engu að síður ber að virða þá viðleitni sem þó hefur verið sýnd seint og síðir til að draga úr þessu vandræða ástandi. Hér í dag eru til umræðu áfangaskil á tillögum sem mæta eiga mönnunarvanda leikskólana. Með tillögunum gerð tilraun til að fara nýja leið til að bregðast við vandanum. Þannig að hægt verði að tryggja fyrirsjáanleika og áreiðanleika þjónustunnar. Hér einungis frumtillögur að ræða, ekki endanlegar tillögur sem eiga eftir að fara í samráðs- og athugasemdaferil hjá foreldrum og leikskólastarfsfólki. Ef breið sátt á að nást nýja leið í leikskólamálum í Reykjavík nauðsynlegt og mikilvægt að athugasemdir hagaðila verði teknar alvarlega sem skilir sér í lokavinnu tillagnanna. Því miður hræða sporin í þeim efnum þegar kemur að samráði og íbúalýðræði. Við skulum vona að þær áhyggjur séu óþarfar og að ekki verði sýndarsamráð að ræða eina ferðina enn. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég kem aðalega upp hérna vegna þess að það hefur verið mikið talað hérna konur og jafnrétti. Konur. Þær bera uppi umönnunarkerfin í íslensku samfélagi eins og þær gera almennt í okkar heimshluta. Láglaunakonur, nánar tiltekið að miklu meiri hluta. Mjög mikið til eru það líka konur af erlendum uppruna. Þær manna líka mjög gjarnan þann þjóðfélagshóp sem býr við efnislegan eða félagslegan skort, sem geta ekki veitt börnum sínum aðstæður sem öllum hér í þessum sal og yfirleitt þætti með öllu ófrávíkjanleg krafa. Og til að taka dæmi eina af þessum afleiðingum, þá það að geta ekki tekið frí úr vinnu til að eyða með fjölskyldunni sinni, börnum.
Það er líka gott að muna að hlutfall þeirra sem búa við fátækt, efnislegan eða félagslegan skort kemur mun sterkar fram meðal barna heldur en annarra aldurshópa og ég skora á fólk að glugga í nýlega útkomna skýrslu Vörðu aðstæður launafólks til þess að kynna sér hvernig málin horfa við, hvers konar skort þar að ræða, því að það getur hrist dálítið upp í sín fólks á veruleikann. Konur í umönnunarstörfum hverfa fyrr úr vinnu vegna álags. Bæði verður það til þess að þær hverfa alveg út af vinnumarkaði og fara að búa við þau ókjör sem því fylgir, en einnig á annan starfsvettvang. Það er löngu kominn tími til að bregðast við þessu álagi að viðurkenna það að þessar lykilstofnanir samfélagsins eru bornar á herðum örþreyttra kvenna. Það er mjög ánægjulegt að sjá í þessum tillögum viðurkenningu á þessu að það eigi að taka skref sem munu hafa það í för með sér að minnka álagið og ófyrirsjáanleikann, að bæta úr því að styttingin til dæmis nýtist starfsfólki sem best, með því meðal annars að það sé líklega að fá frí á þeim dögum sem þeirra eigin börn eru í fríi. Fulltrúi Viðreisnar hélt því fram hér fyrr í dag að það sé millistéttin og aðeins hún eða að minnsta kosti hún svona megninu til sem heldur samfélaginu uppi og því til grundvallar þá leggur hún útsvarsgreiðslur. En það væri svo sannarlega gaman ef að vinnuframlag, beint vinnuframlag þá á ég við, til þess að halda upp í samfélaginu væri metið til 4 á sama hátt þegar láglaunakonur í umönnunarstörfum að ræða. Svo það verði hægt að leggja útsvar, það verði gott að geta lagt útsvar líka, svo það verði hægt að leggja útsvar þeirra líka í þennan mikilvæga pott. Það væri auðvitað ákjósanlegast ef að hæstu tekjurnar, fjármagnstekjur færi að rekja samfélagsstoðirnar en það verður víst ekki tekið fyrir þessari umferð illu heilli. Þar sem að vísi var til þess hér fyrir á fundinum að stéttarfélög hafi gert athugasemdir við tillögu stýrihópsins starfsumhverfi leikskólana þá var það fremur heildarsamtök launafólks sem þar var að ræða sem hafa fett fingur út í þær en það eru samtök annarra félaga. Þau stéttarfélög sem hins vegar hafa beina snertingu við sína félagsmenn sem fólk í störfum á leikskólanum, Efling og félagi leikskólakennara hafa hins vegar tjáð sig á jákvæðanótum enda þekkja þau vel á þá byrði og það ómennskjulega álag sem að hvílir á félagsmönnum sínum sem að starfa á þessum vinnustöðum. Það sem þarf að tryggja í þessu máli er að aðstæður starfsfólks sem nota bene þýðir það líka aðstæður barnanna á þeim stað þar sem þau eyða stórun hluta sinna vökustunda sé eins og allra best verður á kosið en það er kannski aðal markmiðið hér. Hvað mig varðar? Ekki aðeins til þess að bæta úr mönnunarvanda þó að það verði kannski vonandi til þess. Heldur beinlínis vegna þess að starfsfólki er þess virði og það er algjörlega óhjákvæmilegt að gera það. Í tillögunum hefur verið tekið fyrir hér nokkuð skilmerkilega fyrirsjáanleiki, tekið viðmið og svo framvegis. Ég tók undir þau og ætla kannski ekki að orðleggja meira það en mál er á leiðinni í samráðsferli og nú verður bara áhugavert að sjá hvað út úr því kemur. Takk fyrir. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, leikskólar eru ein mikilvægasta stofnun hvers samfélags. Leikskólar eru fyrsta skólastíð og gegna mikilvægi hlutverki fyrir menntun og þroska barna. Þau samfélög sem hafa fjárfest í leikskólum hafa náð verulegum árangri í jafnréttismálum vegna þess að leikskólar hafa gert foreldrum kleift að taka þátt í atvinnulífinu með jafnari hætti. Það er ekki eitthvað sem gerist bara sjálfkrafa. Það er eitthvað sem við höfum verið og eigum að vera stolt af og standa vörðum og tryggja jafnt aðgengi barna að leikskólum. Langir biðlistar í leikskóla eru því algjörlega óboðlegir. Starfsfólk leikskóla eru lykillinn á öflugu leikskólastarfi og við verðum að tryggja að starfsaðstæður í leikskólum séu eins góðar og áverður kosið. Það er alveg ljóst að við getum gert betur í þeim efnum. Markmið nýrra tillaga í leikskólamálum í Reykjavík eru meðal annars að bæta starfsaðstæður í leikskólum. Lítill ágreiningur það markmið, en til að ná því markmið er lagt upp með annað markmið. Það er að skapa hvata til að minnka dvalartíma barna á leikskólum. Það er markmið í sjálfu sér ágætt. Ef það verður ekki til þess að lengri dvalartími verður of mikil fjárhagsleg byrði fyrir þær fjölskyldur sem þurfa lengri vistunartíma til að geta sinnt atvinnu og greitt fyrir mat, leigu og húsnæðislán. Það er ekki allir sem standa svo vel að vera með 36 eða 38 klukkustundar vinnuviku eða geta minnkað við sig í vinnu til að sækja börnin fyrir á leikskóla. Hnífurinn stendur í kúnni þegar það kemur að útfærslu á leiðum til að ná þeim markmiðum sem lagt upp með, en ekki markmiðum sem slíkum.
Það verður að teljast eðlilegt að tekist sé á útfærslurnar sem lagðar eru til, enda mikilvæga þjónustu að ræða sem snertir stóran hóp fólks. Það má ekki misskilja það sem andstöðu við það að vilja bæta starfsumhverfi leikskóla. Þegar við ræðum leikskólamál ekki hægt að líta fram hjá samfélagslegu mikilvægi leikskóla. Leikskólar skapa grundvöll fyrir foreldrar til að komast út á vinnumarkaðinn eftir barneignir og styðja þannig við atvinnuþátttöku foreldra ásamt því að stuðla að þroska og menntun barna. Fæðingartíðni á Íslandi hefur snarlækkað á undanförnum áratugum. Samkvæmt Hagstofu Íslands var fæðingartíðni 1,56 árið 2024 en það lægsta fæðingartíðni frá upphafi mælinga. Til samanburðar var hún 2,2 árið 2010. Þetta þýðir að konur á Íslandi eignast að meðaltali færri börn en þarf til að viðhalda mannfjölda. Á sama tíma hefur meðalævilengd lengst og nú 81 ár hjá körlum, 84 ár hjá konum. Samfélag okkar eldist því og hættan að með lækkun á fæðingartíðni að færri standi undir velferðarkerfinu sem þjónar sífellt stærri hóp eldra fólk sem lokið hefur sinni starfsævi. Í ljósi þessa breytinga á lýðfræði þjóðarinnar það stór mál hvernig við byggjum upp leikskólakerfið og hefur veruleg áhrif á framtíð þjóðarinnar. Kerfið sem mætir ungum foreldrum má ekki vera letjandi til barneigna, heldur eiga kerfin okkar þvert á móti að styðja við að fólk geti eignast fjölskyldu, án þess að fórna starfsframa og án þess að barneignir feli í sér of mikla fjárhagslegan bagga. Það stóra verkefnið að tryggja samfélagið sitt börn og fjölskyldur í fyrsta sætið, lengi býr að fyrstu gerð og þar verður forgangurinn að liggja. Nýjar tillögur Reykjavíkurborgar í leikskólamálum sem nú hefur vísað til samráðs valda ótta að standi til að auka álag á fjölskyldunar í borginni. Til að fylgja eftir þeirri fullyrðingu ætla ég að ræða tillögurnar út frá 3 atriðum. Þau eru útfærsla á gjaldskrá, sveigjanleika og skipulag leikskóladagsins. Í fyrsta lagi ræði hér breytingar á gjaldskrá og velti því upp hvort að fólki með meðaltekjurnar séu breiðu bökin sem greiða eiga fyrir leikskólakerfið. Ólíkar skoðanir hvort rukka eigi fyrir leikskólagjöld yfir höfuð. Þótt að ég hallist að því að viðurkenning á leikskóla sem fyrsta skólastigið ætti að fela í sér gjaldfrjálsa leikskóla, átta ég mig á því að sú hugsjón á sennilega langt í land. Flest getur þó verið sammála að leikskólagjöld eigi ekki vera of íþyngjandi þannig að tryggt sé að öll börn getur stundað nám í leikskólum og að barneignir verði ekki of mikil fjárhagsleg byrði fyrir foreldra. Ef við tökum dæmi 8,5 tíma vistun á dag, það vistun frá 8 til 16:30, sá vistunartími gerir ráð fyrir 7,5 til 8 tíma vinnudegi foreldris, enda þarf foreldri að fara til og frá vinnu í þeirri umferð sem við þekkjum hér á höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt nýrri tillögu að gjaldskrá Reykjavíkurborgar hækkar leikskólagjald einstæðs foreldris með yfir 9,5 milljónir árslaun úr 24.858 krónur á mánuði í 53.774 krónur að því gefnu að það getur sótt barnið sitt fyrir klukkan 14 á föstudögum. Ef barnið ekki sótt klukkan 14 á föstudögum, sem sennilega verður raunin hjá fólki í vaktavinnu, verslun og heilbrigðisþjónustu eða öðrum störfum án sveigjanlegra styttingu, hækkar gjaldið í 66.774 krónur. Þetta hækkun 116% með 25% afslætti vegna þess að börn eru sótt klukkan 14 á föstudögum eða 169% hækkun ef það ekki valmöguleiki. Meðaltekjur einstaklings árið 2004 samkvæmt Hagstofunni eru tæpar 10 milljónir króna fyrir skatt. Hér minni ég aftur á að tekjurnar sem miðað við í tillögunum eru 9,5 milljónir fyrir skatt fyrir einstaklinga. Gjald í leikskóla fyrir einstætt foreldri með meðaltekjur án afslátta verður þeim 800.000 krónur á ári, það jafngildir 8% af tekjum einstaklingsins. Sama á við hjón sem hvort sig vinna fulla vinnu og hefur hvort sig 500 til 600.000 í laun á mánuði. Þau falla yfir tekjuviðmiðum sem miða því við að fá tekjutengda afslætti. Það því ekki hátekjufólk sem án afslætta heldur en hefðbundni launþegi. Þegar við ræðum þessa hækkunir verður að horfa á það hvað hópur verður fyrir þeim. Það ekki fólk á miðum aldri sem á hraðri leið með að klára að greiða upp húsnæðislánin sín. Nei, slíkar hækkanir leggjast þyngst á þá sem síst mega við þeim. Ungt fólk sem nýkomið úr fæðingarorlofi með nýleg húsnæðislán eða leigumarkaði og með lítið svigrúm í heimilisbókhaldinu. Þetta eru foreldrar sem þurft að þreyja þorrann á loknu fæðingarorlofi vegna langra biðlista í leikskóla með lækkaðar tekjur og tilheyrandi möxun á kreditkortaheimildum í hávaxta umhverfi og þrálátri verðbólgu.
Það er jarðvegurinn sem þessar breytingar eru lagðar til í. Það er ábyrgt af mér sem stjórnmálamanni að spyrja hvort það sé rétt að hækka álögur á þannig hóp, sérstaklega í því efnahagsástandi sem við búum við. Nú veit ég að tala hann hóp sem fellur ekki undir 25% afsláttinn sem fæst með að sækja barn á leikskóla klukkan 14 á föstudögum og sumir þykir það kannski ósanngjarnt. En það er samt þannig að það verður aldrei þannig að allir foreldrar getur sótt fyrr á föstudögum þóttir gæti eftir vel sótt fyrr aðra daga eða dreift styttingu á vinnudaginn og millidaga. Það verður alltaf fólk sem fellur utan þessa afslátta, eins og hér er lagt upp með þá. Í þessu samhengi vert að taka fram að gagnrýnin á tillögunni beinist ekki að markmiðum að bæta starfsaðstöður og til vel hægt að skapa hvata til minnkunar á dvalartíma barns án þess að hækka greiðslubyrðina verulega. Eins og sveitarfélagið Mosfellsbær gerði, en þar var farið að veita afslátt á leikskólagjaldi án þess að hækka gjaldskrárna á móti. Það eru líka skráningadagar, en þau hækkuðu ekki gjaldtöku á þá sem þurfa að nýta vistun allan föstudaginn. Þetta getum við líka gert. Að þessu sögðu ætla ég að fara yfir næsta atriði sem ég ætla að fjalla það er sveigjanleiki í leikskólakerfinu. Engar tvær fjölskyldur eru eins. Þess vegna tel ég ekki heillavænlegt að hanna kerfi sem gerir ráð fyrir að fjölskyldur séu steyptar í staðlamót þar sem baklandið er gott og vinnutími í samræði við hefðbundinn skrifstofutíma. Afslátturinn sem borgin býður upp á byggist á því að barn sé sótt klukkan 14 á föstudögum. Það hentar einfaldlega ekki öllum. Margir vinna í þjónustustörfum eða vaktavinnu þar sem slíkur sveigjanleiki er ómögulegur. Sumir fá styttingu vinnuvikuna annan dag en föstudag eða dreift yfir vikuna. Stytting þeirra barna í leikskóla mun ekki nýtast samkvæmt reglum til að fá 25% afslátt. Þau munu þurfa að greiða fullt gjald. Í þessari útfærslu er ekki sveigjanleiki og ekki tekið með raunveruleika fólks. Það er ósanngjarnt kerfi sem refsar fólki fyrir að vinna í störfum sem ekki með þann sveigjanleika að geta hætt í vinnu klukkan 14 á föstudögum. Í Kópavogi er hægt að dreifa styttingu dvalartíma barns niður á vikudaga en alla jafna er óskað eftir því að dvalartíminn haldist óbreyttur í 2 til 3 mánuði með ákveðnum undanþágum. Það ætti að vera hægt að gera í Reykjavík líka. Þá er það frídagarnir eða skráningadagarnir. Nýjar tillögur skráningadaga gera ráð fyrir að foreldrum þurfa að skrá börn sín í leikskóla milli jóla og nýárs, páska og vetrarfrí í september ár hvert, en ekki með mánaða fyrir að vera eins og það er nú. Það þýðir að foreldrar þurfa að ákveða vinnuáætlun sínar mánuðum fram í tíman án þess að vita hvort þeir fái frí eða hvaða daga þau verða á vakt. Þeir sem nýta leikskólan þessum dögum greiða 4.000 krónur fyrir hvern dag en aðeins þeir sem ekki nýta þessa daga fá afslátt sem jafngildir niðurfellingu á námsgjaldi í maí. Þetta ber með sér skort á skilningi á lífi venjulegs fólks sem verður að teljast frekar íþekkjandi fyrir fjölskyldur. Auðvitað þarf að vera fyrirsjáanleiki en það er sennilega millivegur á milli þess að skrá allt frí í september og skrá frí með mánaða fyrirvara. Þjónusta leikskóla þarf að byggja á samspili á milli þarfa fjölskyldna og skipulag leikskóla. Það hlýtur að vera hægt að koma til móts við fólks með auknum sveigjanleika. Við Framsókn höfum talað skýrt, við viljum sveigjanleika, ekki draga úr honum. Það er það sem við lofuðum fjölskyldunum í borginni fyrir síðustu kosningar. Ég vil að borgin styðji við barnafjölskyldur í ólíkum aðstæðum en refsi þeim ekki fyrir passa ekki í mótið. Og raun er það þannig að íslenski leikskólar eru mjög ósveigjanleikir ef við berum okkur saman við Norðurlöndum, þar sem eru vinnustaleikskólar, þar sem eru leikskólar sem eru opin allar sólarhringinn fyrir vaktavinnu fólk sem fólk fær úthlutað plássi í samræmi við sínar vaktir. Og nú hef ég klárað mér ræðutíma. Er hægt að koma aftur ræðu? Magna Egna og Jóhannsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og forseti hefur lokað mælendaskrá en næst tekur til máls borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti og borgarstjórn, góðir áheyrendur. Nú hef ég setið í skóla- og frístundaráði með einstaka hléum frá árinu 2018. Stóru verkefnin okkar á þeim tíma hafa verið mýmörg og margt gott hefur áunnist. Ný menntastefna, nýtt grunnskólalíkan, nýtt leikskólalíkan. Fjármögnun og fyrirsjáanleiki í þessum risastóra og mikilvæga málaflokki er komin á allt annan og betri stað en hann var 2018. En fjölgun á leikskólaplássum til þess að halda í við fjölgun barna í borginni og til þess að tryggja öllum börnum pláss sem það þurfa hefur verið stóra þemað allan þennan tíma. Þar höfum við tekist á við auðvitað bara borgarbúum höfum verið að fjölga, þar með börnum. Við höfum verið að takast á við risavaxnar tilfærslur í búsettumynstri sem urðu í COVID og þegar
Allt skammtíma húsnæðið fór allt í raun á leigumarkað og fólk fór að búa í hverfum sem við höfum ekki séð fyrir að yrði búseta ungs barnafólks. Svo fór það allt tilbaka, ekki allt en töluvert mikið tilbaka þegar COVID lauk. Þannig að þetta var svolítið svona fyrirsjáanleikinn í leikskólaplásum varð svolítið lítill á tímabili. Við höfum verið að díla við, takast á við þráláta og erfiða mygluvanda í húsnæði og sem betur fer nú að sjá fyrir endan á því en húsnæðið sjálft annar af 2 virkilega takmarkandi þáttum þegar það kemur að því að fjölga plásum. Hinn stóri takmarkandi þátturinn mönnun og lausnin á þeim vanda mun erfiðari. Sérstaklega þetta erfitt í því sögulega samhengi að árið 2018, ég gæti verið ruglast þarna, þurftum við að fara í aðgerðir til að fækka börnum á hvern fermetur og á hvern starfsmann. Það var alveg nauðsynleg aðgerð en þau viðmið höfðu verið færð út í kjölfar hrunsins sem ákveðin bara neyðaraðgerð en þegar þarna var komið sögu var ljóst að við yrðum að draga það tilbaka til þess að keyra ekki starfsfólkið okkar endanlega út. Og það gefur auga leið að mikil fjölgun á plássum á sama tíma og við erum að breyta þessum viðmiðum bara einfaldlega mjög erfið. Það líka ljóst að það var ekki til að hjálpa okkur við að fjölga í stéttinni þegar að háskólanám leikskólakennara var lengt í 5 ár og það var heldur ekki til að hjálpa okkur þegar að kennsluréttindin voru útvíkkuð til að ná við fleiri skólastig. Það augljóslega fínt fyrir hagsmuni stéttarinnar að minnsta kosti einstaklingarna sem starfa innan hennar, ég ekki að móti þessum aðgerðum þannig, en þegar út frá sjónarhorni þess að fjölga plássum í leikskólum þá var þetta ekki til þess að auðvelda þá vinnu. Til þess að fjölga í stéttinni það ljóst að það mikilvægasta sem við getum gert að bæta starfsaðstæður. Og það líka ljóst að fáliðun einn allra mikilvægasti neikvæði þátturinn sem við þurfum að vinna gegn þegar við ætlum að reyna að bæta starfsumhverfið. Ef mönnun ekki í lagi, þá verður starfið svo miklu erfiðara fyrir það starfsfólk sem við þó höfum. Og þau verða svo miklu sennilegri til þess að brenna út eða bara lenda í erfiðleikum með það sem þau eru að gera. Og það mikilvægasta sem við getum gert til þess að gera það eftirsóknarverðara að vinna í stéttinni að draga úr þessu álagi. Eins og ég segi, því færri sem starfi í skólanum, því meira álagar á þau sem eftir eru, þeim mun sennilegra að við missum þau. Og það að bæta starfsaðstæður það eina sem virkar til lengri tíma til þess að breyta þessari þróun. Þess vegna var nauðsynlegt að draga aðeins úr opnunartíma 2021 og þess vegna nauðsynlegt að búa til ákveðna hvata til þess að börn séu ekki skráð lengur en þau þurfa. Það var stórt skref þegar við fórum að bjóða foreldrum upp á mislangar skráningar eftir dögum í vikunni. Ég vil meina að það að geta tekið mark á því ef að foreldrar þurfa kannski 1 dag í viku að vera lengur til að loka eða whatever, afsakið slettuna, án þess að þurfa að vera þá alla daga svo lengi var risavaxið skref og núna komin reynsla á það kerfi. Og núna erum við að búa til hvata sem verðlauna foreldra fyrir að bóka ekki fleiri tíma heldur en börnin þeirra þurfa. Og við erum líka að stilla upp einum degi, þar að segja föstudögum eftir klukkan 2, þar sem við búum til sérstakan hvata fyrir. Þannig viljum við reyna að nýta mannauðinn og fjármagnið sem við höfum sem best. Við viljum stilla leikskóladeginum upp með skipulegum hætti, þannig að sjálf leikskólamenntunin fari fram á ákveðnum tíma innan dagsins, miðað við, ef ég man rétt, núna 9 til 2, mér sé að mismuna, og gerum þá helst ráð fyrir því að þá séu börnin í leikskólanum og þá fari faglega leikskólastarfið í svona kjarnan fram. Það ákveðin staðreynd að þannig nýtum við best fagmenntuðu leikskólakennarana okkar. Það nefnilega eins og við vitum þannig að núna neyðumst við til þess að nýta aðra fagmenntun og jafnvel ófaglærða til þess að tryggja fulla mönnun á skólunum, en með þessu skipulagi getum við stillt þannig upp að fagfólki nýtist á þeim tíma sem þess mest þörf og þá kannski minna mál þó að tíminn utan þess starf sé öðruvísi skipaður. Þannig að við erum svona að reyna að þjappa saman því sem við höfum á þá tíma þar sem við þurfum mest á því að halda. Og þessi áhersla á að koma faglega starfinu inn í einn tiltekinn tíma til að nýta fagfólkið á þeim tíma passar mjög illa við tillögur sem komið hafa fram til dæmis frá borgarfulltrúum bara hér í dag í ræðum að lengja opnunartíman án þess að lengja vistunartíman. Það að segja að dreifa sömu börnum meira yfir daginn og jafnvel í einhverjum tilfellum fram á kvöld.
Það er augljóst að í slíku skipulagi gætum við ekki náð þeim saman í faglega skólastarfið á einum afmörkuðum tíma. Í þessu módeli sem við erum að stilla upp núna erum við að miða við 38 tíma í viku, en það er ennþá í boði að fara í alltaf 42,5 tíma. En það er mjög dýrt að halda úti svo langri viðveru og alveg sérstaklega er það svona sorglegt ef að börn eru skráð svo lengi án þess að nýta tíman svo. Mér finnst það eðlilegt að við stillum þessu upp þannig að þau sem að þurfi mjög dýra þjónustu geti fengið hana en borgið þá fyrir það, en jafnframt að þau sem að hafi lágar tekjur geti fengið afslættir á móti. Það er að segja að módelið stillið upp þannig að fólk sjáu alveg mun á því hvort það er að bóka mikið eða lítið, en að því sé stillt af þannig að það keyri ekki alveg í kaf þau sem hafa mjög lágar tekjur, en heldur ekki þannig að þau sem hafa mjög háar tekjur geti varði bara alls ekkert það. Mér finnst það ekki ósanngjarnt. Bara stilla upp ákveðnum hvötum í þjónustuveitingu þannig að fólk borgi fyrir það sem það hefur, miðað við það sem það hefur. Sumum kann að finnast það ósanngjarnt að þau sem hafi lægri tekjur geti fengið afslátt. Mér finnst það ekki ósanngjarnt. Mér finnst það ekki ósanngjarnt að stilla þau upp þannig að hvatar séu þannig að fólk finni að með því að taka ákvarðanir sem gerir það ódýrara að veita þjónustuna, finni fólk fyrir því að það verði ódýrara að fá þjónustuna, og með því að taka ákvarðanir sem gerir dýrara að veita þjónustuna, finni þau að það verði dýrara að kaupa þjónustuna. Stóra verkefnið okkar er að bæta skólastarfið og í leikskólum er stóra verkefnið að búa til fleiri leikskólapláss. Og skýrasta leiðin og besta leiðin til þess er einhver útgáfa af þessum tillögum. Að bæta starfsumhverfið, fá inn fleira starfsfólk, auka fyrirsjáanleika, fjölga plássum, nýta betur það sem við höfum. Ég vil þakka starfsfólki og kjörnum fulltrúum í stýrihópnum fyrir mjög gott starf og fyrir að stilla upp tillögum sem ég tel að séu bæði skynsamlegar og sanngjarnar að upplægi. Næsta skref er mjög mikilvægt, en það er að þessar tillögur fara núna í víðtækt umsagnarferli og við tökum að sjálfsögðu tillit til þeirra athugasemda sem fram koma. Ég hvet bara áhugasöm til að láta sig málið varða, til að kynna sér tillögurnar og senda inn umsagnir. Takk fyrir. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Vakti smá athygli þegar kom fram í ræðu borgarfulltrúans að hverfið hefði verið skipulög án þess að hafa verið gert ráð fyrir barnafjölskyldum í þeim. Getur borgarfulltrúi nefnt hvaða hverfið það varu og þá hvers vegna? Ég kannast ekki við það og það þykir að frekar einkennilegt að við hefum skipulagt hverfið eða borgin án þess að gera ráð fyrir barnafjölskyldum. Já, fyrsta spurning. Forseti. Augnablik. Þá hefur borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég held að þetta sé einhver pínu misskilningur á því sem ég sagði. Það var ekki þannig að við skipulögðum hverfi á þess að gera ráð fyrir barnafjölskyldum. Mögulega man borgarfulltrúin, það voru fyrir kjörtímabili þannig að borgarfulltrúin man það örugglega ekki, en það sem gerðist var að þegar að COVID skall á, þá losnuðu mjög mikið af íbúðum sem höfðu verið í skammtímaleigu eins og Airbnb og höfðu verið í rauninni fyrir túrista, fóru allar á venjulegan leigumarkað og þá, eða langflestar, og þá flutti inn í hverfi oft ungar fjölskyldur með börn sem við höfðum ekki gert ráð fyrir að kæmu. Það var ekki ný uppbygging sem hefði ekki verið gert ráð fyrir, heldur fóru íbúðir sem voru til kannski hundraðavís inn á ákveðnu svæði í aðra nýtingu en hafði verið fyrir séð þegar við vorum að gera ráð fyrir leikskólaþörfinni kannski næsta árið eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég vona að þetta hafi verið skýrt. Þetta bara, það hefði breyttist mynstrið í því í hvaða borgarhlutum fólk var og svo sátum við kannski upp með illa nýtt pláss í öðrum borgarhlutum á meðan, af því að fólk var bara einfaldlega annar staðar heldur en árið fyrir hafði verið fyrir séð að það myndi hafa lausar íbúðir til að flytja. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka fyrir svarið. Kannski kemur þetta svar á þessu spurning kemur inn á stærra vandamál sem er kannski það að borgin stendur sig ekki nægilega vel við það að reikna út fjöldan á leikskólaplássum og þörf í borginni og svona lýðfræðilegt munstur þegar kemur að öldrun hverfa og svona að fólk sé að flytja inn í hverfið og hverfin fá eitthvað svona endurnýjan lífdaga með nýjum kynslóðum. En mér langaði að spyrja út í hvatana fyrir föstudaga, af hverju miðað við föstudaga og ekki hægt að, telur borgarfulltrúinn ekki hægt að hafa aukinn sveigjanleika í því að þú getur fengið 25% afslátt á öðrum dögum eða þú getur valið hvenær þú tekur út þessa styttingu til þess að fá hana afslátt
af því það eru kannski ekki allir sem geta nýtt þessa föstudaga. Magna Gnað Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi við lok við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég held reyndar að við þurfum að gera betur í svona, hvað sem við, líðfjöldaspám, en það nú reyndar gert ágætlega. Ég held að enginn hefði getað séð fyrir COVID og þessar sveiflur sem urðu þess vegna á þessum árum. Þannig að það var svolítið ýktara heldur en nokkur önnur vandamál sem þessu tengjast. En vissulega má alltaf gera betur í þessum fólksfjöldaspám og bara lífaldursbreytingaspám. Hvað varðar föstudaginn, þá það fyrir allan stóran hóp sá tími sem reynslan sýnir að fólk sem hefur styttingu vinnuvikunnar eða hefur sveigjanleika vill reyna að nýta, þannig að það liggur kannski einhver liti beinast við. Augljóslega geta ekki allir nýtt hann. Og ég myndi alveg styðja það að við myndum kannski finna einn annan tíma í vikunni sem hægt að miða við. En markmiðið samt að ef við getum reynt að ná þessu svolítið á sama tíman, þá meira hagræðið af því að ef við þurfum til dæmis ekki að hafa leikskólan opinn á einhverjum tíma heldur en við getum haft hann opinn með minni mönnun. Þannig að þetta spurning að þau sem að geta fært sig á sama tíman, ef þau gera það, þá meira hagræðið sem verður til að því heldur en ef það út allt. Kannski getum fundið fleiri en einn tíma til að miða við samt. Alexandra Brím, borgarfulltrúi við lok við að svara andsvar öðru sinni, telst á andsvörum lokið undir þessa ræðu og næsta mælendaskrá Árlía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hafði lokið ræðu minni, þannig að en ég bara stenst ekki mátið fyrst að ég fékk ræðupúltið til umræða. Mér finnst svo skemmtileg þessi umræða. Ég held að við séum, meira og minna erum við sammála að standa vörð leikskólakerfið, við túlkum verðskrána með einum eða öðrum hætti sem að ég ætla ekki að bæta við, en ég held að reiknivélin muni gera þar sitt gagn. En mér finnst svo skemmtileg þessi umræða lækkandi fæðingartíðni. Vegna þess að það var þannig að Þorbjörn Broddarsson, prófessor, fyrir rúmum 40 árum, fór að skrifa þetta fyrirbrigði sem að lækkandi fæðingartíðni, og þá voru við íslenskar konur, af því það jafnaði miðað við konur, tiltölulega lengi að taka við því trendi sem hefur verið í gangi í Evrópu þar sem að fólk á stöðugt færri börn. Nú hafa fræðimenn velt fyrir sig hver ástæðan og flestallir fræðimenn komast að þeim niðurstöðu að það sé vaxandi einstaklingshyggja sem að útskýri af hverju fólk á færri börn. Það sem sagt þannig að í Svíþjóð hefur þessi umræða verið ótrúlega hávær núna síðasta árið í pólitík. Og þar hefur verið mikil umræða hvernig á að bregðast við, en í Svíþjóð, og ég ætla að vísa hér í norrænu ráðherranefndina með leyfi fundarstjóra, þá fæðingarorlof 8 ár. Það að segja, þú átt sem foreldri rétt á fullu leyfi frá störfum þangað til barnið 18 mánaða, eins og við viljum gjarnan hafa þetta hér, en sem foreldri áttu rétt á leyfi frá störfum vegna fæðingarorlofs þar til barnið 8 ára, eða í öðrum bekk á Íslandi, og foreldrar eiga rétt á að stytta vinnutíma sinn allt að fjórðung. Þannig að ef við miðum við þetta kerfi, þar sem að við getum horft til með aðdáun í huga það hvernig þeir byggja upp sitt kerfi, þá það ekki kerfið sem að ræður barneignum. Það hins vegar þannig að það eru 2 árgangar sem standa upp úr undanfarin ár á Íslandi. Það annars vegar árgangurinn 2009, sem 2008 fyrirgefið, sem árgangurinn sem var til eftir hrun, og síðan árgangurinn sem kom í kjölfarið COVID. Þessir 2 árgangar eru langstæðstir af þeim árgangum sem hafa verið að koma inn í skólakerfinu undanfarið, og þeir kannski sýna okkur það að umræðan leikskólamál á ekkert skylt við það hvort að við ákveðum að eignast börn. Og einstaklingshyggjan einmitt útskýrir kannski af hverju umræða börn og barnauppeldi snýst orðið mikið krónur og aura. Það samfélag sem að leggur áherslu á einstaklingshyggju hefur sýnt sig að dregur verulega úr vellíðan. Þannig ef við viljum leggja áherslu á samfélag þar sem að okkur líður vel og ekki síst þar sem börnunum okkar líður vel, þá held ég að við séum betur til þess fallin að sameinast það að búa til réttlátt og gott kerfi sem að börnunum okkar líður vel í,
vegna þess að það grundvöllurinn fyrir því að okkur sjálfum geti liðið vel í vinnu. Og það annað sem komin tími til að spyrna fótum við. Það þessi lenska okkar Íslendinga að finnast það svo frábært að vinna svo mikið. Að það sé svo geggjað að við eigum að bregðast við því að atvinnulífið vilji hafa, farið til Noregs og reyni að hringi í ykkurn eftir 3. Það bara gengur ekki vegna þess að fólk farið úr vinnu og farið að sinna fjölskyldu. Hér á Íslandi eru þessar kröfur það að vinna lengi, þar sem framleiðið hefur lengst að verið lág, algjörlega út í hött. Og það ekki þannig að það sé hvorki til þess fallið að skapa vellíðan né góðar fjölskyldustundir. Og að lokum vil ég segja þetta. Og ég vil segja það sem manneskja sem tók þátt í því að vera á fyrstu kosningafundum kvennalistans. Ég hef verið formaður Jafnréttisráðs, ég hef verið í jafnréttisnefndum Háskóla Íslands. Ég var leidd í nefnd sem að koma á bæði kvótakerfi í stjórnum og jafnréttis voginni. Þannig ég hef lagt mitt á vogarskálarnar. Það komið tími til þess að við hættum að beita umræðu jafnrétti sem einhvers konar skjöld það hvort að við eigum að standa með ákveðnum stéttum sem að sinna grunnþjónustu. Og ég næstum því tilbúin til að taka undir með vinum mínum í Sjálfstæðisflokknum sem einu sinni notuðu orðið stétt fyrir stétt. Takk fyrir mig. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og lýkur umræðunni borgarstjóri. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, þetta hafa verið bara mjög áhugaverðar umræður og nú fer þetta bara og hefur sinn gang og í þessu ferli, samráðsferli og ég vona svo sannarlega að það sé ekki þröskuldur fyrir fólk að senda inn sínar hugmyndir eða sitt álit af því að það óttast að það verði ekki hlusta á það. Það ekki þannig og við í stýrihópnum, við vitum það mæta vel og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi situr auðvitað í stýrihópnum og getur þá haft taumhald á okkur hinum ef við ekki hlustum. Það síðan önnur saga. Viðfangsefni sem við erum að glíma við skulum ekki missa sjónar af því. Skulum halda fókusinn þar. Það þessi fáliðun í leikskólum sem hefur afleidd áhrif. Það ófyrirsjáanleiki, foreldrar þurfa að koma í tíma og ná í börnin sín. Það ekki hægt að halda út í fagstarfi. Starfsfólkið á gólfinu bara úrvinda, það bugað, það þreytt, það langtímaveikindi, það skammtímaveikindi og svo framvegis. Utan að þetta verðum við að taka. Og það auðvitað margar ástæður fyrir því okkur við erum í þessari stöðu, en eitthvað verðum við að gera, eitthvað við verðum að bregðast við og það auðvitað kynjavinkill þarna og við getum sett kynjavinkilinn á alla þessa hópa og ég held við þurfum að gera það og við töldum okkur vera að gera það vegna þess að sá kynjavinkill að foreldrar þurfa að koma ná í börnin sína á hver ber þá ábyrgðina því að fara ná í börnin, oftast það konur. Þannig að það ýmislegt að skoða. Þegar við erum að setja ramman utan einhvers konar nýja samfélagsgerð, þá getum við ekki ætlast til þess að starfsfólk í leikskólum beri alla ábyrgð á því að anna einhvers konar, ég veit ekki, að það beri ábyrgð á því að hjól atvinnulífsins verða að ganga og foreldrar þeir þurfa og svo framvegis. Þetta alltaf samtal og ég held að það sem við erum að gera hérna með þessum tillögum, það að ná fram þessu samtali þannig að við getum síðan ná einhverju niðurstöðu sem hagfelld fyrir alla þessa ólíku hópa. Og þá sérstaklega erum við að hugsa líka hópa sem sannarlega þurfa á langri leikskólavist að halda fyrir börnin sín. En ég meina, höfuðmarkmiðið hlýtur alltaf að vera það að líka fyrirgefið skuli nefna að stytta vinnu tíma barna samhliða þessum samfélagsbreytingum sem við viljum svo gjarnan sjá. Mér langar aðeins að nefna það að það mjög, við höfum vitaskuld verið í samtali við leikskólakennara, leikskólastjóra, starfsfólk í leikskólum en stýrihópurinn, af því að Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi nefndi það,
að það hafi verið sett vinna af stað í skóla- og frístunda eða á skóla- og frístundasviði, að við strangt tekið höfum ekki að svo stöddu tekið þær tillögur bara beint úr kúnni, sko. Þær tillögur koma ekki fram í því umrædda skjali sem er í rauninni bara vinnugagn og hefur ekki verið gert opinbert. En við höfum hins vegar tekið saman tillögur langt aftur og reynt einhvern veginn að safna þeim saman hvað væri gott að framkvæma og yrði þá til þess að ná fram raunverulegum breytingum. En ég ætla svo sem ekki að hafa þetta lengra. Ég vona að þegar allt verður komið fram og þegar við höfum fengið aftur úr samráðinu, athugasemdir og kannski nýjar hugmyndir, að þá getum við þverpólitískt sameinast þetta höfuðmarkmið, það er að bæta náms- og starfsaðstæður í leikskólum. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið og þá göngum við til næsta máls á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að bílastæði fylgi hverri íbúð í Reykjavík og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við leggjum hérna til tillögu sem ég býst við að fái fljóta og jákvæða afgreiðslu, að borgarstjórn samþykki að endurskoða reglur fjölda bíla og hjólastæði með það að markmiði að við framtíða deiliskipulagsvinnu og útgáfu byggingarleyfa skuli að jafnaði vera heimilt að hafa eitt bílastæði með hverri íbúð í nýbyggingum, nema sérstakar skipulagslegar aðstæður kalli á annað. Og þetta er tillaga sem við setjum fram til þess að bregðast við því ákalli hjá almenningi, uppbyggingaraðilum, fasteignasölum og þeim sem að vinna þessum markaði hafa ítrekað bent á það að það vanti bílastæði. Það hefur hægst á sölu íbúða þar sem að bílastæði fylgi ekki íbúðum og þetta er margt annað sem að hefur áhrif á sölurhraða íbúða eins og lántökuskilyrði fyrir fyrstu kaupendur og vaxtastig og fleira. En við vitum það hins vegar að á þeim þéttingarreitum þar sem að við höfum séð mjög fá bílastæði fylgja íbúðunum, þar er að hægjast á sölunni og það hefur skapað mikil pólitísk umræða þetta mál. Og því er fullt tilefni til þess að endurskoða bílastæðastefnu borgarinnar. Og svo eru vísbendingar það að íbúðir án bílastæða séu í auknum mæli seldar til fjárfestingafélaga sem að nýta þær í skammtímaleigu og það er þróun sem við höfum oft rætt hér í borgarstjórnarsalnum að við viljum sporna gegn og þessi þróun dregur úr framboði á íbúðarhúsnæði fyrir fólk sem vill búa í borginni. Og í rauninni hefur þetta áhrif á samfélagsgerð hverfanna og grefur undan markmiðum borgarinnar að tryggja aðgengi að stöðu og öruggu húsnæði fyrir almenning. Og við erum hérna í borginni að móta framtíð íbúa og skylda okkar er að huga að ólíkum þörfum. Fjölskyldubíllinn er ennþá algengasti ferðamáti almennings, sérstaklega hjá fjölskyldufólki, eldri borgurum og svo þetta fólki með fötlun. Og þrátt fyrir að það sé mjög brýnt að efla almenningssamgöngur og hjólreiðar og innviði fyrir fjölbreytta og virka faramáta, þá held ég að við séum búin að ganga eins og langt á undanförnum árum. Þar kemur að skipulagningu íbúðarhúsnæðis og of stíf bílastæðastefna dregur á endanum úr jafnræði og aðgengi fólks til þess að velja sér búsetu í hverfum Reykjavíkur. Þannig að við leggjum þetta til
og sko, þá kannski kann einhver að spyrja hvaða skipulagslegu aðstæður eru þið að tala hvaða fyrirvari er við þessa tillögu. Og það vegna þess að við áttum okkur alveg á því að í borginni þá er mikilvægt að draga úr notkun bifreiða, sérstaklega ef að annar fararmáti er í boði og það hefur verið að byggja upp mikilvægt almenningssamgöngukerfi, borgarlínu og hjólreiðastíga sem að tengjast þessu neti öllu. Og það geta alveg verið aðstæður þar sem að það mættu vera færri bílastæði nálægt borgarlínu en líka bara ef að við viljum halda í grænsvæði eða gera ný grænsvæði, ef að uppbyggingaraðilar vilja ekki gera fleiri bílastæði. Þannig að við erum ekki með einhverja fortakslausa kröfu það sé eitt bílastæði hverja einustu íbúð. Við erum að segja að það sé heimild til þess að stilla upp slíkri ósk gagnvart borginni en síðan sé það samtal og samkomulag við borgina að semja fjölda bílastæða með tilliti til skipulagslegra aðstæðna. Og við náttúrulega höfum inn í framtíðinni mikilvægt skipulag í Keldnalandinu og þar til dæmis erum við búin að leggja fram borgin tillögur mjög fá bílastæði per íbúa og eðlimáls samkvæmt held ég að það verði nú einhvern veginn slegið af þeim stífu kröfum þar. Ég bara trúi ekki öðru með við viðbrögðum sem að það skipulag hefur fengið eða lýsingin á því. Og þannig að við erum svona að stimulera borgarstjórn með þessari tillögu, teljum rétt að fá umræðu bílastæðastefnuna. Í henni er til dæmis eins og reglurnar eru núna, þar erum við með ennþá að skipuleggja námsmannaíbúðir í úthverfum, bara upp í Grafarholti og upp í Breiðholti núna minnir mig bílastæði, námsmannaíbúðir og þar er hámarkið 0,2 bílastæði. Ég tók á móti undirskriftarlista í fyrra frá námsmönnum og íbúum í Grafarholtinu þar sem að þau voru að óska eftir því að fá aðgang að malarplani sem hafði verið tímabundið bílastæði meðan uppbyggingunni stóð þar í kring. Og borgin hafnaði því minnir mig. Var talið umferðaröryggismál. Við sýnum engan sveigjanleika og það er vont. Og þarna er bara gert ráð fyrir því að námsmenn eigi ekki bíl. Ég skil það að námsmannaíbúðir vestur í bæ, nálægt háskólanum eða háskólunum, þær geti verið með eitthvað færri bílastæðum heldur en einu per íbúð. En af hverju erum við að skipuleggja námsmannaíbúðir í úthverfunum þar sem liggur fyrir að þau þurfa að nota bíl og oft bara barnafólk? Ég meina þetta gengur ekkert upp. Þannig að við viljum meiri skynsemi í þessar reglur og þannig að hann taki bara mið af raunveruleika íbúana sem við erum að þjóna og nú þegar búið að skipuleggja stór svæði í borginni þar sem eru þessar stífu bílastæðareglur og við teljum fullt tilefni til þess að milda það og leggjum því til að það fari þessar reglur verði endurskoðaðar. Og ég vona að meirihlutin taki þessari tillögu vel og vonast eftir líflegum umræðum þetta. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Birkir Ingibjartsson. Borgarstjórn, ágætu borgarfulltrúar. Bílastæði
við elskum að tala bílastæði. Það rosalega mikið talað bílastæði, bara allstaðar, og ég hef ekki kannski mikið gaman að það margir. En þessi umræða bílastæðamálin í borginni, mér finnst hún stundum dálítið skrítin og mér finnst einhvern veginn oft eins og bílastæðin komi á undan því sem við viljum skapa í borginni. Við viljum auðvitað þurfum við bílastæði til þess að búa til gott borgarumhverfi og þannig að við vitum það auðvitað stór hluti allra samgangna fer fram á bílum. Það ég minna, ætli sé ekki 70–80% í stórum hluta borgarinnar og svona stærstu markmið gera ráð fyrir að hlutdeild bílasamgangna fari niður í 50%. Það þó niður í 50%. Þannig að auðvitað þurfum við að gera ráð fyrir bílastæðum í núverandi borgarumhverfi og líka framtíðar borgarumhverfi. En mér finnst að við verðum að passa okkur að setja ekki einhvern bílastæðin sem að það séu bílastæðin sem koma fyrst, heldur að sé sjálf hverfin, svo umgjörð sem við viljum skapa fyrir líflegt borgarlíf, að það sé grunnurinn og svo finnum við út úr bílastæðinum sem tæknilegt atriði í mótum byggðarinnar. En að því sögðu að þá vil ég líka bara segja að það hefur verið partur af samstarfssáttmála þessara meirihluta að taka þessi mál til skoðunar. Þannig að það bara eðlilegt að það sé gert og ég held að það sé líka bara hollt og gott að allar svona stefnur séu teknar til umræðu. Þannig að ég alls ekki mótfallinn því að þetta sé tekið til skoðunar. En ég ekki sammála því að það sé eitthvað ófremdar ástand í þessum málum og ég bara fór aðeins í gegnum nokkra reiti, deiliskipulagsreiti í borginni og sérstaklega þéttingareiti til að skoða bara hver staðan í þessu hlutfalli bílastæði per íbúð. Við byrjum á Kirkjusandi. Þar í deiliskipulaginu áætluð 1200 bílastæði. Samtals gætu verið 300 íbúðir þar. Það hlutfallið 4 bílastæði per íbúð. Við kíkjum í Vogabyggð, svæði 2 þar. 775 íbúðir, 1029 bílastæði. Hlutfallið 1,3. Ártúnshöfði við Krossamýratorg, þar sem nú gert ráð fyrir beintengingu við borgarlínu og bara risa skiptustöð, 1570 íbúðir fullbyggt, 1820 bílastæði. Það hlutfallið 1,1 og vissulega ekki bílastæði, það ekki bílastæði per íbúð innan reitsins, en það stórir atvinnukjarnar á því svæði sem geta tekið þessa, sem búa til þetta aukna svigrúm. Hlíðarendi, bara einn reitur þar. Hlíðareitur C, bara sem dæmi 140 íbúðir, 167 stæði. Hlutfall 1,2. En ok, ég fann einn reit sem var ekki alveg svona hagfelldur í þessum samanburði og það Heklureiturinn. Og þar við að tala 436 íbúðir í heildarskipulagi reitsins, 375 bílastæði. Þá við komin niður í 0,85 bílastæði cirka per íbúð. Og þá einmitt komum við aftur inn í þessa spurningu, hvað þessar skipulagslegu aðstæður þar sem við getum tekið til skoðunar að það sé kannski minna en eitt bílastæði per íbúð. Heklureitur talsvert miðsvæðis, hann liggur við Laugaveg sem ein aðal lína borgarlínunar, stutt frá Hlemmi, stutt niður í Borgartún, bara mjög valið að þar séu
færri bílastæði en íbúðir per íbúð, allavega bara eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lagði upp og í tillögu Framsóknarflokksins að það sé hægt að skoða skipulagslegt samhengi til lækkunar. Þannig að ég, eins og ég segi, þú veist, bara gott og vel, tökum þessa umræðu, en það ekki eins og að þessi svæði sem hafa verið skipulagð undanfarið, ég ekki að segja að þetta sé tæmandi listi, það eru auðvitað fleiri reitir og aðrar aðstæður víða, en ég bara ekki sammála því að þetta sé einhverju ófremdar ástandi. Við höfum bara verið að vinna með þetta þokkalega með skynsömum hætti, talandi skynsemina, bara við erum að vinna þetta með skynsömum hætti. Þetta í uppbyggingu og bara nálgast ádálítið svona tæknilegum basis. Ef við skoðum líka bara sjálfa reglunar, að þá bæði innan svæðis 1, þá eru viðmiðin talað viðmið 0,75 bílastæði per íbúð en hámarkið 1 bílastæði per íbúð. Viðmiðin eru þarna til staðar, það ekki eins og við séum eitthvað rosalega langt fjarrið í núverandi reglum. Auðvitað kemur inn í þetta samnýting og fleira sem hefur verið notað til lækkunar, en það þá einmitt alltaf partur af þessu skipulagslega samhengi sem að ég get ekki skilið til á hana öðruvísi en að sé það sem ég að gera. Svo þegar við komin í svæði 2 sem þessi ytri svæði samkvæmt reglunum, þá við að tala að viðmiðin séu 1 bílastæði per íbúð en að hámarki 1,5. Aftur, eins og ég segi, ég bara til núverandi bíla- og hjólastæðareglur þokkalega skynsamar og bara til rétta við notum þær áfram eins og það virka. Það gríðarlega mikilvægt plagg inn í alla skipulagsstefnu í borginni að það sé samræmd stefna sem að leggur út hvernig unnið með þetta. En auðvitað tökum umræðuna, en eins og ég segi, þetta bara að virka þokkalega. Svo vildi ég kannski aðeins koma inn á þetta með keldur. Ég held að eins og ég upplifi umræðuna þar að mér kannski mikilvægt að horfa á í því samhengi að þar að tala heilan borgarhluta og þar ég velti alveg fyrir mér hvort að þessar reglur sem að gilda fyrir reiti og svona kannski minni hverfisluta gildi með sömu, hvort það séu nákvæmlega sömu reglur sem að virki bara fyrir heilan borgarhluta. Allavega þegar maður einhvern veginn ætlar að fara upp að við að horfa á heildina og til loka. Þannig að mögulega bara aðeins öðruvísi viðmið sem það að horfa í þar. Þannig að ég held að það sé bara eðlilegt að taka þetta til skoðunar líka. En mér finnst líka mikilvægt í því samhengi eins og ég hef skilið þá aðalega sem að vinna með hverfið, að þá þetta einmitt loka kannski markmið, en á uppbyggingartímanum að þá væri hlutdeildin kannski uppalega væru fyrstu 200 íbúðunar, þá kannski 200-300 bílastæði og svo þynnist út þessi bílastæðaþörf eftir því sem að hverfist byggist upp, en líka eftir því sem að almenningssamgöngur og borgarlínan og þjónusta innan hverfisins eflist. Þannig að keldur eru mjög spennandi hverfi og þar finnst mér einmitt mikilvægt að við tölum þau miklu umhverfisgæði og þau tækifæri sem eru þar til þess að búa til gott borgarumhverfi, en við festust ekki þar í að tala bílastæði, af því að ótrúlega sagt, en þá margt skemmtilega í lífinu en bílastæði. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Birkir Ingibjörnsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúinu fyrir sína ræðu. Ég samla því að við eigum auðvitað ekki að festast í því að tala bílastæði. Það margt annað sem væri skemmtilega að tala En mér langaði að spyrja borgarfulltrúin hvað hann eigi við þegar við eigum að byggja og finna oss út úr bílastæðum sem tæknilegum atriðum. Og svo hvort að það sé eðlilegt að taka að tala saman tíma stæði fyrir atvinnustarfsemi og svo fyrir íbúðahúsnæði þegar við erum að tala íbúðarhúsnæði, og hvort þetta sé ekki ákveðin afleiðing á umræðinni, af því að þessi stæði nýtast ekkert alltaf íbúum og ýmsar kvaðir geta verið þær, og svo
þarf atvinnulífið líka stæði og margar verslanir og þjónusta virka ekki ef það er ekki stæði í kringum þjónustuna. Og svo langaði mig líka að spyrja því að borgarfulltrúinn segir hér að hann sé sáttur við viðmiðin. Er það almenn sátt það að það sé 0,2 stæði í námsmannaíbúðum í stæði 2 og 2 herbergja íbúð í stæði 1 sem er hámark 0,75 stæði að hámarki? Er þetta góða reglur eða þurfum við kannski aðeins að endurskoða þetta? Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari Birkir Ingi Björnsson, borgarfulltrúi. Já, ég þakka fyrir spurningarnar frá borgarfulltrúi Magneu Gná. Í fyrsta lagi kannski gagnvart atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði að þá eru regluna settar þannig upp að það er verið að skoða hvernig samnýtingin getur verið milli atvinnu og íbúðarhúsnæðis. Ég held að það sé mjög eðlilegt að það sé gert af því að þar ertu með notkun á bílastæðasvæðum sem eru algjörlega svart og hvítt í rauninni. Þú ert með notkun að stórun hluta yfir nætur, íbúðarhúsnæðum að meðan yfir daginn ertu með fyrir atvinnustarfsemina, þannig að þarna hefur bara sýnt sig að það er góð samnýting á milli. Varðandi námsmannaíbúðir að þá, þú veist, ég held að það sé ekki stóra vandamálið í þessu samhengi og bara við getum bara að skoða það. Námsmannaíbúðir hafa flesta verið byggðar miðsvæðis. Borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar. Ég get alveg tekið undir einhverju leyti að það sé eðlilegt að horfa á bílastæði samnýtingu á milli atvinnulífs og heimila, en það má samt ekki afvegula umræðina í þá átt að öll stæðir sem að nýtast fyrir atvinnulíf geta nýtt fyrir heimili. Það er auðvitað einhver samlegir áhrif þarna á milli en ekki alfarið. En við erum samt að sjá hvað var að námsmannaíbúðir að við erum að byggja upp í Úlfarsárdal og þessu borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson kom inn á. Það hafa stúdentar þar verið verulega óánægðir með þann fjölda bílastæða sem er þar eða kannski andstæðu fjölda því það eru rosalega fá bílastæði. Og við erum að tala svæði eins og svæði 1 sem nær borgina yfir rosa stórt svæði borgarinnar þar sem er hámarki 0,75 stæði fyrir 2 herbergja íbúð. Og ég spyr bara, er það eðlilegt og finnst borgarfulltrúum ekki eðlilegt að endurskoða þetta? Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson. Já, eins og ég sagði áðan í ræðu minni að þá er ég ekkert mótfallinn því að þessar reglur séu teknar til skoðunar. Ég mótmæli því að þær séu allt sé bara einhvern veginn í rúst hérna í bílastæðamálum. Eins og ég fór ágætlega yfir að þá er fjöldi reita þar sem að fjöldi bílastæða per íbúð er bara vel yfir 1 bílastæði per íbúð. Og getur vel verið að það séu dæmi hér og þar sem þetta einhvern veginn kannski er ekki að virka en þú veist þá bara tökum við það á þeim basis en ekki einhvern veginn eins og það sé allt bara í mólum hérna. Bara tökum við þetta til skoðunar og það er eitthvað sem að núverandi samstarfsflokkar hafa sagst ætla að gera og bara svo vinna er framöndan. Borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi beraði sakir. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir óskar eftir að bera sér sakir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vildi bara koma til skila að ég hef aldrei sagt að það sé allt í rúst í bílastæðamálum í borginni eða allt í mólum, en við erum hérna hins vegar að ræða tillögu hvernig við getum lagfært ýmislegt í borginni en það verður aldrei verið málflutningur minn að allt sé rúst eða móli í bílastæðamálum í borginni. Þó ýmislegt með í laga. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að bera sér sakir og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar og kæru Reykvíkingar. Undanfarið hafa birst áhugaverða greinar í fjölmiðlum þar sem fullyrt að Reykjavík sé meðal dreifðustu höfuðborga Evrópu. Það á víst að vera rök fyrir því að við eigum að þétta meira, byggja íbúðir án bílastæða og endurskilgreina borgina sem einhvers konar norrænu útgáfu af Amsterdam eða Kaupmannahöfn. Ég verð að viðurkenna að þetta hljómar fallega á pappír. Það bara eitt vandamál. Við búum í Reykjavík, á Íslandi. Í Kaupmannahöfn getur hjóla til vinnu nánast allan ársins hring, nema kannski 2 daga þegar það rignir of mikið fyrir regnhlífina. Í Reykjavík kallar það bara á hjól með vetradekk, vindhlíf, snjóplóg og smá kraftaverk. Og við þurfum að horfast í augu við aðstæður okkar. Þétting og bíllaus lífstíl ekki ómöguleg hugtök, en þau verða að byggjast á raunveruleika, ekki draumsýn. Já, Reykjavík dreifð, við búum á stórum bletti lands með fallegri náttúru, fjöllum, grænum svæðum og sjónum allt í kring. Það ekki vandamál, það hluti af því sem gerir borgina okkar einstaka. Það ekkert gamaldags við það að fólk þurfi bíl til að komast á milli staða í borg sem spannar frá Úlfarsárdal til Skerjafjarðar og alla leið upp að Kjalarnesi. Það einfaldlega eðlilegt í borg þar sem veturinn dimmur og stormar fylgja hver öðrum. Þegar við lesum greinar sem hvetja til þess að fækka bílastæðum til að fólk læri að sleppa bílnum, þá gleymist eitt. Fólk á ekki bíla af því að það gaman að finna stæði, það á bíla af því að það þarf á þeim að halda. Því jú, þetta snýst fólkið, ekki satt, ekki bíla. Fjölskyldur með ung börn þurfa að komast í leikskóla og skóla og íþróttir, eldri borgarar þurfa að geta farið til læknis eða í búð án þess að þurfa að ganga langar vegalengdir í hálku og kulda. Fatlaðir þurfa einfaldlega tryggt aðgengi að heimilum sínum og þjónustu. Fyrir þessa hópa bílastæði ekki munaður, það nauðsyn. Þess vegna það ekki afturför að krefjast þess að hver ný íbúð hafi að minnstakosti 1 bílastæði. Þvert á móti það ábyrg, mannleg og raunsæ ákvörðun. Við getum öll verið sammála að við viljum umhverfisvænni ferðavenjur til framtíðar, en þar til almenningssamgöngur verða raunverulegur valkostur með tíðni, tímaáætlunum og aðgengi sem hentar fólki, þá verðum við að standa vörð lífsgæði borgarbúa eins og þau eru í dag. Sumir vilja kalla þetta afturför, ég kalla þetta skynsemi. Það ekkert byltingakennt við að segja ef þú byggir íbúð, þá þarftu að gera ráð fyrir að íbúðin komist heim. Við setjum kröfur glugga, loftræstingu og brunavarnir, bílastæði í sama flokki. Það hluti af grunninnviðum sem gera borgina aðgengilega. Þetta snýst ekki að vera á móti almenningssamgöngum eða hjólröðum, alls ekki. Við höfum að fjárfesta í þeim og styrkja þær, en það má gera það án þess að refsa þeim sem þurfa á bíl í dag. Þess vegna leggjum við fram tillögu þess efnis að Reykjavíkurborg skilyrði að hver ný íbúð sem byggð í borginni hafi að minnstakosti 1 bílastæði. Það einföld, sanngjörn og mannleg krafa sem tekur mið af raunveruleikanum sem við lifum í dag. Reykjavík ekki Kaupmannahöfn, hún þarf heldur ekki að vera það. Við getum verið stolt af okkar eigin borg þar sem fólk kemst leiðar sinnar, hvort sem það hjólar, gengur, tekur strætó eða keyrir heim. Það heitir að byggja borg fyrir fólk, ekki hugmyndafræði. Ég ætla að fá að síðan að bregðast aðeins við bara út af því að hér var verið að vísa í tölur bílastæði og viðmið fjöldi bílastæða per íbúð. Þetta náttúrulega bara afvegaleiðing að tala það að bílastæði og atvinnulóðum séu hluta einhverju hlutfalli bílastæði per íbúða. Þetta bara akkurat, þetta bara eitthvað svona að kasta ryk í augu fólks í samtalinu. Þetta bara ekki eðlileg framsetning og bara að segja það í því talum. Hvað ætlar þá að
Hvernig á þá að túlka það þegar að fólk að ganga frá þessum atvinnubílastæðum eða á atvinnulóðum, labba heim í hvað, kulda, rigningu, hálku, hversu langt þarf það að labba? Þú veist, hvaða aðstöðu fólk hvers konar ástandi fólk til þess að geta gert það? Ef það 50 ára, 60 ára, 70 ára, það eðlilegt að telja þessa hluti inn í hlutfall íbúða? Bara alls ekki. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Birkir Ingi Björnsson. Já, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúa Aðalsteini fyrir innblásna ræðu. Í fyrsta lagi þá bara held ég að sé mjög eðlilegt að horfa til þess að það ekki á reitum það sem eru samnýting á lóðum, bílastæðum, atvinnúhúsum eða íbúðir. Það ekki eins og allir komi heim á sama tíma og allir mæti í vinnuna á sama tíma. Það alltaf einhver samnýting. Og ef við erum að byggja bílastæði fyrir alla atvinnufermetra og alla íbúðafermetra, þá erum við að byggja dálítið mikið af bílastæðum. Og ég held að það sé ekki skynsamlegt. Þá þurfum við að byggja annarkvort færri íbúðir á hverju reit eða minna atvinnuhúsnæði. Að lokum vildi ég kannski spyrja, tillagan gerir ráð fyrir 1 bílastæði per íbúð, en hvað það í viðmiðunum núna sem að bannar það svo sé? Ég skil ekki alveg hvað þið vilja sérstaklega aukalega. Borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Ég þakka borgarfulltrúanum Birki Ingi Björnssyni fyrir spurninguna, forseti. Það stendur náttúrulega bara í greinargerðinni að það kemur fram tafla sem að borgin notar sem viðmið miðað við hvaða svæði, stærð íbúðar og fjölda íbúða, en svo líka bara ágætt, fyrst þú opnar inn á þetta, að það hefur komið fram í fjölmiðlum, það hefur komið fram í samtölum sem ég hef átt við uppbyggingaraðila og fleiri, að bara íbúðir sem eru án bílastæða, þær eru bara ekkert að seljast, jafnvel. Og þá spurningin, ef við ætlum að halda áfram þessari þróun, þú talar að þetta byrjar ekki í Keldnaholtinu nema kannski, eftir hún búin að þróast, fyrstu 100-300 íbúðirnar verða kannski með bílastæði per hver einn, en þegar hún fullbyggð, þá gera áætlanir fyrir að það séu 4.000 íbúðar í Keldnaholtinu sem eru án bílastæða. Það eru hugmyndirnar sem eru í dag. Takk. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það má segja að þetta sé þörf umræða, þetta fínasta umræða og góð umræða og tillaga sem að Framsóknarflokkurinn hér með og það búið að ræða ýmislegt og búið að fara vel í gegnum þetta í rauninni allt saman sem ég ætlaði að segja hér, en það eins og sagt að þá held ég að það sé bara þannig að við komumst ekki hjá því að hafa minna en 1 bílastæði á hverja íbúð. Ef við erum að tala átt okkur líka á því á hvaða stað við búum, breiddargráðan hérna okkur mjög, eins og við vitum, norðlæg og hér bara nánast hálft árið svona frekar leiðilt veður oft og ýmislegt sem við þurfum að taka tillit til í þessu. Og þetta held ég alveg augljóst að það eru margir sem að vilja nota ökutækin og síðan hvað varðar skipulagið, þá það nú þannig hjá okkur að ég held að atvinnustarfsemi að mestu hluta eða stærstum hluta vestanmegin í borginni en ekki austamegin, þannig að þeir sem búa í austurhluta borgarinnar þurfa þá að sækja mikið atvinnu í vesturhlutan, enda þar, ég sá það yfir 80% þeirra sem búa í austurhluta borgarinnar vilja komast
leiðarsinnar í bíl. Og þetta er bara staðan. Þannig að þó svo að borgarlínan komi síðar náttúrulega einhvern tímann, en kannski minnkar þá eitthvað prósentan. En ég held að þetta verði nú samt staðan þegar svona alls konar veður er í gangi. Nú, mér finnst nú líka vert að sjá þetta til þess að með Gufunessið. Það er nú skipulagið þannig að það átti nú að koma held í strætisvagn og það var byggt sérstaklega fyrir fólk sem hafði áhuga á því að búa í bílausum lífstíl. Og ég held að hver einasti íbúi þar sé búin að fá sér bíl. Þannig að við erum svona ekki alveg að gera, við erum bara ekki tilbúin í svo margt og ég held að þetta sé nú þannig að við sem sagt verðum að gera ráð fyrir því og Aðalsteinn Haukur Grettsson borgarfulltrúi kom inn á það að verktakar hafa engan áhuga á því að byggja orðið já svona alltaf því sagðan það, þeir vilja sjá eitt stæði allan íbúð. Og þeir sem byggja í Höfðanum hafa verulega miklar áhyggjur af þessu. Nú skal ég nefna hér meira. Það er ég tók eftir því að sum sveitarfélög hér í nágrenni okkar eru farin að auglýsa lóðir þar sem er gert ráð fyrir fleiri en einu bílastæði á hverri íbúð. Og það er nú held ég hugsanlega kannski frekar ætlast til þess að þessi eldra fólk sem að flytja þar inn eða þeir sem að minnka við sig þó. Og mér þótti þetta athyglisvert, en þetta segja verktakamargir og þeir sem í uppbyggingu að sé mjög vinsælt og allt þetta seljist mjög hratt. Þannig að það sé sagt. Ég held að við þurfum ekki að hafa áhyggjur að við höfum ekki land hér til þess að byggja á. Við erum með, þetta reyndar erum við mjög þétt byggt hér í Reykjavík. Ef við tökum Kjalarnesi frá, þá er þétting byggðar mjög stíf hér. En þegar Kjalarnesi bætist við þá er vítt til veggja og hátt til lofts. Nú, ég held að mér líst bara vel á þessa tillögu Framsóknar og ég held að við styðjum hana. Sjálfstæðisflokkurinn styður þessa tillögu og ég sé ekki meira það mikið að segja. Þetta er búið að koma mjög mikið fram sérstaklega hjá þeim Framsóknarmönnum sem hér hafa stigið upp og farið vel í gegnum þetta. Ég loki máli mínu. Takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Borgarstjórn og forseti. Bara aðeins svona kannski bregðast að einhverju leyti við því sem fram komið. Ég hefur reyndar ekki miklu við að bæta frábæra ræðu Birkis Ingibjartssonar sem bæði verkfræðingur og arkitekt og svona hefur nokkuð djúpa sýn inn í þessi mál. En fyrsta lagi að því að það mátti skilja það á málflutningi borgarfulltrúans Björns Gíslasonar að það væri fyrst og fremst byggt í nágrannasveitarfélögum Reykjavíkur af því að þeir skaffuðu svo mörg bílastæði, en það er akkúrat öfugt og ef að borgarfulltrúan hefði verið á fundi Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar fyrir 2 vikum að þá hefði hann frétt að það er mest byggt í Reykjavík af sveitarfélögunum raunar miklu meira en í öllum hinum sveitarfélögunum samanlagt þrátt fyrir bílastæðireglur borgarinnar. Þannig að þessi kenning það að það séu allir að flýja héðan hún stenst ekki nánari skoðun. Og svo var líka haldið fram að eins og það var einhver hneisa að menn dreymdu það að Reykjavík gæti verið eitthvað örlítið líkari borgum eins og Kaupmannahöfn eða Amsterdam. En það einhver hneisa og ég vil minna það sem ég oft minnst á áður hér í þessum sal að Reykjavík var framundir 1970, 1980 einmitt að vissu leyti líkari þessum borgum heldur en
þeirri Reykjavík sem við búum í dag vegna þess. Hún var tiltölulega þétt og það var tiltölulega mikið af þjónustu í göngufæri. Þetta var áður en að einkabíllinn í rauninni lagði undir sig borgina gjörsamlega og byggðin dreifðist út allt. Og svo það þetta þannig, við bara lítum kringum okkur hér í borginni að þá það ennþá þannig í miðborginni að það eru svæði þar sem að brunnu hús eða voru rifin gömul timburhús og þeim var síðar breytt í bílastæði. Reyndar hefur mjög mikið áunnist að því að öll Austurhöfnin, Hafnartorg og allt það svæði, það hefur byggst upp. Líka svæði hérna við Lækjargötu, þar sem gamli Iðnaðarbankinn þar voru bílastæði þar sem stóðu tómir bílar helming sólarhringsins og þar allt fullt af fólki í íbúðum, hótelherbergjum og svo framvegis veitingahúsum og kaffihúsum þar sem áður voru tómir bílar og það ekki miklu skemmtilegra og betra fyrir efnahag borgarinnar. Ég nokkuð viss það. Allavega nú munu vera, og þetta ekki alveg nákvæmt tala, 180.000 bílastæði í Reykjavík og það með því allra mesta sem að þekkist. Það eru mjög fáar borgir ef nokkur með jafnmörg bílastæði og það auðvelt að reikna þá hvað þetta eru mörg bílastæði á íbúa. Og svo það líka þannig að bílastæði á vissan hátt dauð svæði. Það enginn þar, þau eru negatív svæði að því leyti að það vill enginn búa við hliðina á stóru bílastæði. Það vilja allir hafa þau einhvers staðar annar staðar. Svo það líka þannig að bílar eru tómir, það enginn í bílunum 95% tímans. Þannig að bílar hafa margt til síns ágætis en þeim fylgja líka miklir ókostir. Og svo má nefna það út af öllu þessum svæðum í Reykjavík sem að fara undir umferðarmannvirki og þar með tali bílastæði að 48% borgarlandsins að undanteknum stóru útivistarsvæðunum inn í borginni fara undir umferðarmannvirki. Og það allt og mikið. Það með því allra mesta sem að þekkist og mætti einna helst líka við helstu bílaborgir í heimi eins og Houston og Phoenix. Og svo það líka, við vitum það sem að förum oft á fundi, á íbúafundi út í hverfunum. Hver eru helstu kvörtunarefni? Of mikið pláss fyrir bíla, umferð, of mikil hávaði, of mikil mengun. Þannig að við höfum skapað okkur borg síðastliðin 50 ár þar sem að bíllinn í algjörum forgangi alltaf. Og það hefur verið að reyna að koma einhverjum böndum á þetta með skipulagsstefnu undanfarin 15 ár sirka bát. Það verða að teljast mjög svona hógværar aðgerðir. En Birkir Ingi Björnsson fór ágætlega yfir það reglur sem eru gildi og sýndi fram á það að það býsna rífleg bílastæða, reglurnar eru býsna ríflegar og kannski að lokum að þá vil ég líka taka undir það sem að kom fram hjá honum áðan og það í Keldnalandið, ég myndi líka nefna Skerjafjörðinn og Veðurstofuhæðina að undanfarin ár hefur verið unnið að deiliskipulagi og rammaskipulagi fyrir ný íbúðasvæði það sem eru aðeins aðrar áherslur lagðar heldur en hefur verið síðastliðin 50-70 ár, nefnilega þar sem að svæðin eru gönguvænni, það sem að og vistvænni og þar að leiðandi gangandi vegfarendur og börn og svo framvegis búa við meira öryggi. Og ég fagna því að það sé gert, slíka tilraunir séu gerðar. Ég alveg viss að þær eiga eftir að reynast vel og svo ætla ég að segja að lokum að það ekki búið að ákveða neitt endanlega annað en það að þessi svæði eiga að vera vistvæn og mannvæn svæði. Ég held að það sé bara frábært en ég legg til að þessi tillaga hún verði
send til umsagnar og umfjöllunar hjá umhverfis- og skipulagssviði. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú að leiðrétta hérna aðeins mál Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa. Hann sagði ég talaði það að í nágrannasveitarfélögum væri meira byggt, það var nú ekki. Ég nefndi það að þar væri verið að bjóða fjölbýlishús eða lóðir þar sem væri boðið upp á að það væri 2 bílastæðir sem fylgdu íbúð, hver íbúð, og ætti þá sérstaklega við það húsnæði sem er fyrir svona eldri kynslóðina, ef maður getur orðað það svo, já 50 pluss. En hérna, það er nú fyrst og fremst þetta sem ég vildi nefna, en svo náttúrulega eins og ég nefndi, þetta er náttúrulega skipulagsstefna sem hefur verið, samanber eins og ég nefndi í Guðnesi, þar sem að fólk átt að búa bílausum lífstíl en var þvingað til að kaupa bíla. Það var líka sem vildi svona nefna. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, mér fannst það nú líka nokkuð augljóslega í orðum borgarfulltrúans að straumurinn lægi til nágrannasveitarfélaga út af bílastæðireglum í Reykjavík, en svo er sem sagt ekki og það er ágætt að borgarfulltrúin viti það. Og í samtíð við Gufunesi sem kemur alltaf upp aftur og aftur, þá er það þannig að íbúðir sem voru byggðar á svokölluðu vistþorpi, þær voru aldrei auglýstar sem sérstaklega vistvænar íbúðir, heldur voru þetta íbúðir sem voru byggðar sem hagkvæmar íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Það var verktakinn sjálfur sem að fór að auglýsa þetta sem sérstaklega vistvænar íbúðir. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ég þakka Hjálmari Sveinssoni borgarfulltrúi fyrir. Sko, ég held að það geti nú kannski verið þannig. Ég held ég nú sem ekki nefnt að vera einhver straumur til nágrannasveitarfélagana heldur, sko. En það held að sé alveg augljóst að það sko, eldri kynslóðin sem er að minnka við sig eins og ég nefndi, vill gjarnan kannski komast og minnka við sig og fá þá 2 bílastæði í bílakjallara. Það er það sem að held ég að sé nú vinsælast hjá þessu fólki og það segja uppbyggingaraðilar. Þannig að ég held að það sé alveg ljóst að það er ekki að gerast hjá okkur og þannig að ég held að þetta fólk mun þá fara í nágrannasveitarfélögin þar sem verið boðið upp á þetta. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég held bara að þetta sé alls ekki rétt hjá borgarfulltrúunum. Fólk getur keypt sér 2 stæði, til dæmis í stórum bílakjallarum eða leigtu stæði, þannig að það er algjörlega inn í myndinni og sumir gera það, veit ég. Og já, það var þetta sem ég ætlaði að segja. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég ætla að þakka Hjálmari Sveinssoni, borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni fyrir sína ræðu. Mér langar aðeins að spurja hver er svona ástæðan fyrir því að það hefur verið að þvæla þessum heildarbílastæðistölum í borgarlandinu eða innan borgarmarka sem upptalningu upp á 180.000 stæði. Tillögun hjá okkur er mjög einföld. Hún gengur út á það að tryggja að hver íbúð hafi aðgengi að stæði, væntanlega þá innan lóðar. Þetta er svona eins og ég tók fram áðan í lok ræðu minnar varðandi með flutning ræðu borgarfulltrúans Birkis Ingibjörnssonar að þarna er verið svona eins og að verið að reyna að afvegaleiða umræðuna.
Þetta snýst ákveðna forsendur sem borgin að gefa sér upp varðandi með deiliskipulagsbreytingar og skipulag á íbúðarreitum þar sem að farið eftir ákveðnum formerkjum fjöldastæða eftir því hversu íbúðin er. Við viljum tryggja að það fylgi bara 1 stæði per íbúð. Takk. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég held að það sé nokkuð augljóst að það kemur málinu við hvað eru mörg bílastæði fyrir í borginni. Ég meina, það frekar augljóst það ekki og það vill svo til að hér mjög mikið af bílastæðum. Þannig að þetta er erfitt að halda því fram að hér sé alvarlegur skortur á bílastæðum í þessari borg. Og ég ætla að nefna líka annað að þegar við komum fram hérna notu tækifærið að eftir því sem ég hef best veit að þá til dæmis í Ártúnshóðanum þá einmitt gengið best að selja íbúðir sem eru ekki með bílastæðum. Það vegna þess að þær eru kannski 7-8 milljón krónum ódýrari heldur en íbúðir með bílastæðum í kjallara. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég þakka Hjálmar Sveinssoni fyrir svarið. Eftir sem stendur, við erum ekki að tala þá stæði sem eru endilega með gott og greitt aðgengi fyrir íbúa ef við erum að tala að samnýta stæði sem eru á atvinnulóðum. Við vitum ekkert hversu langt það er í íbúðina, jú þau eru til staðar en ég meina hvaða aðgengi hefur fólk úr þessum atvinnustæðum til heimilisins síns. Þetta allt mjög svona loðið og mikil óvissa í kringum þetta. Málið það að það bara mjög sterkar heimildir og rök fyrir því að íbúðir eru ekki að seljast jafnvel sem eru án stæða. Það bara búið að vera í fréttum, í samtölum, ef þú talar við uppbyggingarálag, þannig að þetta bara röng stefna eins og staðan í dag. Við erum ekki með almenningssamgöngukerfi sem að veita þetta tækifæri til þess að fara að selja íbúðir án bílastæða eins og staðan í dag. Borgarfulltrúi Aðalsteinn Haukur Sverrisson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ég get ekki annað en endurtekið það sem að ég hef heyrt að það gangi í sumum tilvikum nokkuð vel að selja og þá oft litlar íbúðir án bílastæða. Þannig að ég er ekki viss að þetta standist að öllu leyti, þetta sem að fullyrt En eins og sé, við erum að leggja þetta til að þessi tillaga verður send til umfjöllunar hjá okkar sérfræðingum og umhverfis- og skipulagssviði og ég held að það sé bara ágætis afgreiðsla. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þessi tillaga framsóknarmanna eða framsóknarfólks alveg reynt ágætt. Mér finnst svolítið þessi umræða að vera svolítið ýmist í ökla eða eyra vegna þess að tillagan sjálf frekar hófsöm. Hún miðar að því að við útgáfu byggingarleyfa skuli að jafnaði vera heimilt að hafa eitt bílastæði við hverja íbúð í nýbyggingum, nema sérstakar skipulagslegar ástæður kalla annað. Mér finnst þetta bara að vera frekar hófsöm tillaga og ég skil ekki af hverju ekki hægt að samþykkja hana, en ég skil það alveg að þetta of stór og erfið pilla fyrir meirihlutann að gleypa í ljósi þess hvernig að hafa hegðað sér á undanförnum árum
og rúmum áratug. Þegar við lítum á reglur bíla og hjólastæði í Reykjavík, þá virðast þær ekkert vera að mörgu leyti virðast þær ekki vera mjög einstrengislegar. Það eru þarna þættir sem manni finnst eiginlega fráleitir. Það er fráleitt að námsmannaíbúðir þar sem að námsmenn eru 3 herbergja námsmannaíbúðir er miðað við 1 stæði á hverjar 5 slíkar íbúðir. Þegar að námsmenn eru komnir í 3 herbergja íbúðir eða stærra, að þá er yfirleitt fjölskyldur að ræða. Og það eru námsmannaíbúðir víða borgina, ekki bara einhvern veginn á háskólasvæðinu. En það eru háskólasvæðin líka víða borgina. Svo er það líka ákveðin furða að hvernig það er ákveðið í reglunum að gestastæði séu bara 1 á hverja 10 íbúðir. Þannig að ég skil alveg að það sé ekki gestkæmt hjá ykkur í meirihlutanum, en það er óþarfi að þröngva því upp á okkur. Það sem að ég hnýti líka í núgildandi reglur er þetta almenna viðhorf að það beri að fækka bílastæðum í borginni. Og það er viðhorfið í framkvæmdinni. Mér finnst sem við gætum sýnt meiri hófsemd. Ég skil alveg, ég heyri alveg þegar þeir teljiðu upp að það séu svona og svona mörg stæði víða í borginni. Það er alveg rétt, það eru flæmi víða. En flæmin sem eru kannski úti við það sem við að minni kynslóð segja Miklagarður, en kannski var einhvern veginn og IKEA, hjálpa ekki neinum nema þar, og það er líka, þau flæmi eru eyland. Mér finnst blasa við af umræðinni. Mér finnst blasa við af því sem að reynda bara það sem að hinn ágæti borgarfulltrúi Birkir Ingibergsson sagði hérna. Hvers vegna erum við að tala bílastæði? Það er vegna þess að fólkið, það er vegna þess að borgarbúar eru núna að sjá þessar byggingar rísa og þessi svæði rísa þar sem það skortir bílastæði fyrir íbúa og þau vilja ekki kaupa. Hvers vegna haldið þið að það gangi illa að selja hérna út á Hringbrautarmóts við Jóðallhúsið? Ég þekki það líka bara úr eigin ranni að það er fólk sem hefur litið á valsvæðið eða Hlíðarendasvæðið og ákvað að fara ekki þangað vegna þess að það skorti bílastæði. Bæði með fyrirtæki og íbúðir, sem er alltaf furðulegt því að Hlíðarendi er fallegasta svæði í Reykjavík. En ég er kannski í minnum hluta í þessari borgarstöð sem finnst það. Það sem að það er kannski rétt, fyrst að meirihlutin ætlar ekki að afgreiða þessa tillögu nema bara með einhverju vísun, svæfan í einhverju nefnd og einhverju starfi, að það kannski fer ágætlega því að það verði farið í eitthvað slíka vinnu, en þá hljótum við þá að óska eftir því að sú vinna verði unnin hratt. Það eru 776 dagar síðan að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum fram tillögu endurskoðun á reglum gjaldsvæði hérna í borginni, íbúakortum. Sú vinna stendur enn
Við höfum ítrekað fengið skilaboð það að vinnunni sé það bil að fara að ljúka. Þannig að ég vonast til þess og hvet borgarstjórn og þá sem að véla umhverfis- og skipulagsmál hérna í borginni að þetta sé unnið hraðar og við þurfum ekki að bíða í 776 daga eða lengur, og það verður lengur, eftir því að það komist einhver niðurstaða í þessi mál. Því að þessar reglur þarf að endurskoða. Við sjáum það bara á umræðinni. Við sjáum það á því hvernig fólk talar. Og það hollt og gott að endurskoða og líta á málin frá nýjum hliðum og jafnvel skipta skoðun. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Hjálmar Sveinsson, gjörðu svo vel. Já, ég tek undir það. Það hollt og gott að endurskoða. Og til að leiðrétta sjálfa mig áðan þá átti við að tillagan svo að við vísum tillögunni til umhverfis- og borgarráðs sjálfsögðu. Varðandi húsið gamla Steindórsreitnum við Hringtorgið mikla hérna nyrst eða vestast á Hringbraut, þá held ég kannski ef það gengur illa að selja það, ég hef ekki hugmynd um það. Það getur verið að það sé vegna þess að síminn hringir. En að það sé verið að leggja of mikla peninga, það sé að leggja allt of hátt verð á þessar íbúðir. Þær munu allar að seljast á endanum. Ég held að það sé kannski svona, geti líka verið nærtæk skýring á þessari svokölluðu sölutregðu, en að öðru leyti að þá býst ég ekki við að neinn hafa áhuga því að Reykjavík verður sérstaklega auglýst sem borg bílastæðanna. Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Forseti áminni borgarfulltrúa um að hafa slökkt á símónum á meðan á fundi stendur. En þá svarar andsvari Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að við borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson séum alveg sammála það að það ekkert sérstaklega eftirsóknarvert að borgin Reykjavík verði auglýst sérstaklega sem bílaborg eða bílastæðaborg. Það margt annað í borginni sem eftirsóknarverðara og skemmtilegra að auglýsa. En ef við tölum aðeins húsið þarna á Steindórsreitnum gamla, þá það einmitt. Það ekki vegna þess að íbúarnir eða sem sagt byggjendurnir eru að leggja svona mikið á. Íbúarnir eru kannski dýrar vegna þess að þeir þurft að borga innviðagjald og þeir hafa þurft að borga alls konar gjöld til þess að reisa þessa byggingu og fá síðan hún reist án þess að það sé nokkuð aðgengi að því rými sem á að vera verslunarrými og það stendur autt og auglýst. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að svara andsvari og óskar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskar eftir að fá að veita andsvar öðru sinni. Gjörðu svo vel. Já, ég bara nýti tækifærið, þetta svo skemmtilegar umræður. Ég bend á eitt til dæmis að eftirsóttustu hverfi borgarinnar hérna í gamla Vesturbænum, Skólavörðuholtir og nokkur önnur hverfi, þar eru fæst bílastæði. Þannig að það ekki alveg beint orsakasamhengi á milli bílastæðafjölda og hvar fólk kýs helst að búa. Og varðandi Hringtorgið og Steindórsreitin að þá hef ég lengi og sínum tíma Vegagerðin líka haft áhuga á því að þeim gatnamótum verði breytt í T-gatnamót sem eru miklu betri fyrir gangandi vegfarendur og myndi skapa meira pláss fyrir utan þetta ágæta hús. En þeirri hugmynd hefur einhver hluta vegna ekki verið tekið sérstaklega vel undanfarið misseri. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti,
Ég held að það sé alveg rétt og það eru víða áhugaverðir reitið þar sem að þarf ekkert endilega að koma vera ákveðin bílastæði. Og ég nefni til dæmis þá breytingu sem að verða á Laugavegi 77. Þar eru bílastæðuhús nálægt og það eru fá hús með sér bílastæði. Við getum alveg séð fyrir okkur slíkar aðstæður og það rúmast inn í þessari tillögu. Það rúmast inn í því að það eru sérstakar aðstæður. Þannig að ég vil bara hvetja borgarfulltrúan á að líta á málinu upp á nýtt og jafnvel skoða hug sinn og taka þátt í vinnu þessara tillögu og sjá ljósið það að það er hægt að gera hlutina öðruvísi heldur en að Samfylkingin og Píratar hafa gert undanfarin 15 ár. Borgarfulltrúi Fríðanær Friðjónsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hér tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að bílastæði fylgi hverri íbúð. Það þá verið að vísa í íbúð. Ef að texti tillögunnar sjálfrar skoðaður, þá leiðir tillagan til þess að breyta í bílastæðareglum og hjólastæðareglum í Reykjavík þannig að til framtíðar litið skuli jafnan vera heimilt að hafa eitt bílastæði með hverri íbúð. Og færð hafa verið rök fyrir því að ein ástæðan fyrir þessari tillögu eru áhyggjur sem uppi eru á húsnæðismarkaði að íbúðir án bílastæða, án aðgangs að bílastæði seljist ekki. Þetta hefur verið deilt hér og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur af þessu takmarkaðar áhyggjur og segir að þær munu seljast að lokum. Ég ætla bara í þessu samhengi að rifja upp að í aðdraganda alþingiskosninga í fyrra þá lofaði Samfylkingin því að hún ætlaði að breyta reglum húsnæðismarkaðinn meðal annars varðandi Airbnb íbúðir. Ég hef ekki séð neina afurð ennþá hjá núverandi ríkisstjórn í þeim efnum, en það kemur fram í greinargerð með tillögu Framsóknarflokksins hér í dag að mikið af íbúðum í borginni eru í eigu í raun og veru stofnana eða sterkra fjárfesta sem eru að leigja þá íbúðir fyrst og fremst til skammrar dvalar. Afleiðingin af þessu sú að venjulegt fólk, venjulegir íbúar, eiga erfiðar vik að fá aðgang að húsnæði til eigin nota. Ég seti þetta samhengi hérna fram vegna þess að ég veit að vinir mínir í Samfylkingunni hafa mikla trú á sérfræðingum sem vinna á opinberum stofnunum. Og einn slíkur hagfræðingur að nafni Jónas Atli Gunnarsson, hann vinnur hjá Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun og hann skrifaði grein sem birtist í Morgunblaðinu 17. september 2025 sem bar yfirskriftina Hlustum á markaðinn. Hlustum á markaðinn. Þar hann að rekja erfiðleika sem eru búin að standa yfir í langan tíma. Hann talar
að það taki sem sagt 14 til 16 mánuðum lengur að selja nýjar íbúðir í nýbyggingum en íbúðir sem eru í eldri húsum. Og í greininni með leyfi forseta segir svo: erfitt að segja hvaða eiginleikar valda lítilli sölu á nýjum íbúðum, en skortur á bílastæðum, slæm birtuskilyrði og ótti við byggingagalla gætu þar haft áhrif. Og svo heldur hann áfram, og það sem ég vil lesa þá upp hér með leyfi forseta: bæði á höfuðborgarsvæðinu og í nágrenni þess seljast nýjar íbúðir mun verr en notaðar. Það sem að Framsóknarflokkurinn að setja hér fram í dag, sem er mjög jákvætt, að segja að ein ástæðan fyrir þessum yfirstandandi erfiðleikum skortur á bílastæðum. Og við eigum að breyta stefnunni í því að hjálpa markaðnum. Þannig erum við að hlusta á hann. Ég held að tillagan sé þannig sveigjanleg og á margan hátt eðlileg að það væri bara full ástæða fyrir borgarstjórn að samþykkja vegna þess að kollegi minn, borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson, hann sannspár margt án efa og hann spáir því að þessi ágæta tillaga í dag, ef að núverandi meirihluti haldi áfram völdum, að hún muni deyja drottni sínum í umhverfis- og skipulagsráði og umhverfisskipulagssviði, eins og sú tillaga sem búin að vera eitthvað í 777 daga kort. Það annað atriði sem ég vildi minnast á, bara svo að réttri sögu sé haldið til haga, en þess að ég gat ekki skilið annað en að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson héldi því fram að það hefði ekki komið frá borgaryfirvöldum að nýja hverfið í Gufunesi ætti að vera bíllaust, heldur hefði það komið frá verktökunum eða fjárfestunum. Ég skildi málflutning Hjálmar Sveinsson þannig, en málflutningur borgarfulltrúans Björns Gíslasonar var hann að nota þetta sem dæmi. Það sem mjög mikið af bílum í Gufunesi. Og í þessu ljósi þá prentaði ég út frétt. Og þessi frétt, hún frá Reykjavíkurborg. Dagsett 7. maí 2020. Og hver hér með þáverandi borgarstjóri með skóflustungu. Með skóflustungu. Og ein millifyrirsögnin, hún og þetta kemur frá Reykjavíkurborg, bíllaust hverfi, skjól, sól og grænmetisgarðar. Og ég bara hvet ykkur til að kynna ykkur efni þessarar fréttar sem aðgengileg á heimasíðu Reykjavíkurborgar og annara til að sjá hver vandinn kannski felst í notkun. Það eru þarfir hér sem að borgarbúar hafa og við þurfum að mæta þessum þörfum. Við þurfum að hlusta á markaðinn eins og sérfræðingur húsnæðis- og mannvirkjastofnunar var að tala um. Tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, og ég vil taka fram að ég hyggst ekki ganga í Framsóknarflokkinn þó ég sé að hæla þeim mjög mikið akkurat núna, að hún gengur bara út á að þessar reglur verði endurskoðaðar og að jafnaði vera heimilt, þannig að það sé sveigjanleiki, meiri sveigjanleiki. Ég ætla líka að lokum að benda á umfjöllun að því að það er eitthvað sem heitir veruleiki. Og hann sá að íbúar í fjölbýlishúsum, þeir vilja hafa aðgang að nægilega miklum fjölda bílastæða til þess að koma til og frá. Ef að þeir hafi ekki þann aðgang, þá leita þeir í nærliggjandi götur.
Og þetta þekkja allir sem að hafa búið einhvers staðar í hverfum borgarinnar eins og til dæmis í Norðurmýrinni, í nálægð við Landspítalann eða á Snorrabraut og svo víða. Ég ætla bara að taka hérna eitt dæmi hérna, af því það er skipulagstillaga sem er í gangi. Það er hægt að nefna meðal annars Birkimel 1 sem er hér á dagskrá, það sem er gert ráð fyrir held ég 3 almennum bílastæðum í ég veit ekki hvað margra íbúðablokk. En hér er síðan annað verkefni sem er í Skógarhlíð 16. Skógarhlíð 16, það sem er gert ráð fyrir alltaf í 5 hæða húsi og það eru 85 íbúðir en mun færri bílastæði eða færri bílastæði að minnsta kosti. Og ein athugasemdin kemur frá mikilvægri stofnun hérna í borginni við þessa skipulagstillögu. Það er Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins. Og hún rekur 3 starfsstöðvar á næstu lóð, Skógarhlíð 18. Og í athugasemd Heilsugæslunnar þá hefur hún áhyggjur af því að bílastæði sín verði notuð af íbúum ef að tillagan gangi eftir óbreytt. Það er þessi veruleiki sem verður að koma til móts við. Það er líka búið að fjalla opinberum vettvangi mikið fyrirliggjandi tillögur Keldnalandið og hvaða reglur er búið að setja og bara að lokum, í blá lokin, ég hlustaði á erindi reyndra manna á húsnæðismarkaði síðastliðinn laugardag og allir tjáðu sig það að þetta væri mjög mikilvægt mál að fjölga eða aukinn sveigjanleika í að hafa fleiri bílastæði. Borgarfulltrúi Helgi Ás Gretarsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, ég verð að bregðast við þessu og þessi frétt kemur mjög óvart og mér finnst í rauninni ótrúlegt að borgin hafi auglýst með þessum orðum og mín kenning er svo, en ég get ekki fullyrt það því ég finn ekki skjölin 1 og 3, mín kenning er svo að þarna hafi verið notast við orðfæri frá uppbyggjenda á svæðinu, þeim sem að fekk þess ágætu lóð í sinn hlut eftir að hafa tekið þátt í mjög flottir og viðamikilli samkeppni einmitt uppbyggingu húsnæðis fyrir fyrstu kaupendur, já. En ég þarf að skoða það betur, en öðru leyti er það auðvitað rétt. Sólin er frábær og blómin líka og það er líka gaman að hafa grænmetisgarð nálægt sér. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Kjarni málsins sá að það leyti sem að uppbyggingu í Gufunesi hófst, þá fór að bera á orðnotkun að lauta því að þetta yrði bíllaust hverfi. Reykjavíkurborg gaf út fréttatilkynningu, það er aðgengilegt á heimasíðu borgarinnar, með fyrirsögninni Fyrstu íbúðarhúsin í Gufunesi. Og þar verður ekki annað ráðið að borgin lýsi húsnæðinu, hvort sem að það komi frá uppbyggingaraðila eða borginni sjálfri. Ein millifyrirsögnin er bíllaust hverfi, skjól, sól og grænmetisgarðar. Borgarfulltrúi Helgi Ás Gretarsson hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúin eftir að veita andsvar öðru sinni? Nei, þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur. Mér finnst mikilvægt að halda til haga að almennt séð er ekkert að því að fólk eigi bíl eða hafi bílastæði með sinni eign. Það er til dæmis í núverandi reglum bíla- og hjólastæði að allar íbúðir á svæði 2 sem utan við miðsvæði og þéttingarsvæði mega hafa 1 bílastæði á hverja íbúð
og svæði 1 sem eru þéttingarsvæði og miðsvæði það í boði fyrir íbúðir með 3 herbergi og fleiri. En bílastæði eru lúxus sem kostar. Það notkun á landi, það notkun á vegakerfi og innviðum og mér finnst það mikilvægt að við byggjum upp borg þar sem það ekki skylda að eiga bíl. Þar sem það ekki innbyggt í verð allra íbúða að því fylgi bílastæði upp á einhverjar milljónir. Mér finnst það mjög eðlilegt að bjóða upp á þann kost að fólk sem vill ekkert endilega vera á bíl geti átt þess kost að forgangsraða sínum peningum öðruvísi. Til dæmis með því að kaupa íbúð með fleiri herbergjum eða bara geta yfir höfuð komist inn á markaðinn. Ég veit að ég hefði ekki getað keypt íbúðina sem ég bý í núna, sem mín fyrsta íbúð, ef það hefði ekki verið neitt annað val en að kaupa líka bílastæði. Af hverju má ekki til dæmis skipuleggja blokk með segjum 50 íbúðum, þannig að 5 íbúðir hafi 2 bílastæði, 35 hafi 1 bílastæði og 10 hafi ekki bílastæði. Fólk getur svo bara valið og keypt það sem hentar þeirra aðstæðum og fjárhag. Það líka eðlilegt að hverfi séu mismunandi. Svæði mega höfða til mismunandi hópa með mismunandi þarfir. Það verður að taka það til greina að skipulag Keldnahverfis grundvallast á þeirri hugmynd að uppbyggingin ætti að haldast í hendur við uppbyggingu borgarlínu og vera stillt upp til þess að nýta þá uppbyggingu. Annars hefði bara verið mjög erfitt að réttlæta á svona mikla húsnæðisuppbyggingu á þessu stað og þá umferðaraukningu sem hún myndi valda á Ártúnsbrekkunni. Og auðvitað má skoða þetta fyrirkomulag og mögulega verður því eitthvað aðeins breytt, en fólk verður samt svolítið átt að sjá þessari grundvallar forsendu verkefnisins. Það að nýta almenningssamgöngurnar sem verið að byggja upp, sem fylgja þessu, til þess að uppbyggingin sé einfaldlega möguleg og réttlætanleg í þessum borgarhluta. Ef þetta ætti að vera nákvæmlega eins hverfi og segjum restina af Grafarvoginum, þá gætum við ekki réttlættan íbúðafjölda á þessum stað. Það myndi drepa umferðina á Ártúnsbrekkunni. Þið hljótið að skilja það. Og það er mikil misskilningur að við hötum einkabílinn. Að við séum bara af einhverju vonsku að reyna að skemma fyrir honum. Við finnst það svo skrítin hugmynd og það byggist á svo innilega miklu misskilningi á því hvernig við tókum okkar stefnu. Ég ítreka það, sem ég hef sagt hérna áður, að þegar við í Pírötum vorum að undirbúa framboð 2018, þá bara veltum við því raunverulega fyrir okkur hvort við ættum að vera með á móti borgarlínu. Það gæti verið bara sniðug leið til að aðgreina okkur frá öðrum flokkum sem eru annars á svipuðum stað og við ef við myndum taka upp á því að vera á móti. Svo við fengum kynningu frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, þar sem þau fóru yfir með okkur þá rannsóknarvinnu sem hafði verið farið í og þeim möguleikum sem voru í boði fyrir framtíðarskipulag borgarinnar. Og það var bara svart á hvítu. Eina leiðin til þess að takast á við fyrirséða fjölgun í borginni næstu áratugi án þess að umferðarteppur færu upp úr öllu valdi var að þétta byggð, efla almenningssamgöngur, gera þjónustu og verslanir aðgengilegi hjóla og göngufæri. Hin aðferðin, sem var líka metin, að dreifa byggð áfram, leggja breiðari vegi, fjölga mislægum gatnamótum, hefði verið eitthvað 3-falt dýrari og virkað verr til að draga úr umferðarþunga. Og svo voru einhverja millileiðir sem voru mitt á milli dýrar og mitt á milli lélegar. Við erum ekkert á móti því að fólk eigi bíl, eða eigi bílastæði, eða búi í úthverfi. Við einfaldlega skoðum gögnin og komumst að þeirri niðurstöðu að þetta væri svart á hvítu það skynsamlegasta sem við getum gert til að bæta líf allra. Ekki að banna bíla eða bílastæði eða bílishús, bara að bæta möguleikana fyrir þau sem það vilja til að nýta almenningssamgöngur til að ganga og hjóla. Við erum að tala um að hnika hlutfallinu, breyta hlutfallinu í uppbyggingu líka þannig að þéttin sé meiri, ekki algjör, ekki þannig að öll Reykjavík sé eins og Manhattan, bara meiri, þannig að innviðir nýtist betur. En þetta svolítið sálrænt og fólk á svolítið erfitt með að trúa þessu. Að þessi mikla áhersla á aðra ferðamóta sé líka góð fyrir bílinn þeirra. Og það getur verið erfitt fyrir pólitíkina að halda þessu til haga. Ég skil það. Ég veit hvað það er erfitt. Fólki langar oft svo rosalega að heyra það að það þurfi enga að breyta eða að þetta sé bara vitleysa. Fólki langar að líða eins og það sé venjulegt innan gæsalappa. Eins og flest annað fólk sé eins og þau og velji það sama og þau völdu. Fólki langar að líða eins og það sé hluti af hópnum. Þess vegna fer það í taugarnar á fólki þegar við reynum að búa til skipulag fyrir aðra ferðamáta. Ekki vegna þess að við séum raunverulega að taka af þeim bílinn eða reyna að banna þeim það, þó svo að þetta sé líka besta leiðin til að draga úr umferðarþunga og gera það þægilegra að vera á bíl. Fólk kannski trúir því ekki, þeir líður ekki eins og það geti verið satt, en það er satt, þetta er dagsatt. En ég held nefnilega hitt sem ég nefndi sé veigameira. Þau sem eru mest á móti þessu eru kannski ekki beinlínis þau sem eru vantrúið að við viljum þeim vel.
Fyrir einhverjum snýst þetta meira að vera bara ekki spennt fyrir samfélagsbreytingunni sem það táknar. Að minna hlutfall verði á bíl. Að það verði ekki lengur þannig að með því að vera á bíl þá sértu að gera það sama sem allir eru sjálfkrafa að gera. Það finnst sumum erfitt, upplifaði jafnvel sem árás á sína samfélagsstöðu. Það tengist óttanum við að verða að minni hluta, óttanum við að vera jaðarsettur. Ef að það sem þú gerir skyndilega ekki lengur eitthvað sem meirihluti fólks gerir. Þetta tengist í að vilja viðhalda bílnotkun sem samfélagslegu normi, ekki vegna þess að það sé í hættu á að hverfa, heldur að því að fólk vil tryggja að það sé örugglega í fyrsta seti, það sé örugglega það sem að flestir eru að gera, að því að það sé einhverjir aðrir sem eru jaðarsettir ekki bílnotendurnir, af því að það er það sem þau óttast. En þetta snýst ekki að jaðarsetja þau, það snýst að víkka sviðið. En það er erfitt að takast á við þessa tilfinningu. Sérstaklega þegar fólk upplifir eða fattar ekki sjálft að tilfinningin þeirra að vera á móti þessu komið frá þessum ótta. Svo það er freistandi að segja þeim bara að þetta sé allt vitleysa. Að það sé alveg hægt að vera áfram bíl að borga, að það sé bara vitleysar að breyta þessu. Fullt af fólki langar að heyra það, því langar rosalega mikið til að trúa því. Þetta er ekki aðför að einkabílnum. En þetta er viss aðför að þeirri menningu að allt snúist sjálfkrafa með einkabílinn. Að það að vera á bíl sé það sem allir er að gera. Og að það sé það sem fólk upplifir sem sjálfsagðan hlut. Og ég veit ekki hvernig ég get verið skýrari, það má alveg vera á bíl, það er allt í lagi. En það er líka allt í lagi að gera að það sé ekki sjálfkrafa gert ráð fyrir því allstaðar. Einhver hluti íbúða ger ekki sérstaklega ráð fyrir því. Fullt af fólki vill ekki endilega eiga bíl eða þarf einhver hluta vegna ekki að eiga bíl einhver hluta ævinar og vill geta forgangsraðað öðruvísi. Þau geta valið það. En þau sem verða að eiga bíl eða vilja það geta áfram valið að kaupa íbúð þar sem það er gert ráð fyrir einu eða fleiri stæðum. Mér finnst það fáránlegt að það er vera innbyggt í grunnverð allra íbúða. Það einfaldlega gerir allar íbúðir dýrari og markaðinn óaðgengilegri. Þetta snýst ekki að refsa þeim sem eiga bíl, bara þekkja það að það sé ekki algilt. Þetta snýst að refsa ekki þeim sem vilja kaupa íbúð án þess að þurfa að borga fyrir bílastæði. Augljóslega ætti fólk ekki að kaupa bílastæðislausa íbúð sem verður að eiga bíl. Ekkert frekar en að fólk sem mörg börn ætti að kaupa stúdíóíbúð. Og kannski gerist það stundum. Fólk velur það sem það hefur efni á hverju sinni og stundum hefur fólk ekki efni á því sem það þarf og reddar sér með eitthvað minna og það er leiðinlegt. En það að binda bílastæði við hverja íbúð breytir því ekki. Það gerir bílastæðið ekki ódýrara. Það gerir bara íbúðir í grunninn dýrari. Fjölskyldan sem gat ekki keypt íbúð með bílastæði þegar það var í boði að sleppa því, getur það bara alls ekki keypt íbúð ef það er skylda að hafa það sluta verðinu. Þetta er ekki svona flókið. Að gera eitthvað pláss fyrir það að fólk geti átt annað val er ekki árás á það val að vera á bíl. Ég vildi óska að fólk geti meðtekið þennan einfalda grundvallarpunkt. Ég held að þar liggi átakapunkturinn í grunninn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson. Borgarfulltrúin hefur fallið frá orðinu og þá tekur næstur til máls Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Hann er ekki í salnum. Já. Þá tekur til máls Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, gjör svo vel. Og lýkur þar með umræðinni, væntanlega. Forseti, ég er örlítið móður, ég var hérna frammi. Það var til þess að ná tilhlaupi hérna í ræðupúltið. Mér langar að þakka fyrir umræðina. Hún er búin að vera í grunninn mjög góð og hérna, ég veit ekki hvort að borgarfulltrúar almennt átti sig á því almennilega hvað bílastæðareglurnar hafa mikil áhrif á það hvernig við afgreiðum mál. Á því stigi þegar uppbyggingaraðilar er að koma til borgarinnar með fyrirspurnir uppbyggingu. Þar er uppbyggingaraðilum strax stillt upp dálítið við vegg. Þetta eru okkar viðmiðið og það er ekkert hægt að fara út fyrir það. Þannig að síðan koma inn tekníkarnar og áformin og þá er einhvern veginn búið að ramma þetta dálítið af. Þannig að það sem við erum að leggja til er bara aðeins meiri sveigjanleiki. Ég upplifði það líka og hef gert sem formaður borgarráðs fyrrverandi og borgarstjóri að fyrirtækin í borginni eru kannski að breyta húsunum sínum og stækka við starfsemina, fjölga starfsfólki eða fjölga viðskiptavinum
Og þá eru þessar reglur líka mjög íþyngjandi í sumum tilvikum og við höfum séð mörg dæmi um það að mikilvæg fyrirtæki hérna í borginni hafa ekki fengið þá afgreiðslu mála sem að þau óska og þá alltaf svarið að þetta eru reglurnar og ef við breytum þeim þá erum við að gera, eða semst ef við leifum, mætum óskum ykkar þá erum við að gera undantekningu frá reglunum og þá koma allir með sömu fyrirspurn. Og ég held að við séum nú svona kannski flest þannig gerð að við viljum bara mæta væntingum íbúa og fyrirtækjanna í borginni og skapa samkomulag og sátt umhverfið þannig að allir fái þrifist sem best og við erum í grunninn ekki að leggja neitt róttækt til. Hnika þessu aðeins til, gera það kleift að semja aðeins fleiri bílastæði heldur en rúmast fyrir innan reglana núna en áttum okkur alveg á því að framtíðarsýnin markmið borgarinnar sem að kannski grundvallast dálítið í aðalskipulaginu okkar að efla almenningssamgöngur og virka fararmáta, skapa svigrúm fyrir það og pláss í borgarlandinu fyrir sjálfbæra ferðamáta. Þetta auðvitað sýnin sem ég held að við deilum öll en við erum komin aðeins svo langt með þessar reglur og þetta mjög íþyngjandi. Þannig að ég svona verða viðurkenna það að þessi afgreiðsla sem að hér lögð til málsmeðferðar tillagan að vísa þessu til umhverfis- og skipulagsráðs ef ég skildi Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúa rétt. Það náttúrulega svona dæmigerð leið til þess að svæfa málið og ég veit það alveg að inn í meirihlutanum eru ólíkar raddir. Flokkur fólksins hefur komið hér upp farið á vefmiðlana og með greinaskrif að segja að við verðum að endurskoða reglurnar. Við höfum ekki séð neitt það þrátt fyrir hressan borgarstjórnarflokk þar. Píratar og Samfylking hafa ekkert viljað hreyfa við þessum reglum. Við heyrum það bara á ræðum þeirra hér að þau eru ekkert sérstaklega hlynd í. Þannig að ég í svona stórum meirihluta þar sem eru svona margir flokkar og ólíkar skoðanir þá vænti ég þess að það verði nú ekki mikið með afgreiðslu þessa máls. Umhverfis- og skipulagsráð mun bara setja þetta inn til embættismannanna og við vitum alveg hvaða skoðanir þau hafa. Þau eru ekki hlynd þessum breytingum og þau hafa alveg margt fyrir sér. Ég meina við erum að reyna og stefnan hefur verið sú að reyna að breyta ferðamátum og draga úr fjölgun bíla en við erum kjörnir fulltrúar og þurfum að senda sterk og skýr skilaboð til embættismanna og tillagan okkar held ég feli það í sér. Þannig að ég bara þakka fyrir umræðuna, vona að það verði eitthvað úr verkinu og vonað að Flokkur fólksins fái einhverju framgengt í þessum meirihluta. Þau hafa barist fyrir því endurskoðun bílastæðareglana og þannig að ég óska þeim bara góðs gengis með það. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Líf Magnúsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, já, hvers vegna erum við að tala um bílastæði? Af hverju erum við ekki bara að tala um þær kröfur að hver og ein íbúð í Reykjavík geti séð 3 tré út gluggann sinn? Eða að við getum gengið í leikskóla með börnin okkar? Eða að það eru bara 10 mínútur í hverja sundlaug? Allt í lagi. Ég held að lykilspurningin hér í dag sé, viljum við auka umferð einkabílsins eða draga úr henni? Þetta er algjör lykilspurning. Og viljum við ná niður húsnæðisverði? Viljum við auka vægi fjölbreyttra ferðamáta? Viljum við búa við færri mengunardaga? Viljum við meira öryggi í umferðinni? Og höfum við hugrekki og metnað til þess að búa til borg sem örugg og það sem ég nefndi hér með þeim leiðum sem hafa virkað?
og fjölgun bílastæða er ekki ein af þeim aðgerðum. Og borgir allt í kringum okkur á Norðurlöndunum, meira segja borgir sem eru norðarlega og búa við sama veðurfar og við hérna í Reykjavík, þeim hefur tekist þetta. Þær eru að gera þetta og fordæmin eru þar. En hérna koma fram í rauninni mjög stjórnlynd og forræðishyggju öfl í formi, ég er í andsvörum, þú getur ekki komið upp hérna við mig, öfl sem heita Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn og eru að boða algjöra afturför í þessum málum. Algjöra. Og þetta er eiginlega bara vandræðilegt. Ég hefði viljað fella þessa tillögu, en nú skulum við fá álit frá umhverfis- og skipulagsráði. Borgarstjóri Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég vil þakka borgarstjóra fyrir að staðfesta það sem ég sagði hérna í ræðu minni áðan. Það er fullkomlega tilgangslaust að vera að vísa þessari tillögu eitthvað áfram. Meirihlutin ætlar ekki að gera neitt með tillögu okkar. Það er sorglegt. Ég skil ekki okkur þau kom ekki bara hreint fram og fella tillöguna strax. Ég er bara að skora á þau að gera það. Það er miklu hreinlegra, það er lýðræðislegra, heldur en frekar en að vísa henni til svæfingar í umhverfis- og skipulagsráði. Það er bara staðfest þá að borgarstjóra hér að þau munu ekki gera neitt með þessa tillögu og það er bara fínt að kjósendur viti það og hvetur til þess að staðfesta þann skilning með atkvæðagreiðslu og fella tillöguna þá. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ég held að sé bara ágætt að fagráð Reykjavíkurborgar taki þetta enn og aftur til umræðu að því að þær bílastæðareglur sem við sannarlega höfum samþykkt, þær eru bara býsna góðar og þær eru skynsamar. Og það er farið fram á alls konar rýningu og samgöngumat og fleira sem er bara nokkuð skothelt. Og hérna myndi ég gjarna vilja sletta á ensku study shows, en íslenska er okkar tungumál hér, þannig að ég mun ekki gera það. Borgarstjóri Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar að grípa hérna niður í grein sem borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson skrifar 18. ágúst á þessu ári. Bílastæðamál í Reykjavík hafa lengi verið umdeild og ekki ástæðulausu. Þéttara byggð og aukinn bílafjöldi ásamt því nýju húsnæði á þéttingarreitum fylgja ekki stæði á öllum íbúðum. Það hefur skapað aðstæður þar sem framboð á stæðum nær ekki að mæta eftirspurn. Og greinin heitir Bílastæðavandi í Reykjavík, tími til aðgerða. Ég spyr flokk fólksins sem að reyndar er ekki hér að taka þátt í umræðinni, hvaða aðgerðir til hvaða aðgerða á að grípa. Þá allavega ekki að grípa þessa tillögu hér og koma henni í einhverja vinnslu. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og óskar borgarfulltrúin eftir að taka til máls. Gjörsvel, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson tekur næstu til máls. Forseti, ég held reyndar að ég væri að ljúka umræðinu hérna áðan en borgarstjóri skaut sér inn í hana. Ég hvet ykkur til þess að fella þessa tillögu ef þið ætli ekki að gera neitt með hana. Og ég hef ekki heyrt flokk fólksins taka til máls hérna en þar hefur borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn verið að birta greinar það að það er að grípa til aðgerða og breyta stefnunni. En það er greinilega ekki ætlun meiri hlutans að gera það. Og hér setur flokkur fólksins og þeir. Borgarstjóri er bara mjög skýr með það að það kemur ekki til greina að breyta reglunum. Þær eru frábærar eins og þær eru. Og ég spyr bara hvað snýst þetta meirihlutin þegar það kemur að þessu máli.
Ætlar hann að gera eitthvað eða ætlar hann ekki að gera eitthvað? Ég veist þetta bara alveg kostulegu uppákoma. Við leggjum innan til hófsama tillögu það að endurskoða reglunar, fela borginni að endurskoða reglunar þannig að það sé heimilt að hafa eitt stæði. Við skiljum alveg hvað þetta snýst. Ég meina, við viljum efla almenningssamgöngur, við viljum hafa svigrúm, við viljum bara auka möguleikana á því að vera með fleiri bílastæði þar sem þarf. Og ég bara kunni í grunninn ágætlega að meta það að tillögunni yrði vísað og þá höfðum við kannski tækifæri til þess að koma okkur sjónarmiðum að í umhverfis- og skipulagsráði og málið fengi þar umfjöllun. En síðan kemur borgarstjóri hér inn á lokametrunum eftir að ég hef lokið umræðinni og segir þetta kemur ekki til greina. Ég skildi það ekki öðruvísi. Ég skildi ekki öðruvísi en að þessi ræða sem borgarfulltrúinn hélt, borgarstjóri afsakaðu, staðfesti það að það kemur ekki til greina að breyta þessum reglum. Það væri engin þörf á því og þetta væri afturhald og aftur hvarf til fortíðar og borgarstjóri sem talar með þessum hætti, ég meina hlýtur að hafa áhrif á það hvað verður þessa tillögu. Þannig að ég bara hvet meirihlutann til þess að koma hreint fram gagnvart borgarbúum sem bíða í ofvæni eftir því hvernig þessari atkvæðagreiðslu lýkur og sýni bara sitt rétta andlit. Annað bara leikarskapur. Þannig að ég spyr bara, hvað ætlið þið að gera? Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst það borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Sanna Magdalena Mörtudóttir fellur frá andsvari. Þá það Alessandra Brím, borgarfulltrúi, sem veitir andsvar næst. Forseti, já, ég vil kannski bara segja að ég sakna þess að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hafi verið í salnum þegar ég fór yfir ræðuna mína þar sem ég fór yfir á hverju afstæða mín flokks að minnsta kosti grundvallaðist. Þetta snýst ekki að vera á móti bílum eða vera á móti því að fólk eigi bílastæði, heldur bara það þurfi ekki að vera innbyggt í grunnverð allra íbúða. Það geti verið að fólk vilji forgangsraða sínum kaupum öðruvísi. Þannig að það að gera það skyldu í rauninni að hafa bílastæði með hver íbúð gerir bílastæðin ekkert ódýrari, það gerir bara íbúðirnar dýrari. Ég sjálf hef eins og borgarfulltrúanum fullkunnugt ekkert sérstakan áhuga á því að fara í tillögunni eins og hún lögð fram. Það hins vegar ekkert útilokað að við gætum vilja eitthvað hnika mörkunum á svæði 1 og 2 eða einhverjum mörkum innan svæðis 1 eða svæðis 2 eða eitthvað svoleiðis. Það má alveg skoða þetta aðeins. Kannski er þetta of ýkt, ég er ekkert 100% á móti því, þess vegna finnst mér sanngjarnar að vísa þessu umhverfis- og skipulagsráð og taka kannski aðeins samtalið heldur en að hafna því á einu bretti. Ef borgarfulltrúan varðar ekki það, þá það svo sem lítið mál fyrir mig að fella þetta, en ég held að þetta veri mildara svona. Borgarfulltrúin Alessandra Brím hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka Alexandru Brím borgarfulltrúa fyrir andsvarið. Ég hlustaði á ræðuna, ég var frammi og heyrði hana einmitt lýsa þessu. Ég þykist vita að hún sé ekki mikill stuðningsmaður þess að hreyfa stefnuna í grundvallaratriðum. Ég þekki þær skoðanir. Það sem ég bara að fiska eftir það hvort að það eigi að gera einhverjar raunverulega breytingar í anda þeirra tillögu sem við erum með hér til afgreiðslu, sem að víkka bílastæðastefnuna út þannig að það sé heimilt að vera með 1 bílastæði per íbúð og mér heyrist að svo sé ekki og þá bara réttara að meirihlutinn felli tillöguna. Þetta engin pólitískur leikur, þetta bara við erum bara að kalla fram skoðanaskipti þessi mál og tillagan eins og hún hófsöm og nýtur greinilega ekki mikil stuðnings hér meðal meirihlutans og þá bara réttara að fella hana heldur en að vísa henni til svæfingar.
Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúin Helgi Áss Grétarsson. Já, fyrirgefðu. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði bara að bera undir frummælandan borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson. Í síðasta mánuði birti HMS tölur sem sagt þessar nýbyggingar eða sölutíman og fá svona, það kemur fram líka í greinagerðinni að þetta kunni hafa áhrif á það sem það taki miklu lengri tíma að selja íbúðir í nýbyggingum. Hvernig væri hægt að sjá fyrir sér að væri þetta þá lausn í því að mati frummælandans og líka þá eftir atvikum til lengri tíma? Borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég þakka fyrir fyrirspurnina. Þetta er bara akkurat í anda þeirra tillögu sem við erum með. Við bara heyrum það frá uppbyggingaraðilum, frá almenningi náttúrulega og fasteignasölum, þeim sem eru að starfa á þessu markaði að fjöldi bílastæða hefur áhrif á það hversu vel gengur að selja íbúðir. Og ég nú reyndar með greinina hjá Einari Sveinbirni borgarfulltrúa hér sem að segir, og ég vitna bara orðrétt, uppfæra þarf bílastæðastefnu Reykjavíkurborgar og tryggja að lágmarka 1 bílastæði fylgi hverri nýrri íbúð. Reynslan hefur sýnt að það er nauðsynlegt. Þetta skrifar borgarfulltrúi meirihlutan sem er hér í salnum annað slagið. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir næst andsvar borgarstjóri Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, skoðanaskipti vissulega. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi sagði að hann geti lesið sér til gagns hérna áðan í ræðu við fyrirlið, en ég held að hann geti ekki hlustað sér til gagns. Vegna þess að ég greindi rétt og satt frá því að ég væri bara tilbúin til þess að fella þessa tillögu að svo stöddu. Auðvitað má alltaf endurskoða stefnu Reykjavíkurborgar í öllum málum, út og suður, endalaust. En það snýst þetta ekki, það snýst það að fjölga bílastæðum í borginni og 1 stæði fylgi hverri íbúð. Og það er svo gagnlegt að við erum núna með borgarsjá eða borgarvefsjá sem við getum farið inn á og þar er hægt að ná fram íbúðafjölda í hverju einasta hverfi. Og ímyndið ykkur ef það myndi fylgja 1 bílastæði í hverju einasta hverfi við þennan íbúðafjölda. Það væri ekkert nema bílastæði hérna. Þannig að ég held þetta sé grunnhyggið, mér finnst þetta vera forsjárhyggja og stjórnlyndi og ég myndi ekki samþykkja það, en hérna höfum við náði lendingu og við vísum þessu inn til umhverfis- og skipulagsráðs sem fjallar þetta á sinn faglega hátt. Borgarstjóri Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir hlýorði minn garð. Þessi umræða hér er til þess að einmitt að laða fram þessar skoðanir innan meirihlutans og það hefur hér afhjúpast með skýrum hætti að það er fullkomlega tilgangslaust að senda þessa tillögu í einhverja vinnslu. Vinstri græn munu ekki samþykkja neina breytingar miðað við orð borgarstjóra, eindregin afstaða gegn málinu. Hér erum við með grein sem ég var að lesa upp hérna áðan, það sem var á borgarfulltrúi Flokks fólksins einfaldlega segir að það verði að tryggja það að lágmarki 1 bílastæði fylgi hverri nýrri íbúð og margt annað sem snertir bílastæðamálin. Þannig að það er ég vil bara að við erum á opinberum vettvangi hér í borgarstjórnarsalnum, íbúar eru að hlusta og þeir vita þá það að meirihlutin ætlar ekki að gera neina breytingar á þessu. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Líf Magnúsdóttir. Já, forseti. Einar Sveinbjörnsson varaborgarfulltrúi, hann er alveg hreint ágætur og hann hefur ýmsar skoðanir. En það er ekki hans skoðanir sem að stýra
skoðanum okkar hinna. Við höfum bara ýmsa skoðanir og við ræðum þær hér í þessum sal og á fundum og víða og okkur í milli. Þannig að mér finnst frekar ódýrt af Einari Þorsteinsyni, borgarfulltrúa, að vera endalaust að vísa í grein varaborgarfulltrúans sem ekki hér í salnum. Þannig að við skulum halda okkur við efnið. Mér langar líka að benda borgarfulltrúanum á að þessar bílastæðareglur, þær voru einmitt samþykktar 2024 í tíð borgarfulltrúans þegar hann var borgarstjóri. Gaman að segja fyrir því. Höldum okkur við efnið. Borgarstjóri Lilja Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar fyrst að minna borgarstjóran á því á það að borgarfulltrúinn heitir Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Það ágætt að þekkja nöfnin á samherjum sínum í meirihlutanum. Reglurnar þeim var breytt 2024 á þá leið að við í Framsókn kröfðumst þess að rýmkað yrði á svæði 2 einmitt vegna þess að það var brýnt að reyna að gera breytingar á þessari bílastæðastefnu. Lengra komumst við ekki en leggjum hér fram skýrt hvað við viljum í þessum efnum og ég bara hvet meirihlutann til þess að koma hreint fram gagnvart íbúum og fella tillöguna af því að það eina sem þau ná saman það að vísinni til svæfingar. Það niðurstaðan, það hinn pólitíska málamiðlun hér að vísa tillögunni eitthvað áfram en svo mun ekki neitt gerast. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp undir liðnum fundarsköp. Fyrst það... Nei, borgarfulltrúin getur ekki komið í andsvar. En borgarfulltrúin Sabína Leskop... Hún bað andsvör, sko. Hún bað andsvör, Birkir bað andsvör, Sanna féll frá andsvörum, Birkir féll frá... Já, nei, Birkir heyrðu, biðið nú aðeins að við forseti stýrir hér fundinum. Helga Þórðardóttir, gjörðu svo vel. Ég forseti heimilar að þú heitir andsvar. Gjörðu svo vel. Takk, forseti. Og því ég vil greinilega fer svona lítið fyrir mér. Ég sést í spjaldi hjá mér en ég var nú ekki eins og tekka á því hvort ég væri á andsvarslistanum. Mér fannst sjálfsagt að koma eins fljótt og svara borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsyni þar sem hann beinir nú mörgum spurningum og mikinn áhuga að vita mínar skoðanir. Ég vil bara segja það fyrst. Hér mörgum sinnum vísað í orð Einars Sveinbjörns Guðmundssonar, varaborgarfulltrúa. Þar vil ég segja, ég ekki að ritskoða það sem hann skrifar og hins vegar þá fólk með alls konar skoðanir en ég hins vegar get alveg sagt það að í okkar viljayfirlýsingu að þá ræddi ég það að ég vildi gjarnan endurskoða þessar bílastæðareglur og það í viljayfirlýsingunni. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að fá að koma upp undir liðnum fundarsköp. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson óskar eftir að fá að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka fyrir andsvarið frá Helga Þórðardóttur borgarfulltrúa. Nú geri ég ráð fyrir því að Flokkur fólksins átti sig á því að þau eru að setja fram hér kröfu í opinberum vettvangi að tryggja það að lágmarki 1 bílastæði fylgi hverri nýrri íbúð. Ég geri ráð fyrir því að það sé skoðun flokksins. Hyggst borgarfulltrúinn beita sér fyrir því að það verði reyndin að tillaga okkar í Framsókn nái fram að ganga og reglurnar verði endurskoðaðar þannig að það sé markmiðið. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti og ágætu borgarfulltrúar.
Ég sagði það aldrei, þetta er skoðun sem kemur fram í greinaskrifum. Hins vegar veit ég það að það hefur verið endurskoða reglunar og rýmkaðar. Og þess vegna finnst mér full ástæða og skrítin fullinning að þetta sé sett í einhverju svæfingu, þannig að inn í ráðinu. Þannig að það er vinna í gangi og bara fínt að tillagan fari inn í ráðið. Takk. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ég að spyrja vegna þess að hér birtast mjög ólík sjónarmið og afstæða gagnvart þessum máli, gagnvart þessari tillögu. Og meirihlutinni skipaður 5 flokkum og það eru bara grundvallar munur á afstöðu flokkana. Gott og vel að þessari tillögu okkar sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs og þaðan í meðferð hjá embættismönnum síðan kemur eitthvað út úr því og það er bara rétt að vekja athygli í borgarbúa á því að þessir flokkar munu ekki ná saman neinar breytingar á stefnunni með það hvernig þeir tala hér í dag. Allavega ekki í anda tillögunar og ekki í anda þess sem varaborgarfulltrúi Flokks fólksins hefur lýst yfir í opinberum vettvangi. Þetta er nú bara það sem ég að reyna að koma hér á framfæri. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvar og þá telst andsvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson. Áður en ég hleypi Birki að þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp undir liðnum fundarsköp, Sabine Leskop, gjörðu svo vel. Já, forseti, þetta batnar nú eitthvað í lokin en ég vil samt árétta að við passum okkur aðeins betur að nota hvernig við notum titlana borgarfulltrúi og varaborgarfulltrúi og berum virðingu fyrir þessum starfsheiti. Þeir sem sitja hérna eru borgarfulltrúar, jafnvel ef þeir eru varaborgarfulltrúar að öðru leyti, svo lengi sem þeir sitja í salnum, þá eru þeir borgarfulltrúar, alveg sama í hvaða sæti þeir eru. Ef þeir eru hins vegar varaborgarfulltrúar, þá þurfum við að kalla það hérna varaborgarfulltrúar, ef þeir eru ekki hér í salnum. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að gera athugasemd við fundarsköp og við þökkum henni fyrir ábendinguna og brýnum borgarfulltrúa á að nota rétta titla í ræðu sinni. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að gera athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ég hélt reyndar að þetta væri andsvar af því að borgarfulltrúin lyfti upp spjaldinu þegar ég var að halda ræðu. En mér þykir ekki rétt að taka laga niður til varaborgarfulltrúa. Þeir eru frjálsir sinna skoðanar, þeir eru kjörnir hér og gegna veigamiklu hlutverki í starfi borgarstjórnar, fyrsti varaborgarfulltrúi, birta hér greinar opinberu vettvangi og fylgja eftir stefnumótun innan meirihlutans, þannig að mér þykir algjör óþarf að vera að tala niður til þeirra. Ef mér hefur orðið það á að kalla hann borgarfulltrúa, þá biðst ég afsökunar á því. En hann er sannarlega varaborgarfulltrúi en kemur hingað reglulega inn í borgarstjórnarsalinn og starfar þá hér sem fullgildur meðlimur. En mér þykir algjör óþarfi að gera lítið úr skoðunum hans þótt að hann sé varaborgarfulltrúi. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sabine Leskop sem vil væntanlega bera sér sakir. Já, það er fráleitt að ég hafi gert lítið úr skoðunum hérna varaborgarfulltrúans, ég gerði það með engu orði, ég bendi bara á notkun, hvernig við notum titlana borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu og þá tekur loks til máls borgarfulltrúin Birkir Ingi Björnsson. Og þar með lokar forseti mælendaskránni. Ágæta borgarstjórn, hérna dálítið hressileg umræða hérna í lokin. Sko, mér langaði kannski bara aðeins að koma upp hérna og bregðast við í lokin því að það sé ekki vilji til þess að endurskoða þessar stefnu. Ég held að það sé bara, henni var hnikað til lítillega fyrir ári síðan
en í grunninn hún 6 ára gömul þessi stefna. Ég held að sé bara allt í góðu að taka hana til skoðunar og það partur af því sem talað í samstarfsáttmála samstarfsflokkana. Þannig að ég finnst bara eðlilegt að þessari tillögu sé vísað inn í þá vinnu sem til stendur. Mín gagnrýni kannski á þá tillögu sem lögð hérna fram af hendi Framsóknarflokksins það að mín túlkun á reglunum eins og þær í dag á þann veg það sé heimilt eins og nefnt í tillögunni heimilt að hafa eitt bílastæði með hverri íbúð í nýbyggingum. Það heimilt. Það hámarks viðmið eitt bílastæði per íbúð og mér finnst þannig að mín gagnrýni kannski snýr að því að mér finnst þessi tillaga kannski í rauninni óskýr af því hverju hún á að breyta í rauninni. En fyrir utan það svo fylgir í kjölfarið nema sérstakar skipulagslegar aðstæður kalli og annað og það auðvitað það sem þessar reglur fjalla í heild sinni. Það bara verið að taka til skoðunar í hverju sinni hvað aðstæður hvaða skipulagslegu aðstæður séu til staðar á tilteknum reit. Þannig að þessari tillögu bara verið vísað inn til umhverfis- og skipulagsráðs sem eðlilegt. Að því sögðu vil ég kannski líka bara segja mér held að við þurfum held að þessar reglur séu mjög mikilvægar og skipta máli sem vinnutæki fyrir fyrir borgina að setja fram samræmd viðmið hvernig bílastæðamálum háttað á hverju sinni og þannig að ég vil kannski ítreka það. Ég held að séu virkilega verðmætt verkfæri sem við eigum og við erum að passa okkur að gera ekki lítið úr því en bara tölum hvaða viðmið að gilda. Það bara eðlilegt og bara ég var til dæmis að skoða þetta með námsmannaíbúðir. Þetta náttúrulega ekki bara dregið upp úr engu þessar tölur til dæmis. Mér þótti til dæmis áhugavert með námsmannaíbúðir að námsmannaíbúðin á Vísindagörðunum í Vatnsmýrinni. Það sem samþykkt löngu áður en þessi viðmið samþykkt að það 0,16 bílastæði per íbúð í Vatnsmýrinni. Þannig að ég held að það sé ástæðan fyrir því að séu fá bílastæði per námsmannaíbúðir í þessum reglum þetta bara að almennt hafa bílastæði per námsmannaíbúðir verið fáar. Þannig að tökum bara umræðin þetta innan umhverfis- og skipulagsráðs en notum þetta, pössum upp á þetta verðmæta verkfæri. Takk fyrir. Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar eða Mér sýnist forseti óskar eftir því að sjá aftur skýrt hvaða borgarfulltrúar hefðu óskað eftir að veita andsvar. Það eru 3 borgarfulltrúar sem hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ég vildi bara halda því til haga miðað við það sem ég heyrði frá borgarfulltrúanum Birki Ingibjartssyni, þá væri það hans skilningur að það væri svigrúm til þess að vera með alltaf eitt stæði per íbúð. Það alveg kýrskýrt ef það skoðað gögnin sem við skiluðum inn, kröfur fjölda bíla og hjólastæða fyrir íbúðarhúsnæði, að í fjölbýli, sérbýli, 1 herbyrgi, 2 herbyrgi og svæði 1 og 2, að þá eru viðmið allt að 0,75. Hámark 1 stæði í 2 herbyrgja íbúð á svæði 2. Svæði 1 hins vegar ekki með hámark 1, það hámark 0,75. Ef við förum í námsmannaíbúðir, að þá
hámarkið heildar 0,5 á svæði 2 fyrir 1 til 2 herbergja íbúð, bara til þess að halda þessu til haga. Takk. Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari? Nei, þá veitir ansvar borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það rétt að ég ætla að höggva í sama knérun og vinur minn hérna á aftasta bekk í órulögudeildinni og nefna þess varandi námsmannaíbúðir. Við erum með námsmannaíbúðir út allan borg. Við sjáum bara hérna á vef borgarinnar. Það byggingafélag námsmanna að hefur byggt íbúðir við Kapellastíg, Klausturstíg, Stakkahlíð, ætlar að byggja við Gufunesi, Sóleyjarrima, Arnarbakka. Þetta allan borg og við hljótum að miða við það að námsmannaíbúðir þar sem eru utan þess svæði sem eru langt frá skólum, en jafnvel inn á þessu kjarnasvæði sem svæði 1, þær ættu að lúta frekar bara lögmálum venjulegra íbúða. Það hluti af gagnrýninni og gott að menn séu tilbúin til þess að endurskoða og það mikilvægt að hérna eins og ég sagði áðan í minni ræðu, það bara veit á vel, en komið þá í þetta með opnum hug. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Þá veitir ansvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég hélt reyndar ég ætti að koma hefði tækifæri til þess að loka umræðinni, en ég nýti þá bara ansvarsrétt minn hér. Reglurnar eru bara skýrar, viðmiðin eru skýr fyrir 1 herbergja eða 2 herbergja íbúð á svæði 1 bara 0,75. Þú getur verið með 10 svoleiðis íbúðir í fjölbýlishúsi og viðmiðið 0,25, þannig að þú ert ekkert með bílastæði á hverja íbúð. Þannig það líka á svæði 2 fyrir minnstu íbúðunar. Þannig að allt tala það að reglurnar séu bara í anda tillögunar sem við erum að flytja, það bara algjör fyrirsláttur. Og að nefna einhvern veginn heildarfjölda bílastæða hér í borgarlandinu og bera saman við fjölda íbúa, ég meina þetta bara algjör fyrirsláttur. Og sýnir það að meirihlutanum ekkert alvara með það að endurskoða þessar reglur og það bara hreinlegast að koma beint fram og fella tillögun eða stendur ekki til að taka vel í hana. Og ég bara vorkenni flokki fólksins sem hefur barist fyrir þessu á opinberum vettvangi að breyta þessum reglum. Hann algjörlega tekinn í nefið hér. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og telst þá ansvörum lokið undir þessum lið sem og ræðum og gengir til atkvæðagreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillaga þar sem lagt til að tillögunni verði vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Óskar borgarstjórn eftir tíma til að ákveða atkvæðagreiðslu. Þau sem að samþykkja að vísa tillögunni til umhverfis- og skipulagsráðs vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá það samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Í ljósi þess að klukkan orðin 18 mínútur yfir 18 þá leggur forseti til að þeim dagskrárliðum sem á eftir að
ræða og taka fyrir fram að fundargerðum verði frestað og telst það samþykkt ef enginn hreyfir við andmæli. Þá leggur forseti til að greidd verði atkvæði frestun þeirra mála sem eftir eru á dagskrá að fundargerðum undan skildum. Þá lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar fjárfestingaátak í endurgerð og viðhaldi á gangstéttum í Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi, þeir sem að samþykkja vinsamlega skilyrðismerki. Forseti gerir hlé á atkvæðagreiðslu. Óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, ég nú ekki að flytja þessa tillögu, en við lendum ítrekað í því hér að tillögum Viðreisnar frestað vegna þess að við förum eitthvað fram úr tímanum. Klukkan ekki nema 20 mínútur yfir 6. Af hverju ekki gert bara fundarhlé og við ákveðum hvernig við förum inn í þessa umræðu hér og tökum hana, klárum hana. Við getum samið það að það komi einn frá hverjum en afgreiðum tillöguna. Mér finnst þetta ekki góð fundarstjórn að fresta ítrekað tillögum frá minnstaflokknum í minnihlutanum. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að óska eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Fundarsköp forseta gerir þá stutta athugasemd borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tek undir með borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni að mér finnst þetta ekki ganga upp lengur að hér eru flokkar sem að koma ekki að málum á dagskrá borgarstjórnar og fundi slitið áður en að hægt að koma því við. Við getum vel lengt fundinn sem nemur því að taka fyrir þær tillögur sem fyrir liggja og ég óska eftir því að það verði tekið til endurskoðunar. Við lendum í þessu fund eftir fund að tillögum frestað. Hér erum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins með fleiri tillögur sem verið að fresta í 3. sinn. Þetta gjörsamlega óásættanlegt. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd líkt og kom fram í upplýsingatölvupósti til allra borgarfulltrúa í gær. Þá var greint frá því að forseti hygðist leggja fram frestunartillögu á mál sem ætti eftir að afgreiða, þannig að gert sé ráð fyrir að ljúka efnislegri umræðu mál og tillögur á dagskrá undanskildum fundargerðum 18:30. En þá gengið til atkvæðagreiðslu. Lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar fjárfestingaátak í endurgerð og viðhaldi á gangstéttum í Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi og þeir sem að samþykkja það vinsamlega skilyrðismerki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta tillögunni með 13 greiddum atkvæðum samstarfsflokkana. Allir aðrir borgarfulltrúar greiða atkvæði gegn. Þá lagt til að fresta umræðum deiliskipulag Birkimels 1 að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Lagt til að fresta þeim dagskrárlið. Þau sem að samþykkja slíkt vinsamlega skilyrðismerki. Þau sem á móti kunna vera. Þá samþykkt að fresta dagskrárlið 6 með 13 greiddum atkvæðum samstarfsflokkana. Aðrir borgarfulltrúar greiða atkvæði gegn. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson óskað eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Gerir þá stutta athugasemd við fundarsköp borgarfulltrúinn augnablik. Forseti ætlar að gefa borgarfulltrúnum Helga Ás Grétarsinni orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég bara minna forseta borgarstjórnar á að samstarfsflokkarnir hafa 12 fulltrúa, ekki 13. Því að í talningu hérna tvisvar hún sagt að atkvæðin séu 13. Þau eru 12. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti þakkar fyrir þessa réttmætu ábendingu og leggur til að endurtekin verði atkvæðagreiðsla þá liði sem var búið að kjósa til þess að þetta sé alveg á hreinu og skýrt. Því þetta rétt hjá borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarsinni. Lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar fjárfestingaátak í endurgerð og viðhaldi á gangstéttum í Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi og þau sem að samþykkja vinsamlega skilyrðismerki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta liðnum með 12.
atkvæðum samstarfsflokkana og 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar greiða atkvæði gegn. Þá lagt til að fresta umræðum deiliskipulag Birkimells 1 sem var að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þau sem samþykkja slíkt vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana sem samþykkja frestun og 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar greiða atkvæði gegn. Þá lagt til að fresta 7. lið á útsendri dagskrá, Þá lagt til að fresta 8. lið á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að staðið verði við samkomulag við Víking, þau sem samþykkja vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana sem samþykkja að fresta og það eru 10 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar sem að greiða atkvæði gegn. 1 borgarfulltrúi Framsóknar situr hjá við afgreiðslu málsins. Forseti ætlar að endurtaka atkvæðagreiðsluna og biður borgarfulltrúum að fylgjast vel með. Lagt til að fresta 8. lið á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að staðið verði við samkomulag við Víking. Þau sem samþykkja að fresta tillögunni vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta tillögunni með 12 atkvæðum samstarfsflokkana, 11 atkvæði gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar. Það var lagt til að fresta 9. lið sem umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þau sem samþykkja að fresta þeim dagskrárlið vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta þeim dagskrárlið með 12 greiddum atkvæðum samstarfsflokkana. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar greiða atkvæði gegn. Þá lagt til að fresta 10. lið á útsendri dagskrá sem tillaga borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hverfislögreglustöð í Breiðholti. Þau sem samþykkja að fresta vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það var samþykkt að fresta þeim dagskrárlið með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og 11 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Framsóknar og Viðreisnar eru á móti. Þá gengið til næsta liður á útsendri dagskrá sem 11. dagskrárliður. Þar undir fundargerð borgarráðs frá 18. september og þar undir þarf sérstaklega að samþykkja 2 liði. Það 7. liður samningur við stofnun stjórnsýslufræða og stjórnmála 2026. 17. liður heimild til að hefja verkefnið Framþróun og fjölbreytni á Reykjavík.is. Þar undir einnig fundargerð borgarráðs frá 25. september og þar undir sérstaklega 2 liðir sem þarf að greiða atkvæði 13. liður brunavarna áætlun fyrir höfuðborgarsvæðið og undir fundargerð borgarráðs frá 2. október 7. liður viðauki við fjárhagsáætlun. Forseti minnir borgarfulltrúa á að taka skýrt fram undir hvaða fundargerð og hvaða dagskrárliðir ættir þegar beðið orðið undir fundargerðum. Það tekur til máls borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég hérna til þess að ræða aðeins fundargerð borgarráðs, lið varðar heimild til þess að hefja verkefnið Framþróun og fjölbreytni á Reykjavík.is. Ég verð að gera athugasemdir við formið, byrja á því. Mér finnst það furða að í afgreiðslubréfinu fylgi ekki bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í ráðinu. Sök sér að það gerðist að fundargerðin vitlaus og það var ranglega merkt að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum samþykkt verkefnið. Eins og stundum vill verða að þá
var fólk á hraðferð þarna í lok fundar og yfir sá stað. Ég gerði athugasemd við formann ráðsins og ritara 18. september síðastliðinn, en því hefur ekki verið lagað, það hefur ekki verið lagað. Þetta er núna inn í afgreiðslubréfinu og kemur hingað inn að andmæli okkar sjálfstæðismanna við þetta verkefni, það er hvergi skjalfest. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, bæði borgarfulltrúar og borgarráðsfulltrúar, lýstu sig andsnúna ríflega 20 milljónum króna sé eitt í stafræna verkefni framþróun og fjölbreytni sem snýst í grunnatriðum að gera upplýsingavef borgarinnar meira smart. Það er ekki forgangsverkefni í þjónustu við borgarina að geta birt myndir og myndbönd sem sýna innan gæsalappa lifandi og fjölbreytt mannlífsefni á vefnum. Mér finnst það verra að þessar andmæla sé ekki getið, hvorki afgreiðslubréfi né neinum gögnum málsins. Í ofanálag, svona til þess að býta höfuðið af skömminni, að þá er í fundargerðavef Reykjavíkur, þá er fundurinn ekki á réttum degi. Hann fór ekki fram þriðjudaginn 9. september, þessi fundur þar sem þetta var afgreitt í stafrænaráðinu. Þannig ég fari algjörlega ofan í smáatriðin. Borgarstjóra Líf Magnúsdóttir, þar hef ég sagt það, sem ég ætlaði aldrei að segja í lífinu, henni til ánægju þegar maður fer svona í formið. Þetta þarf að leiðrétta, en það er líka bara málið að það er algjör furða að við séum að fara að eyða 20 milljónum króna í það að birta myndir og fjölbreyttara mannlífsefni á vef borgarinnar. Algjör furða í ljósi þess allra þeirra sparnaðaraðgerða og verkefna sem er verið að gera. Og guð minn góður, ég meina þessi meirihluti tók við og rak fólk úr nefndum og lagði niður nefndir til þess að spara, en setur síðan peningana í þetta. Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi við lokið máli sínu og veitir ansvar borgarstjóri. Forseti, já, ég held að þetta sé alveg hárrétt hjá Friðjónssoni borgarfulltrúa að formið er ekki rétt. Ég legg því til að við frestum málinu, vísum því aftur inn í borgarráð og tökum það aftur fyrir þar. Og ég vona að við getum samþykkt þá málsmeðferðartillögu hér samhljóða. Þakka borgarfulltrúnum kærlega bara fyrir að vekja athygli okkar á þessum misbresti. Borgarstjóri hefur lokið að veita ansvar og þá veitir ansvar borgarfulltrúin, þá er næst á mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn, ég hugsa að ég nefnilega sá þessi skilaboð og ég er ekki alveg viss, en það getur verið, ég ætlaði að senda skilaboð og biðja að þetta yrði skoðað og lagfært, en það er möguleiki að ég hafi lokað tölvunni minni svo hratt að það hafi farið í outboxið og aldrei farið. Ég þarf að skoða þetta aðeins betur á tölvunni minni, en það getur verið að þetta skrifist á einhverja fljótfærni á mér og ef svo er þá bara biðst ég forláts og tek bara endilega undir það að við vísum þessu tilbaka og förum betur yfir þetta. Auðvitað á bara rétt að vera rétt og það er alveg rétt sem borgarfulltrúinn sagði að Sjálfstæðisflokkurinn kaus gegn þessu í ráðinu og bókaði bara ágætlega það. Efnislega ætla ég að vera pínu ósammála, ég held að þetta sé besta mál. Við upphaflega settum við þetta í annan forganga því að jú, það er alveg rétt að það eru aðrir hlutir sem leggur meira á. En það er aðeins öðruvísi með fjárfestingarkostnað heldur en rekstrarkostnað að því leyti að það er nú rekstrarkostnaðurinn fyrir þessu er nú þegar inn í því sem fer í Reykjavík.is og þetta er ekki það mikill fjárfestingarkostnaður og oft er líka ágætt að hafa minni fjárfestingarverkefni bara til að nýta mannauðinn sem við erum með rúllandi eða þannig og eftir að hafa heyrt frá sem sagt upplýsingaskrifstofunni að þeim finnst það frekar mikilvægt að geta með betri hætti komið upplýsingum á framfæri og tjáð betur það sem er í gangi í borginni.
þá fannst mér það bara í rauninni sanngjarnt, en við skulum kannski ekki hafa fleiri orð en það hér. Ég gerir ráð fyrir þetta að koma hingað aftur og þá getum við, ef að svo byrja undir, átt dýpra samtal um þetta, en í ljósi þessara leiðu mistaka þá skulum bara endilega vísa þessu tilbaka og taka þetta fyrir aftur í borgarráði. Alexandra Brím borgarfulltrúi við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Fulltrúnum Friðjóni Friðjónssyni í því máli sem hann talaði um hérna á undan mér, en kem upp til þess að tala undir 8. lið í fundargerð borgarráðs frá 2. október sem fjallar um leikskólatillögurnar vegna þess að ég náði ekki að klára ræðuna áðan og ætla að klára hana hér nú. Mér langaði fyrst að spyrja, því hér var haldið fram áðan að börn á Íslandi sé með lengsta vistunartíma og ég hef heyrt þetta hent fram í umræðina og mig langar að spyrja borgarfulltrúa hvaðan sú orðræða kemur, því það ekki mín reynsla og ég tók mér það leyfi í gær að hringja í vinkonur sem eiga börn erlendis og spyrja hvernig þessum málum væri háttað þar. Í Frakklandi er barn oft kannski 10 tíma í vistun í leikskóla en þar reyndar kerfi öðruvísi, skólaskylda að byrja frá 3 ára aldri og þannig að kannski þá verið að tala um skólavist en ekki leikskólavist. Það gæti verið og í leikskólum í Danmörku opnir frá 7 til 5 og vistunartíminn lengri, þannig að það væri áhugavert að vita hvaðan þetta kemur, að þessi hefur flengt fram í umræðinni eins og íslensk börn séu bara miklu lengur en öll önnur börn í leikskólum, sem ég tel ekki verið rétt, en leiðrétta má mig ef það ekki. En þá ætla ég að fara að 3. og síðasta atriðinu sem ég ætlaði að koma inn áðan og það skipulag skóladagsins. Þegar við ræðum leikskólamálin má ekki gleyma fólkinu sem heldur upp í kerfinu, það eru kennarar og leikskólastarfsmenn sem eru burðarásar leikskólanna. Við verðum að tryggja þeim betri aðstæður og undirbúningstíma fyrir kennslu. Ein hugmynd sem hluti af menntastefnu Framsóknar frá árinu 2018 til að ná því markmiði að ráðast í það að endurskipuleggja leikskóladaginn til samræmis við skipulag grunnskóladagsins, meðal annars til þess að auka nýliðun leikskólakennara og auðvelda faglegt samstarf á milli skólastiga. Þannig gæti kennslu verið sinnt hlutadags og frístundastarfi hinn hlutan. Kennarar gætu þá nýtt hlutadagsinn til undirbúnings eða tekið styttingu vinnuvikunar á þeim tíma sem kennsla fer ekki fram. Það þarf að í minnstu kosti að meta kosta og galla slíkrar endurskilgreiningar á leikskólanum á námstíma annars vegar og dagkennslu hins vegar. Það sem leikskólahlutin gæti verið gjaldfrjáls en greitt fyrir daggæslu. Annað sem mætti horfa til að börn myndu byrja 5 ára í grunnskóla. Ég sakna þess að slíkar hugmyndir hafa ekki verið útfærðar betur í þeim tillögum sem stýrihópurinn vísaði til samráðs. Og ég vil líka eins og borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir komin áðan hvetja flokkana í þessum sal sem eiga fulltrúa ríkisstjórn til þess að lengja fæðingarorlofið og koma betur til móts þannig við foreldra sem á að lögfesta leikskólastigið. Að lokum vil ég segja að ég fagna þessari umræðu og við séum að ræða framtíð leikskólastigsins og minni á að það ekkert kerfi stærra en fólki sem heldur því uppi. Við hljótum að geta lagfært þessa vankanta. Við verðum að hanna leikskólakerfi sem þjónar fjölskyldum og þar sem starfsaðstæður eru góðar. Það þarf sanngjarna gjaldskrá, raunhæf tekiviðmið og sveigjanleika sem endurspeglar fjölbreyttan raunveruleika fólks. Ég mun ekki styðja kerfi sem eykur álögur og ungt fólk og dregur úr sveigjanleika. Magna Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sínu. Forseti minnir á að sé skýrt tekið fram ásakið, veitir það ansvar borgarstjóri. Já, forseti, það alveg allrar umræðu vert að skoða, persónulega ég á móti því að færa 5 ára börn upp í grunnskóla. Mér finnst frekar, af hverju erum við ekki að ræða að börn getur verið 6 ára í leikskóla? Af hverju endilega að færa þau upp 5 ára? En þetta náttúrulega líka pólitík, en við þurfum að átta okkur af því að Magna Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi kom upp og viðraði þessar hugmyndir að börnunum fækkar ekkert. Við þurfum alltaf að fullmanna þessar stöður og staðreyndin líka sú að 5 ára börn þau þurfa meiri aðstoð heldur en leið og börn verða 6 ára. Þetta bara eðlisólíkt. Þannig að þó dagurinn sé skipulagður nákvæmlega eftir því hvernig grunnskólinn að
þá þurfum við líka að átta okkur á því að við þurfum að fullmanna leikskólann og grunnskólann með þá starfsfólki sem að getur þá sinnt þessu, og það er viðfangsefni, það er fáliðun. Þannig að ég vil líka bara vekja athygli á því að frístundaheimilin eru ekki einu sinni fullmönnuð. Borgarstjóri, ég vil lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúa Magnea Gnarr Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir sitt ansvar. Ég er, eins og ég kom fram í fyrri ræðu minni í dag, að ég er sammála markmiðunum að bæta starfsaðstöður í leikskólum og markmiðum það að hvetja til að börn minnki vistunartíma. En ég tel samt eðlilegt að við séum að velta við öllum steinum, og einn af þessum steinum er að börn byrji fyrr í grunnskóla, og það eru skólar í borginni sem gera það. Við sjáum líka að við erum ekki að ná tilstillum árangri í PISA, og það er meðal annars vegna þess að börnin okkar eru eftir á í námi. Þannig að mögulega væri ein leið til þess að mæta því að við myndum byrja fyrr í faglegu bóknámi. En það er eitthvað sem þarf að ræða, af því að við erum ekki að ná þessum árangri eins og börn í nágrannalöndunum okkar, þau eru komin lengra í náminu. Þannig að kannski þurfum við að byrja fyrr að kenna þeim. Það er einn steinn sem að velta upp, en svo er hitt að endurskipuleggja þetta. En auðvitað þurfum við að fara í þessar aðgerðir til þess að bæta starfsaðstöður kennara, og það er það sem erum að gera þetta, en við erum ekki sammála útfærslunar. Magnea Gnarr Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, vil lokið við að svara ansvari, veit það ansvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, já, eins og ég sagði áðan og ætla að endurtaka að 5 ára börn hafa ekki sömu færni. Þau eru auðvitað misjöfn, ég áttum að því, en þau hafa mörg hver ekki sömu færni á 6 ára grunnskólabörn. Þau þurfa meiri aðstoð, þau þurfa meiri umönnun, þau þurfa fólk með sér. Það sem, viðfangsefni okkar er þessi fáliðun, og þó við færum börnin eitthvað til einhvern veginn í kerfinu, þá þurfum við alltaf fólk með þeim. Og yngri börn þurfa fleiri með sér heldur en vissulega eldri börn, en við þurfum sem sagt alltaf jafnmargar hendur, af því að börnunum fækkar ekkert, þrátt fyrir að við einhvern veginn færum þau til í kerfinu. Og það er viðfangsefni. Borgarstjóri, ég vil lokið að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúa Magnea Gnarr Jóhannsdóttir. Forseti, ég átta mig á því að við þurfum alltaf að manna þessar stöður, og ég er ekki að reyna að snúa út úr því eða reyna að segja að þetta leysi leikskólavandann eitt og sér. Það er alls ekki þannig. En það er samt þannig að börn eins og í Frakklandi, sem ég nefndi áðan, byrja 3 ára í skóla í skyldubundnu námi, og það eru hér skólar sem byrja 5 ára. Mér finnst alltaf í lagi að við veltum upp þessum steinum, og það leysir ekki mönnunarvanda í leikskólum, ég átta mig á því, og það er það sem þessi tillögur eru að hluta til að gera. En við erum líka að reyna að breyta hérna leikskólakerfinu og horfa á hvernig við viljum haga skólakerfinu okkar, og það er menntapólitískt viðfangsefni sem við getum bara verið vel ósammála um. Magnea Gnarr Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, vil lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessar ræðu, og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp hérna undir 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 2. október síðastliðnum. Það sem hefur vakið athygli mína eftir að hafa verið hér kjörinn fulltrúi, það er í raun og veru kannski að mörgu leyti takmarkaður áhugi kjörinna fulltrúa á, ég veit ekki hvort að það sé sanngjarnt, en allavega hefur mér virst sem að það séu töluverðar brotalamir við umsýslu framkvæmda, sérstaklega á skóla og frístundasviði, en eftir atvikum einnig á öðrum sviðum. Ég hef töluverðar áhyggjur af þessu þegar ég skoða tölurnar, af því að þetta kostar skattgreiðendur hérna svo mikið.
og einn anginn af því er að ákvörðunartaka er svifasein, óskilvirk og eftirlit með framkvæmdum er ófullnægjandi. Þetta sést hvergi betur en í gagninu sem er undir þessum lið, sérstaklega vegna fjárfestingaheimilda yfir grunnskólum annars vegar og svo leikskólum hins vegar. Mörg harnara verkefna vegna þess að þegar þessar tölur eru rýndar þá hefur stundum verið þannig að gögnin sem eru lögð fram með verkstöðu skýrslunni að það eru ekki nákvæmar tölur einstök verkefni, heldur þetta sett í eitt pott, en það er til bóta að í ár hefur þetta verið nákvæmara. Og bara sem dæmi áhyggjuefni í dag er staðan í Ölduselsskóla, en samkvæmt tillögunni er verið að hækka framlög þar 100 milljónir, en það er virkilega áhyggjuefni hvernig framkvæmdum mun framvinda þar. Það sem mér finnst vera mjög skrítið, þegar við fengum kynningu á stöðu húsnæðismála í skóla- og frístundaráði fyrir 2 vikum eða svo, að það er að hús sem að Reykjavíkurborg á, það stendur tómt, er ónótæft og engar framkvæmdir og engar ákvarðanir teknar hvernig eigi að halda áfram með málið. Þannig er með mál með vexti, miðað við þær upplýsingar sem við fengum á fundi skóla- og frístundaráðs, með leikskólan Árborg að Hlaðbæ, að í 2 ár þá var verið að fara með ákvörðunartöku þannig með málið að ekkert var gert. Það var einhver hugmyndur að stækka við og eitthvað svoleiðis og svo var farin á hönnunum og svo var hægt við og svo sitja menn uppi með byggingunum sem og einhver ákvörðun tekin og niðurstaðan er svo að þetta er mjög til baga fyrir starfsfólk, þá sem að sækja leikskólan og aðstandendur. Þetta er algjörlega ófullnægjandi aðferðafræði. Þetta er ekki eini leikskólinn sem að svona hagar til, það er líka Hagaborg í Vesturbænum, það er mikil sorgarsaga náttúrulega Brákaborg sem við margoft talað og svo Grandaborg. Og svo vil ég minnast á eitt í blálokin. Ég sótti fund 1. júlí síðastliðinn sem að starfandi leikskólastjóri Ægisborgar boðaði í Vesturbænum. Og á þeim fundi, Forseti verður að minna borgarfulltrúa á að hér til umræðu er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, þannig að forseti minni borgarfulltrúa á að halda sig við efni. Já, þar er undir þeim lið hér, forseti, er Ægisborg gert ráð fyrir 50 milljónum. Þetta er allt saman tölur, allar þessar stofnanir sem ég minnst á, þetta er allt saman tölur sem eru hér. Og varðandi Ægisborgina, þá bara hef ég verulegar áhyggjur af því hvað mikið misræmi á milli þeirra upplýsingar sem voru gefnar 1. júlí síðastliðinn og svo hver staða málsins er í dag. Ég verð bara að segja það að það er ábyrgðarhluti að vera kjörinn fulltrúi í sveitarfélagi eins og Reykjavík þegar það er svona mygla út allt og það verður að veita embættismannakerfinu aðhald og að allar þessar áætlanir og breytingar á áætlunum þær verður að vera raunsæjar, þær verður að vera skilvirkar og að það verður að fylgja þessum málum eftir af einurð og að upplýsingar séu veittar með skýrum og afdráttarlausum hætti til notenda þessara bygginga. Og ég vil bara hvetja borgarfulltrúa að kynna sér vel þetta gagn sem var lagt fram í borgarráði 30. september síðastliðinn og með hvaða hætti höndlað er í húsnæðismálum sérstaklega á skóla- og frístundasviði. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og ekki að fleiri borgarfulltrúar hvað sé hljóðs undir þessum lið og göngum við þá til atkvæðagreiðslu.
þá lagt til að samþykkja 7. lið undir fundargerð borgarráðs frá 18. september. 7. lið samningur við stofnun stjórnsýslufræða og stjórnmála 2026. Þau sem samþykkja vinsamlega skefið Þau sem á móti kunna vera, þá þetta samþykkt með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokka, Framsóknar og Viðreisnar og borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn. Þá lagt til að 17. liður sem heimild til að hefja verkefni framþróun og fjölbreytni á reykjavík.is að lagt til að fresta afgreiðslu og vísa til borgarráðs. Lít svo á það sé samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá telst það samþykkt. Þá það 13. liður brunavarnaáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið, þau sem samþykkja vinsamlega skefið Þau sem, þá tillagan samþykkt með 23 atkvæðum borgarfulltrúa. Þá það viðauki við fjárhagsáætlun, þau sem samþykkja vinsamlega skefið Óskar skýrt eftir forseti tekur þau sem samþykkja vinsamlega skefið þau sem á móti kunna vera. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkanna sem að samþykkja, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Og þá gengið til 12. liðar á útsendri dagskrá og þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 27. september, fundargerðir mannréttindaráðs frá 18. og 25. september, fundargerðir menningar- og íþróttaráðs frá 12. og 27. september, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 15. og 22. september, fundargerð stafrænsráðs frá 24. september, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. og 24. september og 1. október og fundargerðir velferðarráðs frá 17. september og 1. október. Óskar forseti eftir því að borgarfulltrúar taki skýrt fram hvaða fundargerð sé verið að ræða, dagsetningu og dagskrálið sem við á. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar fyrst til að taka til máls undir 23. lið fundargerðar umhverfis- og skipulagsráðs frá 17. september og 15. lið undir 24. september. Þetta varðar Brákarborg, það fræga eða alræmda verkefni. Síðan í ágúst þá höfum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óskað eftir því að fá kynningu á yfirstandandi framkvæmdum við Brákarborg. Þetta hefur verið mikil sorgarsaga eins og þið vitið og þetta húsið fékk nú sjálfbærniverðlaun frá borginni en svo kom í ljós að það hélt ekki uppi eigin þaki, það var ekki sjálfbærara en svo og það sem verið að gera við húsið og af ákveðnum ástæðum þá við fulltrúar Sjálfstæðisflokks óskað eftir að fá að kynna okkur framkvæmdir og fá kynningu á staðnum. Það hefur gengið brauðsögulega, það eru næstum 2 mánuðir komin síðan við báðum þetta en á fundi ráðsins, umhverfis- og skipulagsráðs 24. september þá samþykkti samt meirihlutinn tillögu okkar að fá kynningu á framkvæmdum á ráðsfundi og heimsókn áður til að fá kynningu á framkvæmdum þar. Okkur hefur verið lofað ítrekkað að þetta verið tekið fyrir á næsta fundi en það hefur ekki orðið af því ennþá og vil ég beina því til borgarstjóra að taka í taumana og sjá til þess að það verið staðið við þetta loforð að við fáum kynningu á umræddum framkvæmdum. Enda slíkt verkefni að ræða að borgarstjóra ætti að leggja sér fram að borgarfulltrúar fái þær upplýsingar þetta verkefni sem þeir óska ítrekkað eftir. Nú ég vek einnig athygli á 22. lið undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 1. október. Þar óskuðu eftir skýringum á því af hverju skýrsla varðandi
útfærslur á breytingum á Höfðabakka var ekki kynnt fulltrúum umhverfis- og skipulagsráði áður en ákvörðun var tekin þrengingu gatnamóta Höfðabakka og Bæjarháls. Þetta er auðvitað frægt mál líka og við getum farið yfir það í stjórnsýslulögum og víðar það kveðið á að það skuli upplýsa mál nægilega áður en ákvörðunin er tekin og veita aðgang á öllum gögnum sem skiptir máli. Þarna var skýrsla 3 mánaða gömul skýrsla sem skiptir miklu máli. Henni var beinlínis haldið leyndum fyrir umhverfis- og skipulagsráði að minnsta kosti fulltrúum minnihlutans þar og þarna ætti borgarstjóri auðvitað líka bara að gera frumkvæðisrannsókn á því á hverju þannig var staðið að málum. Við höfum sem spurt þetta og vonum við fáum einhver svör. Mér langar einnig til að taka til máls undir 23. lið fundargerðar umhverfis- og skipulagsráðs frá 24. september. Þar var sem sagt undir þeirri fundargerð þá óskuðum við eftir að leggja fram bókun en það var komið í veg fyrir það af meirihluta ráðsins og bókunin er svohljóðandi með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru hlynntir því að grenndargámum verði komið fyrir í gamla Vesturbænum en telja umrædda staðsetningu við Hrannarstíg óæskilega. Er að ræða þrönga einstefningu til íbúðahverfi þar sem einungis nokkrir metrar eru í næsta svefnherbergisglugga. Ljóst er að íbúar í nágrenni stöðvarinnar verða fyrir ýmsu ónæði af völdum hennar, meðal annars vegna aukinnar umferðar Hrannarstíg, Öldugötu og Stýrimannastíg sem eru allt götur sem ber ekki meiri umferð. Aðstæður eru mjög þröngar á horni Hrannarstígs og Öldugötu og afar óæskilegt að draga meiri umferð þangað, allra síst umferð stórra og sérhæfðra sorpbirgðu bíla. Þessi bókun í rauninni var áður birt í sama ráði, áður þegar málið kom til umfjöllunar árið 2022, þannig að hér er svo sem ekki nýjar upplýsingar að ræða, en okkur var sem sagt meirihluti ráðsins neitaði sem sagt að birta þessa bókun er birt í fundargerð og þá voru greitt atkvæði það. Ég tel engin efnisleg rök fyrir að hafna því að birta slíka bókun, í henni er engin trúnaðarmál og réttur sveitarstjórnarmanna til bókana er mjög ríkur samkvæmt sveitarstjórnarlögum og reyndar stjórnsýslulögum líka. Þannig að ég hef kynnt þetta mál hér, mér finnst það allt með miklum ólíkindum og við mótmæltum að sjálfsögðu þessari málsmeðferð og leggjum bókunina núna fram hér á fundi borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast með. Ég kem hingað upp undir fundargerð velferðarráðs frá 1. október, lið númer 10, þar sem umsögn Reykjavíkurborgar áform frumvarp til laga breytingar á lögum atvinnuleysistryggingar var lagt fram. En fyrirhugað er að stytta hámarkslengd tímabil sem atvinnuleysistryggingar eru greiddar 12 mánuði frá 30 mánuðum og niður í 18 mánuði. Og þá fyrirhugað að breyta lágmarksskilyrðum fyrir ávinnslu atvinnuleysistrygginga. Þetta gæti haft í för með sér að kostnaður Reykjavíkurborgar aukist vegna fjárhagsaðstoðar. Í umsögninni kemur meðal annars fram með leyfi forseta. Reykjavíkurborg telur ljóst að tilvitnuð áform munu fyrirsjáanlega hafa fjárhagsleg áhrif á sveitarfélög og því sé ráðherra skylt samkvæmt 129. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 að hlutast til að fjárhagslegt mat á áformunum fari fram. Leiði slíkt mat í ljós kostnaðarauka fyrir sveitarfélögin þurfi að tryggja sveitarfélögunum aukna tekjustofna til þess að standa undir honum, tilvitnun lýkur. Það er ljóst að mínu mati að það þarf að koma fram með skýrari hætti og hvernig það eigi að grípa fólki fyrr sem þarf á stuðningi á að halda og ég er viss að það er sjónarmið margra borgarfulltrúa líka hér í salnum að þurfi aðeins að koma skýrar fram hvernig þessi áform eru og en mínu mati þá er það ekki ljóst í umfjöllun félags- og húsnæðismálaráðuneytisins hvernig verið staðið að því. Og eftir að hafa farið yfir umsögn Reykjavíkurborgar málið þá sameinaðist velferðarráð í eftirfarandi afstöðu sinni í formi bókunar sem fæ að lesa hér með leyfi forseta sem var þá bókun við þessa umsögn sem eftirfarandi með leyfi forseta. Velferðarráð hefur áhyggjur af fyrirhuguðum breytingum á réttindum til atvinnuleysisbóta og óskar ráðið eftir því að fulltrúi ráðuneytisins komi inn á fund velferðarráðs og kynni ráðinu fyrirhugaðar breytingar og þau virkni og endurhæfingar úrræði sem setja á laggirnar samhliða þessum breytingum. Takk fyrir.
Þá hefur Sanna Magdalena Mörtdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir línu fundargerðar velferðarráðs frá 17. september síðastliðnum og það varðar í raun og veru hérna flesta liði fundarins, en mér langaði hérna bara hrósa í raun og veru formanni ráðsins og starfsfólki ráðsins fyrir að hafa skipulagt fundur með þeim hætti. Það var mjög upplýsandi og bara hvetja alla borgarfulltrúa til þess að kynna sér þau gögn sem voru lögð fram á þeim fundi, vegna þess að það var mjög upplýsandi allan fyrir mig sem svona tiltölulega nýr í velferðarráði hver sé staðan hvað varðar málefni fatlaðs fólks. Og það mjög gagnlegt ef að í svona fagráðum sé hægt að hafa fundi sem eru svona upplýsandi og markvissir og þematengdir, þannig að ég vildi koma upp til þess að hrósa þessu grundvallaratriði við þennan tiltekna fund. Svo vildi ég líka benda ykkur á, það var undir 11. lið fundargreinar, þá var fjallað viðkvæmt mál sem varðar flutning vinnu og virknimeðra stoðþjónustu fyrir fatlað fólk sem var farið í Skeifuna 8, mjög snúið mál vegna þess að það hafði verið virkniúrræði í Grafarvogi mjög lengi en starfsemin misti það húsnæði, samningar náðust ekki og bæði meirihluti og svo fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram bókun hérna það mál vegna þess að við í Sjálfstæðisflokknum höfum áhyggjur af starfseminni í Skeifunni. Og þetta það sem var flutt úr Grafarvogi hét Smiðjan og fyrirhugað að flytja aðra starfsemi sem nefnd Opus að Völvufelli líka í Skeifuna og svo hafa frekari óhappatilvik komið upp í Skeifunni sem að gera verkum að allan að tímabundið eru aðstæður óviðunandi í Skeifunni og við höfum dálitlar áhyggjur svona til lengri tíma. Það þurfti sem sagt að finna húsnæði með skömmum fyrirvara fyrir þessa starfsemi og þetta var talið heppilegasta húsnæði af hálfu sérfræðinga en bæði starfsmenn og aðstandendur hafa haft áhyggjur af þessari þróun. Þannig að sko við til dæmis í lok okkar bókunar hérna sögðum að til lengri tíma þyrfti að huga að flutningi starfseminnar. Vegna þess að við teljum að það veri heppilegast fyrir þá sem eru að nota þetta rými að vera nær umhverfi þar sem auðveldur að njóta kyrrðar og náttúrunnar. Ég vildi koma bara upp undir þessum liðum og segja að það áhyggjuefni almennt séð varðandi málaflokk fatlaðs fólks hvað hann vanfjármagnaður eða réttara sagt að hann kostar Reykjavíkurborg töluvert meira en sem nemur fjárframlögum frá ríkissjóði og þetta löng og mikil saga en ég vona virkilega að við náum að halda áfram að þróa öflugt starf og þjónustu. Það liggur fyrir svo sem að það mikill þungi, hlutfallslega miklu meiri þungi sem færður hingað á höfuðborgina varðandi þjónustu við fatlað fólk og það stafar af stærð Reykjavíkurborgar og að hún hafi meiri úrræði og mér finnst mikilvægt að í þessum viðkvæma málaflokki sé reynt
að ná sem mestri pólitískri sátt við að þróa þjónustuna og gera hana eins skilvirka og góða og kostur samhliða því að sveitarstjórnarfólk allt land sameinist það að sveitarfélögin þurfa að gæta hagsmuna sinna í fjárhagslegum samskiptum við íslenska ríkið, ekki síst í þessum málaflokki. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúa Helga Ás Grétarssyni og fulltrúi velferðarráðið fyrir hlýjar kveðjur í garð formanns hvað varðar skipulagningu funda og það er unnið hörðum höndum að því að aðlaga húsnæðið í Skeifunni þannig að það henti fjölbreyttum þörfum. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið að veita andsvar og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég kem hérna upp til þess að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs 22. september. Þar ætlaði ég aðeins að fjalla lið númer 1 sem fjallar niðurstöður lesmáls sem er próf í lesskilningi sem er lagt fyrir 2. bekk árlega og eins og við vitum þá er ákveðin áskorun í borginni að ná upp lesskilningi sérstaklega bara það er minnst eftir hverfum og sérstaklega í þeim hverfum þar sem er mikið af börnum af erlendum uppruna og svona þá hefur verið ákveðin áskorun að ná upp lesskilningi, sérstaklega er mælingin í 2. bekk oft pínu erfið því þá erum við ofta ekki búin að hafa langan tíma til þess að kenna börnum. En mér langaði bara að gleðjast í rauninni vegna þess að bætingin milli ára er töluverð. Það er hlutfallið sem hefur sem sagt aldur samsvarandi færni er sem sagt 3% hærra heldur en í fyrra. Og það er bara mjög gott. Það er líka, erum að sjá þegar við fylgjum eftir einstaklingum að þó svo að það bætist auðvitað við börnin í kerfið sem þarf að ná upp lesskilningi hjá, þá gengur ágætlega, það gengur bara nokkuð vel hjá einstaklingum sem eru metin ár frá ári að koma þeim í góðan lesskilning. Þannig að það er jákvætt, við erum að sjá þau merki frekar skýrt. Og svo vildi ég hrósa sérstaklega að því að milli ára þá erum við að sjá mjög góðan árangur til dæmis hjá Fellaskóla. Þar sem að í fyrir ári síðan þá var mælingin svona ansi neikvæð en það átak sem hefur verið í gangi þar er greinilega að skila sér að því að við erum að sjá að þó svo að það vanti ennþá kannski pínu upp á að eins margir og við myndum vilja séu komin upp í bestu einkunnagjöfina samkvæmt þessu prófi þá er mikil aukning í þeim hópi sem er ekki í eins slæmri þörf sem að þurfa ekki lengur sérstakt inngrip heldur þurfa bara auka kennslu að þannig. Þannig að það er eitthvað sem verið að gera í Efra-Breiðholti sem að ganga nokkuð vel þarna og ég vildi bara aðeins koma upp vegna þess að oft er umræðan þetta málefni tiltölulega dökk og svona neikvæð og auðvitað þarf áfram að taka þetta af festu og gera vel en mér er bara ástæða til þess að nefna það og vekja máls á því þegar að við sjáum jákvæð teikn og það er verið að gera vel og ég bara vil hrósa okkar fólki, okkar kennurum og starfsfólki og stuðningi og miðjum máls og læsis og bara sérfræðingunum okkar sem að vinna með þetta. Þetta er gífurlega nauðsynlegt og mikilvægt starf og við sjáum að það er að skila árangri og ég vildi bara hrósa því og nefna þetta. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórnin kem hérna upp í fundargerð mannréttindaráðs frá 18. september undir 10. lið sem varðar fyrirspurn sem fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram í mannréttindaráði hagsmunasamtök í mannréttindaráði. Mig langar að vekja athygli á því að þegar það var farið þær breytingar að leggja niður sjálfstætt starfandi ráð
fjölmenningarráðs, öldungaráðs og samráðsnefndar aðgengismál fatlaðs fólks þá varð svo breyting á að fulltrúar fjölmenningarráðs þeim fækkaði úr, sem þá frá hagsmunasamtökum, fækkaði úr 3 í 2 og þeir mistu atkvæðarétt. Og mér þykir það skýta skökku við og skref aftur á bak að þessi hagsmunasamtök hafa ekki atkvæðarétt í mannréttindaráði, líkt og þá fulltrúar öldungaráðs hafa áfram og fulltrúar aðgengisnefndar í mannréttindaráði. Og ég ætla að lesa hérna upp bókun með leyfi forseta. Fulltrúi Framsóknar gerir verulegar athugasemdir við það að fulltrúar fjölmenningarráðs hafi mist atkvæðarétt sinn við sameiningu fjölmenningarráðs og mannréttindaráðs. Það skref aftur á bak og minnkar vægi fjölmenningarsamfélagsins í ákvörðunartöku innan borgarinnar. Fulltrúinn hvetur meirihlutann til þess að endurskoða þessa ákvörðun. Og lokum vil ég þá bara varpa því fram í svona samhengi þessar breytingar að velta upp hvert planið með þessi ráð. Nú búið að færa það öll saman og leggja niður íbúaráðin sem luta þessum breytingum og það þarf kannski aðeins að fara að ræða þetta aftur. Hvað planið þegar það búið að fara þessar breytingar? Finnst okkur eðlilegt að fjölmenningarráð og fulltrúarnir sem að þar inni fá ekki halda sínu atkvæðarétti líkt eins og hin hagsmunasamtökin sem runni á sama tíma inn í mannréttindaráð. Þannig að hvet meirihlutann til þess að endurskoða þessa ákvörðun. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, forseti, ég svona aðeins hissa að borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir vekur hér athygli að hún tekur fyrst núna eftir þessum breytingum sem standa í samþykktum sem hún hefur starfað eftir í 7 mánuði og stendur í öllum fundargerðum sem hún hefur skrifað undir í 7 mánuði. Það er spurning hvort hún hafi ekki lesið það. Ég ætla líka að benda á að við erum lögbundin hvað var hlutverk aðgengisnefndar og öldungaráðs. Við erum ekki, þetta er ekki lögbundin varðandi fulltrúar í fjölmenningarráði og líka í ofbeldisvarnarráðinu eða þeim hluta mannréttindaráðs sem snýr að ofbeldisvarni. Það nákvæmlega sami háttur á því og í fjölmenningarráðum. Og þetta var ítarlega rætt í byrjun nýja samstarfs tímabilsins hér eftir meirihlutaslit. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskov lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, hér var efast það hvort ég þekkti fundarsköp. Gott og vel, það má alveg efast ýmislegt en þetta var að dagskrá síðasta fundar og þess vegna vakið á athygli á þessu hér á þessum fundi og þarna bókaði ég þetta með þetta. Það var sérstaklega spurt þessa breytingu og þessi hagsmunasamtök og ég bókaði undir þeim lið því það átti það við og vildi vekja athygli á þessu hér. Það var ástæðan fyrir að við stofnum fjölmenningarráð á sín tíma var að auka vægi fjölmenningarsamfélagsins innan borgarkerfisins. Það sem við erum að gera núna er að minnka vægið. Og auðvitað er þannig að öldungaráð og samráðsnefnd málaflokk fatlaðs fólks hefur þetta lögbundna verkefni og þess vegna getum við ekki tekið atkvæðaréttinn. En það þýðir heldur ekki að við þurfum að taka atkvæðaréttinn af öðrum hagsmunasamtökum eins og meirihlutinn hefur ákveðið að gera með fjölmenningarráð. Mér finnst það að vera afturför, við áttum ekki að gera þetta, við hefum átt að halda væginu og þarna var fulltrúum fækkaði 3-2 og atkvæðarétturinn tekinn af þeim. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Já, forseti, ég held með þessum breytingum sem reyndi að hafa ekkert að gera með breytingum á íbúðarannum sem borgarfulltrúinn nefnir í sömu andra sem ekki tengt þessu en að öðru leyti tel ég virkilega að það eru framför í þessum breytingum einmitt fyrir þennan málaflokk og þessa hópar vegna þess að þeir fá núna samtal og áheyrn hjá 7 borgarfulltrúum. Þetta ég tel að þessi málaflokkar og það er það sem ég hef heyrt frá þeim fulltrúum sem sitja í þessum samráðsnefndum. Þeir telja að þeir hafa greiðara aðgang núna að borgarfulltrúum og raddir þeirra heyrast meira. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskov lokið við að svara andsvari, veita andsvar og
Svara þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Magnea Gná Jónsdóttir. Já, forseti, ég þakka fyrir andsvarið. Hér er haldið fram að íbúðaráðin eigi ekki sérstaklega við, en það er nú staðreyndin sú að þeir voru undir mannréttindaskrifstofunni sem mannréttindaráð er líka, og þarna erum við að tala hagsmunasamtök sem komu þar inn á líka og voru til samráðs, þótt að við ekki sitja í mannréttindaráði, og þetta svona tók ég upp til svona umhugsunar hvert planið er þegar kemur að því að eiga samskipti við hagsmunasamtök, af því að við höfum verið að skerða kannski aðgengi þeirra þegar kemur íbúðaráðunum, þeim sem áttu sæti þar, að beinum ákvörðunartökum innan borgarinnar og svona samtalið þar inni. En hvað varðar fjölmenningarráð, það auðvitað þannig að þau eru komin inn í fagráð sem er gott og vel, en þarna eru þau með tvo einstaklinga, 2 hagsmunasamtök sem sitja inn í ráði þar sem að 7 kjörnir fulltrúar með atkvæðarétt. Áður var það þannig að það voru 3 hagsmunasamtök með 2 kjörnum fulltrúum í ráði, þar sem þau hefðu alltaf meiri atkvæðavægi heldur en kjörnum fulltrúarnir, og þannig var það upphaflega. Og upphaflega var það meira sem þannig að það voru bara einstaklingar á fjölmenningarsamfélaginu. Þannig að ég tel þetta vera afturför. Þá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jónsdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessum liði lokið, og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Helgi Áss Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir 1. og 13. lið fundargerðar skóla- og frístundaráðs frá 22. september 2025 og ég tek undir ýmislegt sem að borgarfulltrúin Alexandra Briem var að ræða hérna áðan niðurstöðu könnunar lesmál. En ég vildi vekja athygli borgarfulltrúa á því að ef að niðurstöðurnar í ár eru bornar saman við niðurstöður árana 2024 og 2023, að þá ef það er skipt eftir þessum miðstöðum, að þá er svona viss ástæða til þess að hafa áhyggjur því að lestrarfarnir sem að tengist suðurmiðstöð annars vegar og vesturmiðstöð hins vegar eru áberandi lakari en undanfarin 2 ár, á meðan að þetta hefur haldist tiltölulega stöðugt eða lækkað í austur og norður. Ég vil líka benda ykkur á að það var fróðlegt að árið 2024 þá kom Dalskóli óvenju illa út í þessari leskönnun, og við fengum þar skýringar að þar hafi verið kennsla í opnu rými og slíkt, þannig að það voru, samkvæmt mælingunum voru þá 25% sem gátu ekki lesið sér sem að voru á slæmum stað. Einhverjar breytingar voru gerðar og hlutfalli lækkaði niður í 10% í ár. Þetta gerði meðal annars að verkum að undir 13. lið þá lögðum við skóla- og frístundaráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu þar sem að við lögðum til að brugðist yrði strax við þar sem þróun lestrarmælinga í öðrum bekk er neikvæð, og það yrði gert með sérstöku átaki og stuðningi við skólana. Og við lögðum til í raun og veru að huga yrði að aðferðafræði verkefnisins Kveikjum neistan og færðum svo viss rök fyrir því. Aðalatriðið kannski af þessari niðurstöðu, eða sem að mér finnst vera mikilvægt í þessu máli, er að við reynum að nota niðurstöðu kannana af þessu tagi í öðrum bekk til þess að reyna að læra það sem það gengur vel og er vel gert. Til dæmis Landakotsskóli ár eftir ár hefur verið með 100%. Allir nemendur ná 100% aldurssvarandi færni, og í þessum öðrum skólum hefur árangurinn verið mjög góður, og
annars staðar, eins og kom fram í máli Alexander Briem, hafa verið meiri áskoranir. En mér finnst vera þörf á því að við leggjum áherslu á að reyna að læra hvert af öðru í þessu skólastarfi, hvar við getum gert vel og hvar við gera betur, og aðspyrð það eru búin að vera sömu sérfræðingarnir núna ár eftir ár að kynna þessar lesmælingar að á sömu stöðum þarf einfaldlega aukinn stuðning eða þjónustu eða auki fé eins og til dæmis gert með Fellaskóla, að þar auki fé varið og það eru styrkveitingar held ég frá ríkissjóði og að þessu þarf að huga. Þannig að ég vil bara benda ykkur á þróunina hérna í hverfunum, að það ástæða til þess að hafa áhyggjur af þróuninni í suðurmiðstöð og vesturmiðstöð með undanfarin ár, og að aðferðafræðin við að nýta þessar kannanir sem hafa núna verið síðan 2020, að það sé verið að læra því sem vel gert og reyna að læra af mistökum, og í þriðja lagi að það verði kannað hvort að forsendur séu fyrir hendi að í einhverjum stöðum að nota verkefnið Kveikjum neistan eða grípa til annarra sérstakra ráðstafana til þess að efla nemendur. Já. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar, og það er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já, ég vil kannski bara ítreka það að heildarþróunin jákvæð milli ára, þó að vissulega megi finna undantekningar, og sérstaklega hún jákvæð eins og í Fellaskóla þar sem hefur verið svona tiltölulega erfið staða. Ástæðan fyrir því að við erum ekki sérstaklega spennt fyrir tillögu Sjálfstæðisflokksins að fara í þessar sérstöku aðgerðir, að við erum nú þegar í aðgerðum til að bregðast við út frá bara þessum niðurstöðum. Við erum með miðstöð máls og læsis, við erum með svokallað Learning Opportunity Index með leyfi forseta, þar sem að fjármögnun skólana inn í grunnskólalíkaninu miðast við félagslegan bakgrunn nemendanna í hverfinu og í skólanum. Það nú þegar verið að bregðast við þessu, og það nú þegar verið að beita þessari svokölluðu hljóðaaðferð, þessari ítrekuð uppástungu að fara í sérstaka kennsluaðferð sem hefur ekki verið sannreynd af fræðasamfélaginu, hefur ítrekað verið svarað af skóla- og frístundasviði. Það verið að beita hljóðaaðferðinni. Þannig að eins og ég segi, tel ekki að það sé nauðsynleg krafa, og almennt séð þróunin góð, og þegar við fylgjum einstaka nemendum þá að ganga vel að kenna þeim að lesa. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar, og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta mikilvægt samfélagslegt verkefni að bæta lestrarkunnáttu grunnskólanemenda, og mikilvægt að hefja vegferðina sem fyrst þegar skólagangan nýhafin. Okkar tillaga liggur fyrir. Mér heyrist að það sé ekki stemning hjá henni hjá meirihluta eða samstarfsflokkana, en gott og vel. Ég held að aðalatriðið í þessu að við séum að fá bættar niðurstöður ár eftir ár, og að sé með markvissum hætti verið að reyna að læra af mistökum eins og til dæmis í Dalskóla, og hins vegar að sjá fyrirmyndir þar sem að hlutinni ganga vel fyrir sig og þrýsta á að nota þær aðferðir. Á vissum stöðum þarf líka einfaldlega meira fjármagn og skilvirkari aðferð við að ná árangri. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson lokið við að svara andsvari, og ekki hafa fleiri óska eftir að komast á mælendaskrá. Þannig að já, ég ætla að minna á bókanir. Allir búin að skila bókunum? Allt komið? Ein bókun sem þarf að lesa upp. Það eru nokkrar sem þarf að lesa upp. Skam.
hvernig? Við erum búin að setja allar inn í skjalið sem bárum, allar bókanirnar, þannig að þær eru allar inn í skjalinu, þannig að þær eru allar. Þarf ekki að lesa Óli? Nei. Það voru að borast góð tíðindi hérna vinstra með við mig, eins og gerist oft, að það þarf ekki að lesa bókanir upp í kvöld, en við ætlum að halda í hefðir Sönnu og lesa orð að Sönnu. Og við borgarstjóri völdum stutt en hnitmiðaðan málshátt. Stutt er hana flugið. Fundi borgarstjórnar slitið 1924.